Бэһис олук Далаҕа түөрэх Арсан дьаалак Батас киһи хаанын тоҕорго хайдах даҕаны сатаан үөрэниэ суох, баҕар ол кини кыргыс үөрэҕэр үөрэммэтэҕиттэн эбитэ буолуо. Бороҕотторго тахсан сыҥаах Абыйакааннааҕы кэбилиэхтэриттэн ыла ол суорума суолламмыттар кини түүлүгэр киирэн муҥнууллара, оттон кини Ходоролору кырган баран биир умуһахха симпиттэрин көрүөҕүттэн бэттэх утуйар уута букатыннаахтык көппүтэ. Эҥин-эҥинник эргиллэн-урбаллан сыта сатаан кэбиспитэ. Өйүгэр көбүөдэ күөл халдьаайытыгар буолбут быһылаан арахсыбакка киирэ турара. Батас син биир кыайан утуйбатын билбитэ, аргыый аҕай туран кэлбитэ. Чаҕардар олорор хара дьиэлэригэр хабыс-хараҥа ипитии этэ. Уол балачча өр туран иһиллээбитэ, арай дьиэ кэтэҕэр иһин уҥа-хаҥас оронноругар күнүскү күүстээх үлэттэн сылайбыт дьон муннуларын тыаһа көхтөөхтүк баччыгыныыра. Утуппатах ынырык күлүктэри баһыйан, оннооҕор ордук күүстээх иэйии, үйэҥ кыыс уон уоттаах оронун тардыыта эдэр уол уутун эбии киэр кыйдаабыта, сүрэҕэ уолугунан тахсыахча бүөлүү биэрбитэ, сүһүөхтэрэ үктэнэр-үктэммэт өрө мөҥөн ылбыттара. Хараҥаҕа ордук хойдубукка дылы буолбут чабычахтары, кытахтары, кытыйалары хамыйахтары сымсатык тумнан, кыратык да тыаһаппакка бытаһыкка үөмэр саһыллыы сыбдыйан тиийэн, үрүҥ дьиэҕэ тахсар аан тутааҕын харбаабыта. Биллибэтинэн эрдэттэн хоргунунан оҕунуохтаммыт үрүҥ дьиэ халҕана тыаһа-ууһа суох аһыллыбыта, үрүҥ үйэҥ сытар хаппахчытын диэлэ күүтэн турбуттуу бэйэтэ тэлэллибитэ. Сып-сылаас, сымнаҕас илиилэр уолу моонньуттан ыга кууспуттара, уоттаах уостар уол долгуйуутуттан куурбут уостарын уотунан хаарыйбыттара, хаһан даҕаны арахсыбаттык хамсыстыбыттара. Уохтаах таптал улуу күүһэ Өлүү-сүтүү хара күлүгүн баһыйан киэр үүрбүтүн, арай сэрэйбит буоллаҕына куруутун сэргэхтик утуйааччы эдьиийдэрэ тыаһааны сэрэйдэҕэ. Оттон Аабый Дархан билбэтэҕэ чахчы. Абытай, итиитэ бэт, сабыма, бачча хараҥа хаппахчы иһигэр сытар дьону ким көрүөн, кыыс эр киһи кыһамньылаах илиитин киэр аспыта. Өр кэмнээх сүтэрсии бастакы омуна ааспыта, ахтылҕан тахсан эдэр дьон иккиэн хараҥаҕа кэтит мас ороҥҥо кэккэлэһэ тиэрэ түһэн сытан кэпсэппиттэрэ. Мин эйигин олус аҕынным. Мин эмиэ. Аны баҕар кыргыһыыга өлөрсүүгэ эҥин дьуһун буолан хаалыа диэн санаа бөҕөҕө ыллардым. Эс доҕор, кыргыһыы диэни көрбөтүм, хата ол оннугар дьону хайдах аҥардастыы кыргалларын көрдүм. Киһи хаана тохторун хаһан да тулуйуо суохпун. Онтон Батас кэпсээбитэ: Ааспыт сырыыбытыгар Бороҕоҥҥо сыҥаахтары кыргалларыгар атыыр мохсоҕол баҕайы кэбилэммититтэн ордук ынырыгы көрбөтөҕүм. Билиҥҥэ диэри түүлбэр киирэн сордуур. Бу сырыыга өлөрбүт дьоннорун биир ииҥҥэ симэллэрин саҕана күрээн хаалбытым. Мин илиим дьон хааныгар биһиллибэтэ, ыраас. Тыый Батас, кэпсээмэ. Үрүҥ үйэн ити ынырык кэпсээнтэн титирии түспүтэ уолга аһыстыбыта. Кэбиис, кэбис. Онтон имэрийэн уоскута-уоскута ыйыппыта. Чэ, билигин биһиги хайдах буолабыт? Оннооҕор Боотур көрдөөбүтүн биэрбэтэхтэрин иһин бүгүн бүтүн аймах дьону барыларын кыргар киһи эн аҕаҥ мин күрээбиппин хайдах даҕаны мээнэ хаалларыах туһа суох. Онон кини кэлэ илигинэ куотуох. Кыыс тугу даҕаны саҥарбатаҕа. Мин бу сырыыларбар мэнээк сылдьыбатым. Бороҕоҥҥо эн аҕаҕын кытта тахсыһа сылдьан суол-иис көрөн киирбитим. Бу сырыыга эмиэ Илиҥҥи эҥэргэ тахсан Хотугу Боотур уустарга мин дьоммор өр гынан тиийиэхпит суоҕа. Онно ким биһигини көрөр-истэр, кимнээх дугда-хахха буолаллар, кимнээххэ тиийэбит? Ол онно дьон атаҕыттан туора Түөйэ үрэхтэн чугас Маалла диэн сиргэ мин дьонум урукку өтөхтөрө саһан турар, онно тиийэн маҥнай утаа бэйэбит туһунан ыал, туһунан ыал буолан, буруо таһаарынан олорон эриэхпит. Булт-ас толору сирэ. Бэйэбит туһунан иккиэйэҕин эрэ ыал буолан олорорбутун баҕарбаккын дуо? Били кыра оҕо сылдьан ыаллаах буола оонньуурбутун. Баҕарымна, баҕарарым кэмнээх буолуо дуо? Иккиэҕэ иккиэйэх эрэ буолуохпут, бу манна курдук кимтэн даҕаны куттаныахпыт, кистэниэхпит суоҕа. Мин бултуом, оттон эн мин бултаабыт булпун астыаҥ. Үчүгэй даҕаны буолуо этэ. Кыыс уолун эр киһилии эрэллээх тылын сөбүлээбитэ, эмиэ таптаан барбыта. Бэйэ-бэйэ, аргуй, аргуй! Кыыс хараҕын уута уол санныгар биллибитэ. Мин эйигин таптыым эбээт, тоҕо эн ону буойаҕын? Баҕар бу тиһэх таптаһыыбыт буолуо, ким ону билэр? Инньэ диэмэ, Батас кыыһы кууһан ылбыта. Таҥара баайдаах, уол оҕо дьоллоох, өлөн-охтон биэриэхпит суоҕа. Батас төһө даҕаны таптыыр кыыһын уоскутардыы махтах саҥардар, иһигэр Тыгын Дархантан алус куттанара. Өр сылга Туймаадаҕа олорон кини кылына буолуохтаах киһи бары туттунуутун биллэ, көрдө, бу сырыыга биллэрбэккэ күрээн хаһан даҕаны сууйуллубат-сотуллубат буруйу оҥостуммутун кини билэрэ. Онуоха аны хатаһы Ханыы тардан күрэтэн ол буруйун эбии ыаратыннаҕа. Туймаада тойонун уордайыыта тугунан туолуйуон кини билбэт этэ. Онтон дьиксиниитэ оннооҕор тапталлааҕын сылаас хоонньун тымнытарга да дылы гыммыта. Эдэр дьахтар илиитин аргыый аҕай сэрэнэн киэр аспыта. Эгэриэм бэйэ тохтоо диэбитэ кини. Күн-дьыл хайдах эргийэн тахсан иһэрэ биллибэт, онон эрдэттэн сүбэлэһэн кэбиһиэх. Тугу? Үрүҥ үйэн өйдөөбөтөхтүү хэбигинэйбитэ. Өскөтүн мин эйигин көрсөн этэр, сэрэтэр кыаҕа суох күрүүр, биитэр сүтэн хаалар күммэр хатыыстаах арыы хоту тумсугар тиийээр. Мин онно сайыҥҥы отчуттар отууларыгар эйигин күүтүөм. Сөп дуо? Тыый, оттон оннук буолан хааллаҕына хайыамый? Ыраах айаҥҥа оҥостон тоҥмот гына таҥнаар. Сөп. Кыыс биир да тылы ыйыта барбакка сөбүлэспитэ. Ахтылҕана ааһа илик кыыс сылаас, сымнаҕас илиилэрэ эмиэ имэҥ уотун эдэр эккэ-сииҥҥэ уматан эрэллэрин батас билбитэ. Тыгын Дархан Амматтан Наахара хаанын хааннанан тахсыбыта, ходоролор утарсыылара кини онуоха эбии бэйэлэрин бэдиктэрэ батастаах хатас туох даҕаны ыйытыыта көҥүллэтиитэ суох күрээһиннэрэ санаатын алдьаппыттара. Иччитэ уордайбытын таайан суку маҕан барахсан соруйтарыыта суох түргэн дьоруонан анньан бастаан иһэрэ. Баһылыктара санаата алдьаммытын билбит боотурдар тойонноруттан тэйиччи туттуммуттара. Тыгын Дархан дириҥ чүөмчүлээх, кэскиллээх дьайыылара тоҕо табыллан испэттэрэ эбитэ буолла. Туой эрдэттэн биллибэтэх кыракый буолан баран эриирдээх моһоллор туорайдыы түһэр буоллахтара үһү. Ылан көр ити наахаралар бөтүҥнэр иирсээннэрин, ону хайда эмэ гынан ыпсарарын кыттаны ходоролор, Хоторолору дьарыйарын кытта аны бэйэтин бэдиктэрэ, ол аайы Тыгын олоҕун оломо улам дириҥээн, ордук хаанныран иһэргэ дылы. Ыраах, ыарахан суолга турунаары сылдьан, батастаах быһыыларын аахайбакка аһарара табыллыбат. Хайа оччоҕо боотурдара талбыттарынан сылдьыахтара, баһылыктарын тылын истибэккэ тарҕаһан барыахтара дии. Кэнникитин даҕаны атыттарга үөрэх буолар гына кини тылын истибэт киһи этэ салаарын курдук буойдаҕына сатанар. Батаһы Боотур Уус сыдьаана Аан Өрүөчэй уолун кырдьыгын эттэххэ кини икки улуус улуу уустар икки ардыларыгар талаһа буоллун диэн илдьэ сылдьара. Хотугу Боотур уустар баһылыктара Аан Өрүөчэй уола Туймаадаҕа баарын тухары кинини утары барыа суохтаах этэ. Киниэхэ эккэлии сатыахтааҕа. Ону баара харса хаадай бэчигэн өһөс киһи буолан Аан Өрүөчэй биирдэ даҕаны Туймаадаҕа быкпакка оннооҕор быһайыҥҥы уйгу тунах ыһыаҕар анаан-минээн ыҥырбытын үрдүнэн кэлбэккэ дьаҕатын баһыгар дьүөлэ түһэн олордоҕо үһү. Олордор олорон көрдүн. Кини уола батастан даҕаны киниэхэ туһалыыр киһи тахсыа суох. Бөрө оҕотун төһө да аһаппыт иһин дьиэтийбэтин, хара тыатын одуулуурун кэриэтэ ити уол эмиэ хаҥаластар диэки буолуо суох. Туймаада баһылыгын утара атын дьону иирдииһик. Кыргас кыргыс хааннаах миҥэтэ дьон көхсүн хаанын күллүргэччи кэһэн, урааҥхайдар ордууларын устун көҥүл босхо барда, туох даҕаны тохтоппотугар тиийдэ. Ханнык даҕаны хааччах хаайбат буолла. Улуу уустар эрэллээх биир бигэ иллэрин-эйэлэрин тэрийэн, ол миҥэни күрүөлүү-хаһаалыы охсуохха, Тыгын Дархан суку маҥаны тиэтэтэрдии соруйан биэрбитэ. Чаҕардар үлэлии-хамсыы тарҕаһан турдахтарына, күрүлүүр күнүс үрүҥ үйэни үрүҥ үйэн илиитинэн имнэнэн батаһы хотон кэннигэр ыҥыран ыыппыта. Уол дьон көрбөтүгэр кууһаары гыммытыгар сымса баҕайытык туора көппүтэ. «Бэйи тохтоо!» диэн ыгылыйбыт ыксаабыт быһыынан түргэн-түргэнник сибигинэйбитэ. «Миигин болҕойон иһит, аҕам иһэр». Батас кыыс бастакы тылтан истээтэр киһилии имэҥэ тута уостубута туох эрэ куһаҕаны истэргэ оҥостон хайы-үйэҕэ кууран хаалбыт күөмэйин чөллөрүттээри үрүт үөһэ көхсүн этитэн ылбыта. «Дьэ, бөөлүүн Хотоҕой кэлбит, аҕам иһэр үһү. Хотоҕой эйиэхэ кистээн илдьиттиир бу түүн бука диэн сэрэнэн утуйдун диэн. Уонна туох диэтэ кэпсээн истэххинэ, уол кыыһы ыгылыппыта. Кинини кытта мин букатын даҕаны билбэт боотурдарым кэлэн илин үөс тардар балаҕаныгар тохтоотулар. Күрүөттэн иҥнибэт үргүк буолан бэккэ эрэйдээбит соноҕос баар дииллэр. Ону идэһэ гыныахпыт дэһэ-дэһэ күлсэллэр, салсаллар үһү. Инньэ диэн долгуура кэргэнэ киирэн кэпсээтэ. Хаһан? Батас иһиттэн арыычча ыган таһаарбыта. Арсан дьаалаах диэбит үһү, сирэйэ сабыылаах хардааччылара. Арсан дьаалаах диэн туой диэн мин хотоҕойтоттон ыйыттым. Онуоха кини ити тыын быһааччылар туттар тыллара. Дьаал, халлаан, арсан дьаалаах, халлаан хараҥарыыта. Хараҥа буолуута хара дьайы оҥорорго ордук тоҕоостоох кэм диэн быһаарда. Ол аата бу түүн хараҥа буолуута. Үрүҥ үйэҥ ити кэпсээнин истэн батас кубарыс гына түспүтэ. Сэрэйбит сэрэх. Уоһун иһигэр иһиллэр-иһиллибэттик ботугураабыта. Хайдах буолабыт? Хотоҕой сүбэлиир, холумтаҥҥа кыһыаччы уонна кытыйаҕа арыы кутан ууруохтара, оччоҕо батас букатын утуйбатын, арыыны иһэн баран ол оннугар ууну кутан кэбистин диир. Ок-сиэ, хара санааны санаммыт буоллахтара. Күрүү оҕус, суох. Уол эр хаанын киллэрэн бэйэтигэр эрэллээх эр киһи кытаанахтык эппитэ. Куобах кыра да тыастан куотарыныы сурах хоту куота сылдьыллыбат, түүн, түүнү күүтүөм, дьылҕа хаан ыйааҕа, одун хаан оҥоруута билиэҕэ. Онтон кыыс куттанан төгүрүччү көрбүт чэмэлкэй харахтарын уураан сыллаан ылбыта. Куттаныма, барыта этэҥҥэ ааһыа, баҕар хотоҕой алҕаһаабыта мэнээк дьиксиммитэ буолуо. Хотоҕой мээнэҕэ тыл ыһыктыбат. Чэ, оччоҕо үрэхпитин өйдүүр инигин хатыыстаах арыытын тупсугар баар оту, от отууга. Сөп-сөп доҕоччуок, кыыс өрө өндөйөн тиэтэлик уолу уоһуттан уураабыта. Хаһыытаатар хамсаабат, хараҥа бараан түөрт түлэй кулугулаах түүн ийэ хотун ыга баттаан тиийэн кэлбитэ. Ытык Күөл ыалларын эмиэ биир түбүктээх күһүҥҥү күннэрэ ааһан, чараас маҥан хаарынан чомчооруччу оһотуммут кэрискэ мырааттар анныларыгар кэчигэрэспит балаҕаттар оһохторун уоттара симэлийэн, хоролоруттан тахсар буруолара сүрэҕэлдьээбиттии хараҥа халлааҥҥа суолу-ииһи хаалларбакка уостан, сүтэн иһэллэрэ. Намыын хаар аргыый аҕай түһэн үллүктүүрэ, чугунас уу чуумпу сатыылаабыт бүтэй түүнэ Туймаада толоонугар бүрүүкээбитэ. Туймаада баһылыгын киэҥ-куоҥ алаһатын хара дьиэтигэр иин иһини хараҥа этэ. Күнү быһа оттуллубут суорбаттан холумтаҥҥа өһөн эрэр чохтортон сылаас илгийэрэ. Батас оронугар таҥаһын устубакка сытара, дэлби тириппитэ, холумтаҥҥа ууруллубут кытыйалаах арыыны барытын иһэн кэбиспититтэн сүрэҕэ чаалыйан олус эрэйдэммитэ. Хотоҕой кинини утуйан хаалбатын диэн итинник сүбэлээтэҕэ. Уута көппүт уол үгүһү-элбэҕи эргитэ саныыра. Батас бу дойдуга Туймаадаҕа тутуллан кэлэн Тыгын Дархаҥҥа чаҕар буолан оҕо сааһа ааста. Кини өйүгэр ити сыллар эрэ киирэллэрэ. Дойдутун, дьонун ахтыыта, мүлүрүйэ барыытын саҕана кыракый уолчаан тула өттүн дьэ өйдөөн-дьүүллээн көрүммүтэ. Биллэн турар, Туймаада баһылыга бастаан кини хараҕын далыгар киирбит. Оо, оччоҕо Тыгынтан куттанар да этэ. Ол букатын кыра эрдэҕиттэн дойдутугар урааҥхай сахалар тойон уустарын баһылыгын туһунан суостаах кэпсээни истэриттэн эбитэ дуу, киниэхэ Тыгын ыыс араҕас хааннаах олус кытаанах дьэбир киһи буолан көстүбүтэ. Атыттар курдук кини дьиэ кэргэттэригэр биирдэ даҕаны манньыйан көрбөт этэ. Оҕо-дьахтар букатын билбэт туох эрэ улахан түбүктээх дьиэтигэр кэлэн барара, мэлдьитин ат үрдүгэр, кэмин үксүн ыраах сирдэринэн эҥсэн атаарара. Аҕа баһылык суоҕар хата чаҕардар бары даҕаны көҥүл тыыналлара, үлэлэрин бүтэрдэхтэринэ талбыттарынан сылдьаллара. Аабый Дархан кинилэри кинилэргэ бэркэ кыһаммат холку, наҕыл хотун этэ. Үрүҥ хара дьиэлэринэн иһинэн-таһынан мэниктээһиҥҥэ ким тойон оҕото, ким чаҕар буолара бэркэ биллибэккэ оҕо саас ааспыта. Ол онно Батас дьонуттан арахсан тулаайахсыйбыт сүрэҕэ куруутун бииргэ оонньуур кыыһын үрүҥ үйэни булан ылбыта. Тулатааҕы эйгэтин туох баарынан ылынар, көнөтүнэн саныыр эдэркээн уол хайдах даҕаны куһаҕаны ыралаабат алдьархайга бэриммэт этэ. Тыгын Дархан оҕолорун кытта бииргэ кини дьиэтигэр хараҕын далын ортотугар бииргэ оонньоон улааппыт оҕотугар өһөхтөөх санааны сананыан сатаммат этэ. Анита даҕаны бэрт буолуо суоҕа дуо? Бэккэлээтэҕинэ мөҥүөн этиэн сөбө, ол эрээри кини хотоҕойу үчүгэйдик билэрэ, куоһаммыт оноҕос курдук көнө чиккэ, албыны түөкэйи билбэт боотур куруутун кинини араҥаччылыыра. Бу да сырыыга онно суохха сээбэҥнээбэтэҕэ буолуо. Батас түүлээх хаах иһин курдук итии дьиэҕэ тиритэн, иэнинэн ийэ-хара көлөһүнэ саккыраабыта, эрдэттэн көрөн хаалымына сыста дуу. Кини бачча тухары олорбут дьиэтиттэн-уотуттан таптыыр кыыһыттан үрүҥ үйэнтэн кыайан арахсыан баҕарбат, баҕар барыта халымыр буолуо, барыта тэҥҥэ ааһыа, эмиэ уруккулуу үүт турааннык олоруо. Уол быдан ыраах кэмнээҕи өлбөөдүйбэт оҕо сааһын өйдөөбүтэ, аҕатын, ийэтин, инилэрин санаабыта. Ол гынан баран киниэхэ тоҕо эрэ онтон сылаас иэйии илгийбэтэҕэ. Арай ийэтэ эрэйдээх наар кинини хатаҕалаан аһатар имигэс, сымнаҕас илиилэрин, сүүһүттэн сыллаан сырылатарын эрэ өйдүүр. Аҕата аан өрүөчэй улааппыт уолаттарыгар кини инилэригэр сирин-уотун түҥэтэлээбитин туһунан айан киһитэ биир кыһын кэпсээн ааспытын истибитэ. Былыр-былыргыттан Улуу Кудаҥса саҕаттан кинилэр аҕаларын ууһун олоҕо буолбут Түөйэ үрэҕин үллэрэн орто ходуһатын маанылыыр кыра уолаттарыгар аччаҕар ньамньахха Илгэн Боотурга хаалларбыт, оттон Түөйэ үрэҕин аллараа толоотторун орто уолга үрүҥ бас болтоҥо оҕо биэрбит. Көйгө уолун кытаанах баллыны хоту алаастарга олохтообут. Киниэхэ Батаска бадаҕа сылаҥнары кытта ыпсыыны Түөйэ төбөтүн анаабыт. Батас өскөтүн мантан таҕыстаҕына ол сиргэ тиийэн Мааллаҕа дьонум урукку өтөҕөр олохсуйуом диэн эрдэттэн санаан сылдьара. Ол да иһин үрүҥ үйэни кытта кэпсэтэригэр санаата бөҕөх этэ. Чороҥ соҕотох киһи түөрэккэй тыы курдук Батас бэйэтин кытта хатас уолу илдьэ бараары этэн көрбүтүн киһитэ буолумматаҕа. Кинилэр икки ардыларынан маннык кэпсэтии буолбута: «Эн күрээ, мин барсыбаппын». «Тоҕо?» Тыгын миэхэ кыыһырар буоллаҕына эйиэхэ даҕаны махтанара биллибэт. Мин кини уунан да сууйбат уруута буолабын. Мин аҕам Сатай Экин абаҕантан төрүттээх улаата, Тыгыҥҥа аҕа урууларбыт, ол иһин кини миигин хайыа да суоҕа. Оттон эн кини чаҕара эрэ буолаҕын, хайдах баҕарар гынар кыахтаах. Онуоха эбии мин Туллугу умнубаппын. Ол атын киһиэхэ сүктэн барбыт дьахтары дуо? Мин кинини көрүөхпүн олус баҕарабын. Батас үрүҥ үйэни санаабыта уонна уол иэйиитин өйдөөн саҥата суох барбыта. Эмискэ уу чуумпуга тасаан иччилээхтик хаакыр гына аһыллар тыаһа иһиллибитэ, балай хараҥаҕа тыаһа суох дьон сыбдыһан киирбиттэрэ. Батас төбөтүгэр хотоҕой мээнэҕэ сэрэппэтэх эбит диэн санаа элэс гынан ааспыта, эт-этэ күүрэн өрө дьигиһийээт тыыммакка даҕаны туох буоларын күүтэн сыппыта. Киирбит дьонтон биир билбэт бөдөҥ саҥалаах киһитэ орон үрдүгэр кэлэн ордоотообута: «Нохоо, кэпкин туон, Күн ууһуттан айа аймаҕыттан арахсар күнүм кэллэ. Уоту! Иккис киириэхсит көөҕүнээбитэ. Уулаах кытыйаны уокка иҥнэри аспыттара холумтан чоҕо умуллан сирдьигинии тыаһа иһиллибитэ. Батас туох да саҥата суох сэл сэлэҕэ тутуллубут айаас соноҕос курдук өрө чиччигинии түспүтэ үрдүгэр сабдыҥнаспыт Сабдыҥнаһан эрэр таһыттан киирбит дьонтон мүччү туттаран балаҕан дьиэ холлоҕун көҥү анньан биирдэ таһырдьа баар буолбута. Оннугу эрэ күүппэтэх боотурдар сыыһа-халты харбаан хаалбыттара. Кинилэр хаһан өйдөрүн-төйдөрүн булан эккирэтиэхтэрин иннинэ батас эрдэттэн оҥостуммут киһи дьиэлэр быыстарынан бүтэй кыбыы хаһаа нөҥүө түһэн түргэн үлүгэрдик хараҥаҕа күлүгүлдьүйэн сүппүтэ. Икки атах эрэйигэр-буруйугар бэрикэ кыһаммат аан чэлбэр айылҕа барахсан кыстык хаара аргыый намылыччы түһэн үллүктүү турбута. Сир тоҥон түспүт хаар ирбэт буолуоҕуттан кыра оҕолор бары дьиэлэрин таһыттан тэйбэт гына бохсуллубуттара. Үс атастыы уолаттар Тойук, Дьэллик, Албан уруккуларын курдук чочур мырааҥҥа ытталлара, сөтүөлүү, моҕотойдуу сири-сири барыыллара тохтоон, дьиэҕэ хаайтарбыттара. Кинилэр аны ыалларга түмсэн оонньууллара. Үксүгэр Ньырбачааннаахха биитэр Дорҕоон Уус дьиэтигэр мусталлара. Тойуктаахха ордук харах симсэ оонньуурга үчүгэй этэ, оттон Дорҕоон Уустаахха босхолоох хайдах уһаналларын көрөллөрө. Бүгүн күнүс кинилэр үһүөн уус балаҕаныгар тиийэн кэлбиттэрэ. Балаҕаҥҥа босхо уонна балтаһыт Баалтаанай эрэ бааллара. Баалтаанай наһаа бытаан, нэс, балтатын охсубат кэмигэр наар утуйан тахсар олус уулаах киһи этэ. Уолаттар кэлиилэригэр ким да кэм да уҥа ороҥҥо утуйан баччыгыната сытара. Оттон босхо бөлүүн дьиэтигэр барбакка дорҕоон уустаахха хоммут, эрдэ туран үп-үрүҥ туойу эллээн, эҥин быһыылаах иһит оҥороро, дьиэлээх бэйэтэ буоллаҕына суоҕа. Буотаматтан тэйбит тимир тааһын умата тыаҕа тахсыбыт этэ. Кини бытарҕан тымныылар түһүөхтэрин иннинэ добдурҕаҕа саҕанааҕы күннэрин өрүсүһэрэ. «Бу тугуй босхо?» Албан быыкайкаан туой иһити ылан тутан туран ыйыппыта. Босхо кэлэн уолтан ол иһити сулбу тардан былдьаан ылбыта. «Кэбис, тыытыма, үнтү түһэриий. Бу дорҕоон уус көмүс уулларар иһитэ» диэбитэ кини. «Маны эмиэ тыытыма, бу кини ыҥыыр сирэйин оҥорор киэбэ. Эһиги хата миэхэ туой эллиирбэр көмөлөһүҥ» Уолаттар үһүөн үөрүүнэн сөбүлэспиттэрэ. Сайын сөтүөлүү сылдьан бадарааҥҥа оонньоомохтообут ахан дьон үөрүүнү кытта улахан алтан солуурдарга уу кутан, туой илитэн мэһийбитинэн барбыттара. Туох да атын буккааһа суох күөхтүҥү үрүҥ өҥнөөх көпсөккөй туой буортан сыыйыллаҕас бадараан үөскээн тахсара, ону эллиир үчүгэйэ бэрдэ. Уолаттар бадарааннара хойдуутун саҕана ол-бу кыыллары көтөрдөрү оҥорбутунан барбыттара. Дьэллик ат оҥорбута бэрт модьу-таҕа олус сүүрүө-көтүө суох айылаах баҕана курдук атахтаах, ынах курдук ынаҕар истээх буоллар даҕаны бары аат диэн эндэппэккэ билбиттэрэ. Албан биллэн турар куйахтаах-ботостоох бухатыыры оҥоро сатаабыта, бэйэтиттэн ураты ким даҕаны ону бухатыыр диэбэтэҕэ, икки атахтаахха, икки илиилээххэ дылытын иһин айыы киһититтэн атыҥҥа, абааһы уолугар маарынныырдыҥ этэ. Оттон арыый улаханнара тойук бэйэтин санаатыгар бэртээхэй буор иһиттэр оҥорон кэккэлэппитэ. Дорҕоон уустаах босхо оҥортуур буор иһиттэригэр тиийбэтэҕин да иһин, киһи хайа талбыт аһыан сөптөөх иһиттэрэ тахсыбыттара. «Босхо эн ити тугу оҥороҕун?» бастакы уоҕа ааһа охсубут Албан ыйыппыта. «Мин буор көһүйэ охсобун. Босхо оҥорон эрэр көмүйэтин көһүйэтин туруорбут сомоҕо маһын эргитэн көрдөрбүтэ. Көр, мин бу маһы эргиттэхпинэ көһүйэ кытары эргийсэр. Оттон онно тарбахпынан эҥин томторҕолоон ойуу быһыахпын сөп. Уолаттар бары кэлэн төгүрүйэн туран босхо оҥоһуутун көрбүттэрэ, эргитэн даҕаны ылбыттара. Сомоҕо олоппос курдук лэкэчик маһы быһан ылан оттотуттан үүттээн сүрүҥҥэ олоппут, ону эргиттэххэ кулугураччы эргийэр. Кини үрдүгэр турар туой боччук эмиэ эргийсэрэ. Сымнаҕас туойга тарбаҕы эҥин-эҥинник тутан хайа талбыттык быһыылыахха сөптөөҕө. Чэ, эргит эрэ Албан. Албан лэкэчиги эргиппитигэр босхо туойга сутуругун батары биэрэн түргэн баҕайытык төп-төгүрүк боччук оҥоро охсубута. Оччону көрбүт эрэттэр биир-биир хараҕаҕа иилиллэн турар лэкэчиги сылайыахтарыгар диэри харса суох эргиппиттэрэ. Босхо бииртэн биир бэртээхэй туой иһиттэрэ оҥортоон испитэ. Кини олоро оһоххо хатара уурталыыра. Дорҕоон уус кэлэн уокка буһарыахтааҕа. Үс атастыылар үлэҕэ өрө күүрбүт уохтара өр буолбатаҕа харыы охсубута. Эмиэ бэйэлэрин туой оҥоһуктарыгар төннүбүттэрэ. Атын киһиэхэ илии-атах буолуохтааҕар бэйэ оҥоһуга мэлдьитин ордук. Арба бөлүүн батас күрээбит, тойук босхоҕо кэпсээбитэ. Эдьиийим үйэн, үйэн эмиэ барсыбыт. Оттон мин убайбын хатаһы ыҥырбытын барсыбатах. Дьэллик букатын куойатыгар-маҥкытыгар оҕустарбакка, ыһыахха сылдьа дуу, куобахха бултуу барбыт дьон туһунан кэпсиир курдук туттан саҥарбыта. Миигин да ыҥырбат, мин барсыам этэ. Ол эйигин тугу гынаары, гынаары ыҥырыай, босхо күлбүтэ. Боҕуу эрэ буолуоҥ дии. Мин аты хайа да талбыт миинэбин. Убайбыт Тыгын кыыһырыы бөҕө, диэбитэ тойук. Хатаһы ыҥыртаран ылан дэлби ыххайда, хатас билбэппин эрэ диир. Билэр, билэр, миэхэ бэйэтэ инньэ диэн эппитэ дии, Дьэллик өрө чабыгырыы түспүтэ. Акаары, аны инньэ диэн айахтат. Эй, инньэ диэм уоҕа. Дьэллик убайын уган биэрэрдии саҥарбыта, кутталлааҕын тута өйдөөн тылын быһа ыстаабыта. Онтон, онтон таһыйаары гыммытын Марха түбэһэ кэлэн бэйэтин кытта илдьэ барда, убайбыт батастааҕа ситэр күннээх буоллаҕына дьэ кэһэтэрэ буолуо. Мин батаһы аһанабын. Мин эдьиийбин үөнү ситтэриэхтэрэ суоҕа, үөн аты уол оҕо курдук миинэр. Хаһан эккирэтэ бараллар үһү, ким билэр? Уолаттар кыракый төбөлөрүн туомугар бэйэлэрэ эрэ билэр эҥин ииччэх-бааччах санааларын саһыаран ах барбыттара. Албаннаах тойук Тыгын Тойон хайдах уоллаах кыыһы тутуталаан ылан таһыйталыырын өйдөрүгэр оҥорон көрбүттэрэ. Онтон дьэллик, оттон дьэллик өйүгэр батастаах баран иһэр муҥура биллибэт маҥан хаарынан тунаарар киэҥ дуолларын нэлэһийэ тэлгэммитэ. Оо, ол дуол устун ахсым атынан тэлээрдэ көтүппүт киһиннии, оттон босхо быйыл сайыны быһа ыаһах гыммыт олус сыраласпыт баҕата хайдах гынан аҥаар илиитин сомоҕо лэкэчик маһы эргитэриттэн босхолоон, икки илиитинэн туой иһити оҥорор санаатыгар төннүбүтэ. Дьиэтигэр хоммотох убайыгар тойук кинилэргэ туох буолбутун, тугу истибитин салгыы кэпсээбитэ. Чоллоойу өлкөрөйдөөх төгөнү дэлби мөхтө, ону Бөдьөкө көмүскэстэ. Ол тоҕо мөхтө? Билбэтим ээ. Айдааҥҥа хара хассадаттан сүөһү да сүөһү диир. Онуоха Өлкөрөй сүөһүтэ суох эн да иһин хапсыйар ини диэн кыыһырта. Чаллаайы ойон туран кырбаары гыммытын Бөдьөкө тохтотто. Өлкөрөй сөпкө этэр, киһи-киһи анала тус-туһунан, салгыы саҥарсыахтарын аҕалара Тыгын киирдэ. Мин убайдарбыттан Өлкөрөйү ордоробун диэбитэ босхо. Оттон мин Чаллаайыны, диэбитэ Тойук. Мин эмиэ, диэбитэ Албан. Оттон мин батас буолуохпун баҕарабын. Эгэлгэ да дьикти сирдэргэ сылдьан эрдэҕэ, дьэллик тугу эрэ ыралаан хараҕын быһыччы көрөн олорон баҕа санаатын ыһыктыбыта. Уолаттар оҥоһуктарын бүтэрэн оһох кулгааҕар куурда уурталаан баран дьиэлээбиттэрэ. Күрүөйэхтэр суоллара суола үрэҕинэн тахсан Куохараҕа киирбитэ, онтон хоту диэки халаллыбыта, ыҥыыр аттаахтары иннилэригэр боотур уустар чоҥолох алаастара бииртэн биир арыллан испиттэрэ. Бу сирдэр хайдах быһыылаахтарын Тыгын уруккуттан билэрэ, кини манна эдэр эрдэҕинэ Ураанай Боотурдаахха ыар ыалдьыт түнэһэр хоноһо буола тахса сылдьыбыттааҕа. Улуу өрүс киэҥ нэлэмэн хочолоругар холоотоххо сир-уот мөлтөх, киһи манна үрүҥ-хара сүүрүгү олус үксү иитэн-аһатан дэлэппэт дойдулара этэ. Сүүс көлөһүнүн уллуҥаҕар уллуҥаххар аҕаан, уллуҥах көлөһүнүн сүүскэ аҕаан эрэ туран баай байыа эбитэ дуу, Таатта үрэх салаатыгар түөйэ эрэ ходуһаларыгар боотур уустар хотугу аҕаларын ууһа олохсуйан һай-һат диэбиттэр эбит. Тыгын Амма эбэттэн тахсаат төһө даҕаны баҕарбатар эмиэ суол хаан ийэни тутарыгар тиийбитэ. Бу сырыыга буһуу хааннаах бурулҕа майгылаах боотур уустар үрдүк ааттарын ааттаан айаннаабыта. Хотоҕойу ыытыан эрэммэтэҕэ, оттон Атыыр Мохсоҕол олус хаанымсах, кини бэйэтэ эрэ көрөн дьаһайан илдьэ сырыттаҕына табыллар урдус. Кырдьаҕас эрэллээх киһитин Тутук Баатыры соруйаары олордоҕуна аны бэйэтин кыыһа Үрүҥ Үйэм батаһы кытта күрэспит буолан хаалбыта. Онуоха эбии эмээхсинэ Аабый Дархан олордор да туруорар да кыах биэрбэтэҕэ. Тыгын Дархан дириҥ далай чөмчөкөтүгэр ону тэҥэ саҥа, чыҥха атын санаалар киирэн кэлбиттэрэ. Ол иһин бу истэҕэ. Саллар сааһын үллэр үйэтин үксүн Туймаада тойоно аллаах ат дьолуолаах уорҕатыгар олорон ааһарда, ол бэйэтэ кэнники кэмнэргэ сылааргыыр тоҕо эрэ барыан-кэлиэн баҕарбат, хамсыан-хоҥсуон ыарырҕатар. буолан иһэр. Саас баттаан эрэрэ дуу, бу даҕаны сырыыга урукку курдук чэпчэкитик ойон туран буолбакка кыһалҕа бэрдиттэн аттанна. Оо, оттон эдэр сэнэх эрдэххэ арҕаа, илин тыалар диэхтээннэр субу турар, илиинэн уунан тиийэр чугас курдук сананыллар эбээт. Ол бэйэтэ оннооҕор оҕотун туһугар арыыччы көтөҕүлүннэҕэ үһү. Уҥуох-иҥиэх ыараан иһэрэ тугун баҕас куһаҕанай. Омоон суол түөйэ үрэхтэн арахсан тус хоту түспүтэ, аттаахтар ону батыспыттара, синньигэс үрүйэни харыйаны быһыта түһүтэлээн тыа быыһыгар бүгэн олорор балачча улахан алааска киирбиттэрэ. Алаас соҕуруу өттүгэр тумустаан киирбит саал тумул үрдүгэр бур-бур буруолуур саҥа буор сыбахтаах кыракый бадьыр балаҕан оҕотун көрбүттэрэ. Ол олороллор диэбитэ Тыгын Дархан аргыстарыгар дьэ эрэ, мин диэтэх киһи көмүс бараан ордуубуттан мааны кыыспын кыбынан күрээн, хара тыаҕа дугуйдаммыт урдуска суос бэриниэххэ. Эмиэ мүччү туттаран куотуо диэбиттии аттаах дьон саадахтарыттан ох сааларын ылан ыҥыырдарыгар туора тутан сэлэлээн тумул диэки хаамтарбыттара. Ол эрээри туруору халдьаайы анныгар тиийээт иҥнэ түспүттэрэ. Кинилэри кэлиэхтэрэ диэн күүппүттэрэ бадахтаах ханнык даҕаны түөрт атахтаах кыайан дабайбат гына уу кутан муус килиэ гына тоҥоруллубут этэ. Ол кэмҥэ балаҕан аана хаахыр гына аһыллыбыта, дьиэ иһиттэн киһи төбөтө быган көрбүтэ, онтон дьахтар саҥата чугдаарбыта: «Аҕам аах кэллилэр, бэйэ бодоҕун тардын!» Онуоха дьиэ иһигэр эр киһи саҥата тугу эрэ бүтэҥитик хардарбыта, өтөр буолбатаҕа, ыастаммыт кугас түнэ таҥастаах киһи күлүгэ эркис гыммыта. Модьуруга үктэнээт, бэдэр курдук сымсатык бадьыр дугуйугар биирдэ баар буолбута, оһох хоротун кэннигэр саспыта. Чэй эрэ, хаарбас, дьаарын эрчиллэ таарыйа эрбэххит эрчимин биллэриҥ, мин бөлөнөхпөр бөскөйбүт бэдиги уйанын-хатанын тургутан көрүөҕү, туттуҥ-хаптыҥ эрэ, Тыгын Дархан атын үрдүгэр олорон бөтөстөрүн киксэрэн биэрбитэ. Иһиттибит истибэт тибиэт диэбиттии Тыгын бөтөстөрө бадьыр хоротугар хорҕойбут киһини ытыалаан куһуйбутунан барбыттара. Ол эрээри хааҥҥа хаал халаахтаабыт элиэ чопчурҕан охтор хаххаҕа турар киһини сиирэ-халты эрэ түһүтэлээбиттэрэ, хаарбастаах дьаарын бастакы омуннара ааһыытын саҕана кэһэхтэрин туттан көрбүттэрэ, охторо лаппа аҕыйаабыт буолан биэрбитэ, ыталлара мөлтөөбүтэ, Тыгын Дархан даҕаны бачча ыраах сиргэ тэлэһийэн сылдьан биир мэник төбөт аайы кини бөтөстөрө сэптэрин-сэбиргэллэрин барытын тэбэн кэбиһиэхтэрин баҕарбатаҕа. «Тохтооҥ!» диэн хаһытаабыта кини. «Батас, дьэ, холуҥ этэ хойдубут, сиһиҥ этэ сиппит эбит, күтүөт оҕо буолуоххун буолбуккун. Туох этэрдээххин?» Онуоха батас ох саатын ылан анаабыллаан баран ытан саайбыта, оноҕоһо кыһыыран кэлэн Тыгын Дархан тайанан олорор ыҥыырын бүргэтигэр хараҕаланан хорос гыммыта. «Тойон кылыным, мин хардам ити баар». Тыгын Дархан киһи эрэ буоллар охтон этэ тардан чинэрис гына түспүтэ. Ити мэник уол эрбэҕэ эрчимэ, хараҕа кыраҕыта оноҕоһо бэргэн эчи сүрүкэтин, киһини хайа талбыт ыт гыныыһы дии санаат ох далыттан тахсаары атын быһа биэрбитэ. Ол гынан Алааһы туораан иһэн эргиллэн баран хаһыытаан сатарыппыта: «Эн аатыҥ мантан инньэ Батас Мөндүкээн диэн буоллун, төрөтөр оҕону төлкөлөө, иитэр сүөһүнү күрүөлээ, мин эһиги олоххутун оҥоро, эн айан төрөппүт аҕаҥ Аан Өрүөчэй аатын ааттаан бардым». Тойоннорун кэнниттэн кини бөтөстөрө туос бөтөрөҥүнэн көтүтэ турбуттара. Аттаахтар көстүбэт буолбуттарын кэннэ балаҕан иһигэр үрүҥ үйэҥҥэ Батас элбэх баҕайы оноҕоһу киллэрбитэ. «Аҕаҥ кэһиитэ» диэбитэ кини күлэ-күлэ. Эдэр дьахтар сибилигин аҕай өлөр өлүүттэн быыһаммыт кини тимир дэгиэ тыҥыраҕыттан мүччүрүйбүт тапталлааҕын кууһан ылбыта уонна уостубат уоҕунан уураабыта. Олох бүтүүтэ, өлүү-сүтүү уонна олох саҕаланыыта, тапчал, таптал, дьол саастарын тухары аргыстаһан тахсааччылар. Өлөр өлүүттэн толлубат, ыар тыынтан куттаммат киһиэхэ куруутун дьол, таптал тосхойор. Улуу Кудаҥса олорбут дойдута кэлбитэ. Албан аат сатыылаабыт улуу сурах олохсуйбут дохсун санаа долгуйдаммыт дугуйдаммыт дьолуулаах дуоллара субу буоллахтара дии саныы испитэ Тыгын Дархан. Түөйэ эбэ үтүөкэннээх сыһыыларынан уу дьоруонан оҕус оҕустаран лаһыр айанынан дайдаран иһэн, Тыгын Дархан Боотур уустар дойдуларын бу эҥэринээҕи бэттээхэй дуолларыгар сылдьа илигэ, сонурҕаан сиһилии көрүтэлээбитэ. Үтүөкэн өрө харахааттан икки өттүнэн нэлэһийэн-хотоһуйан киирэн илин түһэр сиригэр, сайынын алтан от ардайдаах араҕас ньээкэ кырыстаах айылгылаах дьогдьуур кырдалыгар аарыгыран айгыстан олорбут эбит бу дойду муҥур баһылыга. Оо, субу мантан саталаах санаа модун кынатыгар уйдаран, имэҥнээх илбистээх тылынан далаһанан чачыгыр таас ойуун үрдүк мэҥэ халлааҥҥа өрө көттөҕө. Субу мантан хоту дойду аналлаах быһыытын алдьатан киэҥ халлаан киэбин уларытан, урааҥхай сахалар былыыр-былыр олорон ааспыт охтон бараммат мастаах, уолан быстыбат уулаах, өрөөбөт өтөннөөх, кэрээбэт кэҕэлээх өбүгэ сирдэрин араат байҕал, эргэнэ хотун. Хонуу, дьэҥкэрэ далай, үтүгэн сиһин курдук сирдэр иэйэхситтэрин эргитээри, сири-халлааны кытта бииргэ айыллыбыт уоттаах чолбону кэрдэ таҕыстаҕа. Ол көстөр хоҥорой дуорсун тумуллаттартан биирдэстэригэр чачыгыр таас ойуунунан биэс хаттыгастаах мэнигэйдээх мэҥийэ халлаан олохтооҕо улуутуйар улуу суорун тойон кыыһын уолун кийиит күтүөт гынаары үөһэттэн түһэттэрдэҕэ. Окси, урааҥхай саха даҕаны киһитин санаата хаталаах буолар эбит. Улуу дэниэн дэммит эбит, уот айах кудаҥса. Модун санаа, өркөн өй, урут даҕаны дьон дьорҕоотторо, үс кырыылаахтара, түөрт уһуктаахтара олорбуттар эбит. Тыгын Дархан оҕо эрдэҕиттэн истэ улааппыт, бэккиһиир, сүгүрүйэр киһитин олоҕор кырдал үрдүгэр тохтоон атын хантаччы тардан туран толору көрүммүтэ. Суох, манна ким даҕаны олорон ааспатаҕын курдук. Үйэлэр сүүрүктэрэ барыны барытын үмүрүччү тардан оһоро охсубуттар. Улуу киһи баара, буол... баара буола сылдьыбатаҕын курдук. Модун санаа оонньохлооботоҕун курдук. Өтөх турбут сиригэр лиҥкир тииттэр тыалтан иҥиэттэн иэҕэҥнииллэр, чэчиҥниэр ойуур кэккэлиир. Арай абааһы Абааһылаах ойууттар оҥортообут сүҥкэн кэрэх мастарын бакыр-такыр ачаахтарын быыһынан сойуодуйар куочайдара араллааннаах соҕуруу халлаан улаҕатын кыҥаабыттар. Иннинэн сирэйдээх, икки атахтаах босхо бастаах бороҥ урааҥхай төһө да улуутун, төһө да өйдөөҕүн, төһө да баайдааҕын иһин бу Орто Аан Ийэ дойдуга кэлэр ыалдьыт, хонор хоноһо эрэ буолаахтаатаҕа. Тыгын Дархан кэнниттэн даҕаны Кини суола-ииһэ, кини дьулуура-дьайыыта туох да хаалбакка, үмүрүччү тардан бүтэйэ оһуо турдаҕа, суох-суох оннук эрэ буолбатын. Тыгын Дархан урааҥхай сахалары төрөөбүт будунан дьылҕатын атын, алгыстаах аартыгынан салайыа. Оччоҕо кини аата, кини дьайыыта, кини олоҕо кэнэҕэски кэм кэнчээри ыччатыгар кэрэ кэпсээн буолан кэпсэниэ, хойукку үөскүүр ыччакка хомоҕой хоһоон буолан туойуллуо, ыллам ырыа буолан ылланыа. Тыгын Тархан эмискэ атын тимир уостуганын хантаччы тардан, өрө туруоран бидилгэхтэтэн ылбыта уонна илин диэки аан өрүөчэй олоҕун туһаайан тыыллыы көтүппүтэ. Баһылыктара туохтан эрэ сүргэтэ көтөҕүллүбүтүн көрөөт, уһун айантан салбаҕыра быһыытыйбыт боотурдар эмиэ сэргэхсийэ түспүттэрэ, кини кэнниттэн туос бөтөрөҥүнэн ыстаннарбыттара. Утум-ситим сытар улуу күөлэттэрэ улаҕаларынан уунаҕалатан атах-бытах үрүйэлэри үрдүлэринэн дибдитэн алаас киэнэ ааттааҕар, дойду киэнэ туйгунугар тиийэн кэлбиттэрэ. Тыгын Дархан арҕаа халдьаайы үрдүгэр тохтоон туран хотоҕойу соруйбута. Улуу Кудаҥса удьуора хотугу боотур уустар аҕа баһылыктара Аан Өрүөчэй алааһыгар дьэ тиийэн кэллибит. Хотоҕой, киирэҥҥин дьиэлээхтэргэ биһиги ыраах сиртэн ыалдьыттыы улуу эбэт эбэттэн уруу тамайа кэлбиппитин иһитиннэр. Хотоҕой атын салайаат сыһыы хабар тотугар сүгүллэн олорор хотонноох балаҕан диэки көтүппүтэ. Арҕаа халдьаайы үрдүгэр эмискэ адаарыҥнаһа түспүт отучча аттаах дьону көрөн дьиэлээхтэр үрүҥ эриэн ыттары иэрийэ-иэрийэ үрбүттэрэ балаҕаттар тастарыгар барыы-кэлии буолбута, сорохтор сыбыдах аттар үрдүлэригэр түһэн хоту-соҕуруу көтүппүттэрэ, Тыгыннаах даҕаны кыргыс миҥэтэ мэнээктиир кыһалҕалаах кэмнэригэр онтон атыны көрсүһэллэрин күүппэтэхтэрэ. Сотору хотоҕой төттөрү ойутан кэлбитэ. Дьиэлээх тойон Аана Лүүчэй Хаҥаластартан кэлбит ыалдьыттары көй бараан ордуутугар ыҥырарын биллэрбитэ. Хоту олохтоох боотур уустар баһылыктара буолбут уот айах улуу кудаҥса удьуора Аана Өрүөчэй модьу мадьаҕар маадьаҕар атахтардаах эт эттиири туруоран кэбиспит курдук ыар липпэ киһи Киис бэргэһэтин эгэпчилии кэтэн, саһыл истээх сонун нэлбэгэйдии илинэн бэйэтинэн тахсан айах туттаран, аан астаран тыстаах баттахтаах маҥан сылгы тириитэ диэри дэпси ууран, Туймаада тойонун ытыктабыллаахтык, мааны ыалдьыт быһыытынан көрсүбүтэ. Ыраахтан кэлбит ыалдьыттар бастаах өттүлэрэ бастыҥ көҕүл олох олорбуттарын кэннэ, уһун айантан сылайдахтара, тоҥнохторо, аччыктаатахтара диэн киэҥ түөлбэн таттаран дьиэлээх күндүлээбитинэн барбыта. Тыгын Дархан бу хамсаабат хара төҥүргэс курдук дьиэлээх киһини таһыттан чинчилии көрөн олорбута, кини улуу киһи удьуорун хааныгар хайатар даҕаны туох эмэ таммалаабыт буолуохтаах, үтүө кырыстан үрдүк мас үүнэр, онон өйдөһүөхпүт диэн кэлбитэ. Быһыыта сыыспатахха дылы, кыраҕа кыһаммат, дириҥ далай өйдөөх, ылбытын ыһыктыа, өйдөөбүтүн төлөрүтүө суох ыар дьиппэ көрүҥнээх Тыгын Санаатаҕына маннык буолуохтаах, улахан аҕа ууһун баһылыга. Көрбүтүнэн астынан, дьиэлээх тас көрүҥүн, туттунуутун, хаптыныытын хайҕаан мааны ыалдьыт бас, бастаан айах аспыта. Биһиги урааҥхай сахаларга тойон уус буолбут халыҥ үгүс хаҥаластар боотур уустара кытары төрдүүт биир курдук саныыбыт. Дьиэлээх тугу даҕаны саҥарбакка иҥиэттэн эрэ кэбиспитэ, кини күүтүллүбэтэх ыалдьыттар туохха түбүлээбиттэрин билэ илигинэ илэҥ-халаҥ кэпсэтэр санаата суох быһыылааҕа. Тыгын тохтуу түһэн баран салгыы саҥарбыта. Хаҥаластар уонна Боотур уустар биир төрүттэн Эллэй Боотуртан тахсыбыппыт. Хаҥаластар биһиги Экин Абаҕантан, онтон эһиги Боотур уустан тус-туһунан барбыппыт. Биһиги ону эмиэ бэккэ билэбит, диэбитэ Аана Өрүүсэй туттуна соҕус. Онон төрүппүт биир дьон эйэ дэмнээхтик ыллыктаах санааны санаан, кэскиллээх эйэни тэрийэн олоруох кэриҥнээхпит. Мин ол иһин эйиэхэ анаан-минээн аат ааттаан тиийэн кэллим. Дьэ, ол үчүгэй, эрэ диэбитэ дьиэлээх. Кини ыалдьыт туохха кэлбитин кэпсэтиини хайа диэки иэҕэрин билбэккэ олорор, ол иһин тардына туттан хоруйдаһара. Оттон Тыгын буоллаҕына дьиэлээх кини билгэлээбитин курдук киһи буоларын билэн, сэрэҕэдийэрин өтө таайан олороро. Урааҥхай сахалар улуу уустарын баһылыктарын кытары үгүстүк аалсыбыт Туймаада тойоно уот айах Кудаҥса удьуора да буолларбыт, түбэ баһыттан төлөрүйбэтэх алааһын ыырыттан тэйбэтэх түҥкэтэх Дьуоттуга төһө улахан өй урбатыылаах имигэс сымса санаа сыстыбыт үһүө диэн аннынан санаан түүйэр этэ. Улуу уустар аҕа баһылыктарын кытта кэпсэтиигэ төһөҕө даҕаны кинилэр хайдахтарын көрөн сыһыаннаһара. Ол онно куруутун кини кыайтарыыны даҕаны кыайыыга, хотторууну даҕаны хотууга эргитэр үгэстээҕэ. Бу да сырыыга кини бастакы кэлбит соругун букатын төттөрү уларыта охсон атын өттүнэн эргитэн таһаарбыта. Мин эйиэхэ сонуну иһитиннэриэхпин баҕарабын. Аан Өрөөчөй соһуйбут кудуу үс муннуктааҕынан ыалдьытын көрөн ылбыта, аһыырын даҕаны тохтоппута. Биһиги аны дьэ уунан сууйбат уруулуу аймахтыы буоллубут, оҕолорбутун холбоотубут. Дьиэлээхтэр онно даҕаны туох туһунан этиллэрин өйдөөбөккө харааччы мунан олорбуттара. Мин ити эһиги уолгут Батас туһунан этэбин. Мин кыра кыыспын үрүҥ үйэни киниэхэ ойох биэрдим. Аан Өрүүсүй дьэ өйдөөбүтэ. Ол гынан баран соһуччута бэрдиттэн кини туох диэн билбэтэ сирэйиттэн-хараҕыттан көстөрө, оттон Туймаада баһылыга киниэхэ өй-төй ылар түгэн биэрбэккэ кэпсии олорбута. Мин батаһы эһигиттэн ыйытыыта суох илдьэ барбыппар биллэн турар улаханнык кыыһырбыт буолуохтааххыт, ол сөп даҕаны, хайа ийэҕэ оҕотун атын киһиэхэ туран биэрии. Ол гынан баран мин эһиэхэ куһаҕаны баҕаран эһиги оҕоҕутун ииппэтэҕим, киһи-хара гынар санаабын толордум, үрүҥ үйэни, мааны кыыспын кэргэн биэрэн ыал оҥордум. Ол кинилэр билигин ханна баалларый? Ийэ киһи Аан Өрүөчэ кэргэнэ биллибэтэрбин-көстүбэтэрбин диэбиттии аргыый аҕай илбирдээн сылдьар кырдьа барбыт дьахтар тулуйбакка саҥа таһаарбыта. Кинилэр билигин эһиги өтөххүтүгэр олохсуйан хааллылар. Биһиги хаарга былдьатан сатаан энньэ иһитии таһаарбатыбыт, онуоха эбии сырыы-айан киэҥ, онон оҕолоргутун көрөн-харайан кыстатыҥ. Эһиил Туймаадаҕа киирэн уһун үрбэни үүрэн, кэтит сэтиини сиэтэн тахсыахтара. Дьиэлээх дьон истимиэхтэрин истэн дөйө таалбыттара, туох диэхтэрин хайдах сыһыаннаһыахтарын булбатахтара. Дьиэлээхтэртэн арай саҥа ситэн эрэр уһун курбачыйбыт уол ойон турбута, үөрбүтүн кистээбэккэ саҥа аллайа түспүтэ. «Аҕаа, оччоҕо мин Мааллаҕа бардаҕым». Аҕата дьэ өй ылан уолун буойбута. «Илгэн, улахан дьон кэпсэтиилэригэр орооһума, хата бар, таһырдьа тахсан биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбит Хаҥалас ыччаттарын кытта оонньуута көрдө тэрий, хаһан Маллаҕа барары этиллиэ». Уол иккиһин этиттэрэ барбатаҕа таһырдьа тэп гынан хаалбыта. Бастакы соһуйуу, өмүрүү ааһан саҥа уруулуу буолбут икки кырдьаҕастар аһаан-сиэн ньалҕарыһан көй боллохторо тобуллан испитэ. Биһиэхэ халыҥ үгүс хаҥаластарга дүҥүрдээх киэнэ түлүөнэ буолбут, бытырыыстаах киэнэ бастыҥа аатырбыт Одун хаантан оҥоруулаах Одуну ойууну диэн абаҕалаахпын. Ол кини бу кэнники кэмнэргэ миэхэ алдьархайдаах арҕаа халлаан аннын диэкиттэн анысхан аҥылыйар, соҕуруу халлаан дьураатын диэкиттэн суостаах тыаллар үрэллэр, олорбуппут сыччах дэтэлиир буолла. Тыгын Дархан ыалдьыт киһи кэпсэтии тууратын кини туппута. Дьэ ол иһин сүдү дьыллар суох хонуктар күөйэн-хаайан кэлэр күннэригэр умса түстэхпинэ сүүс сүүспүтүттэн өйүөхпүт, тиэрэ түстэхпитинэ кэтэх-кэтэхпититтэн тирэһийэхпит диэн уруурҕастахпыт, аймаарҕастахпыт буоллун. Урукку өттүгэр омнуолуу хом санаабыттаах даҕаны буоллаххытына, умнуһуох тустаахпыт. Кырдьык оннук диэн Аан Өрүсүй ыалдьытын уҕалдьылаах санаатыгар сөбүлэспитэ. Манна биһиэхэ Боотур даҕаны уустарга эмиэ олус аатырбыт-арбаммыт Чачыгыр Таас ойуун диэн үөскээн ааспыта, ол кини улуу киһи уот айах Кудаҥса көрдөһүүтүнэн үс өлүү чөркөчүгүн төрдүттэн өлөр өлүү кылыһын таһаарбыта эбитэ үһү дииллэр. Ол эттээх-элээннээх сэби кини өлүөн иннинэ өрүһүйэн төттөрү тимирдибэккэ орто дойдуга хаалбыта диэн кэпсииллэр. Уһугулаан сытан чэчигир таас ойун өлөр өлүү кылыһын үс үөстээх өлүү чөркүчүөҕүн төрдүгэр тимирдибэккэ бардаҕым. Кэнэҕэһин кэнэҕэс кэлэр ыччат дьон хаанын тохпохтуура буолуо. Оччоҕо кытарар илбис мэҥэйбит кыргыс кэмнэрэ кэлиэхтэрэ. Кыргыс миҥэтэ көҥүл барыа диэн күөнчү быраҕан өлбүт сурахтааҕа. Көнчүө. Дьэ ити, диэбитэ Тыгын Дархан, ол мэнээк барбыт кыргыс миҥэтин күрүөлээтэҕинэ улуу ил, эйэлээх олох эрэ күрүөлүөҕэ. Мин ол иһин эн тылгын истэ кэллим. Биһиги Тойон ууһа хаҥаластар бэрт дьон Мэҥэлэрдиин, Эҥсиэлигэ олохтоох аҕа уустарынаан холбоһон улуу или туругурда туругурдарга сананабыт. Ол туһунан эн туох дии саныыгын, улуу киһи удьуора, ытык киһи ыччата Аана Өрүөчэй? Ити тыллар төһө даҕаны өрө көтөҕүллүүлээхтик дэбдэтэ соҕус этиллибиттэрин иһин, дьиэлээх ыалдьытын ыйытыытыгар тута хоруйдаабакка, дьиппинийэн олоро түспүтэ. Кини ити ыйытыыга туох угаайы баарын өйдүү сатаабыта гынан баран, тугу да тобулан өйдөөбөтөҕө. Мин эмиэ эһиги курдук саныыбын. Улуу ойууттар сэрэтэр, ол суо дьылларын көмүскэлэ харысхала суох көрсөр сатаммат. Туох эрэ халыҥ хахха, суон дугда баар буолуохтаах. Оннук куйаҕынан көмүскэлинэн улуу ил эрэ буолуон сөптөөх. Хор эрэ үөлээннээҕим эмиэ биһиги курдук саныыр эбиккин, Тыгын хайҕаабыта. Арай ыт баһа көмүс кытахтан үҥкүрүйбүт диэбиккэ дылы, Бороҕон Дьуотту атыыр лөкөй баҕайы уонна сүүрдээх Дүпсүн уола Өспөх баай сөбүлэммэккэлэр ханньары тардаллар. Урааҥхай сахалар 44 түбэлэр түмсүөхтэрин, уон улуу уустара уруурҕаһыахтарын ол кинилэр моһол буолан туора түһэн сыталлар. Дьиэлээх киһи Туймаада тойоно бачча ыраах тоҕо түөһүллүбүтүн дьээ, үһү-бадах курдук өйдөөн-дьүүллээн барбыта. Бороҕоттору утары киирсиэ кинилэр кэтэхтэригэр олорор боотур уустар хаҥаластарга көмөлөрө олус улахан суолталанара. Аан Өрүөчэй Туймаада тойонун угаайылаах кэпсэтиитигэр киирэн биэрбэтэҕинэ табыллар. Ол эрээри саҥа аймах билэ буола сатыыр улахан күүстээх-кыахтаах халыҥ үгүс тойон ууһа хаҥаластарга утарсар эмиэ даҕаны кутталлаах. Аан Өрүөчэй ити курдук санаан баран, ылбат биэрбэт икки арданан ардын талбыта. Суо дьыллар субу ыган турдахтарына Бороҕон Дьуотту Лөкөйдөөх быһыыланыылара уһуну-киэҥи өйдүү сатаабаттарыттан тахсар диэбитэ кини. Мин кинилэри сирэбин, ол гынан баран кинилэргэ күүс өттүнэн өттөйүү хаан тохтууругар эрэ тириэрдиэн сөп. Мин ону утарабын, эйэ өттүнэн кэпсэтиһэн көрөр эбит буоллар, кинилэр даҕаны үтүөнү-мөкүнү араарар өйдөөх-санаалаах дьон буолуохтара дии. Аан Өрүөчэй тыллара Тыгыны өһүргэппиттэрэ. Бороҕоттору кытта кини хаста-хаста кэпсэппитин, бука истэн олороро буолуоҕа. Ол гынан баран кини кыыһырбытын ончу биллэрбэтэҕэ. Эн, баҕар, истибитиҥ буолуо, мин бороҕотторго ол туһунан хаста-хаста тыл көтөхтүм, барытын киэр эттилэр. Ол иһин кинилэри дьарыйталаан биэриэх санаалар киирэллэр. Ону эн туох дии саныыгын? Суох, мин онно кыттыспаппын, Аан Өрүүчэй быһаччы мас-таас курдук эппитэ. Хаҥаластар баһылыктара киһи ис дьиҥин таайыгас муҥутаан иккистээн даҕаны этэн маннык түбэ түгэҕэр дьуоҕаран олорор төҥүргэс курдук киһини иһитиннэрбэтин билбитэ. Ол иһин салгыы моһуйса барбатаҕа, абаҕатын одуну ойуун иччилээх суостаах тылларын хатылаабыта. Дьэ үөлээннээҕим хайыахпыный, мин көтөхпүт ытык тылбын ылымматыҥ, хаһан эрэ хайаатар да кэмсиниэҥ. Мин абаҕам Одуну ойуун көрүүлэнэн эппит эйигин күүтэр дьылҕаны уларыттарбын диэн тыл ыһыктыбытым баара. Мин эмиэ Улуу Кудаҥса курдук дьылҕа хаан ыар дьылҕатын таҥха хаан таҥнары таҥхатын уларытан, орто дойду улахан тупсардарбын, кэмнэммит кэрдиитин кэйбэлдьиттэрбин диэн модун санааны сананан суо-соругу сорунан сылдьар киһибин. Аан Өрүөчэй хоноһотун иччилээх ичээн тылларыттан сүрэҕэр ыттаран дьүһүн кубулуйа түспүтэ, дьиэлээхтэр бары даҕаны эбии тугу этэр эбит диэн дьиксиммиттии чөрбөһөн олорбуттара. Ол одунуу кырдьаҕас мин туспунан тугу этэр эбит? Дьиэлээх тойон эмискэ кэһиэҕирбит күөмэйин дьуххардараары көхсүн этитэн ылбыта. Кэбис үөлээннээҕим, ол ону бу үтүөкэн киэһэ кэпсээмиим, диэбитэ Тыгын Дархан. Бэйи, кэнники. Дьэ, ити кэнниттэн дуоннаах тыл-өс тахсыбатаҕа, саҥа ыал буолбут батастаах тустарынан кинилэри көрөр-харайар туһунан кэпсэтии салаллыбыта. Оттон киэһэ таһараа ыалларга түспүт Хаҥалас боотурдара уонна чугастааҕы алаастартан мустубут олохтоох ыччат илии-атах оонньуутун тардан кэбиспиттэрэ. Саҥа түспүт ып-ыраас хаарга кылыйан кыыраҥнаппыттара, буурдаан да бурҕаҥнаппыттара, тустубуттара, мас тардыстыбыттара, далла мэндэтиспиттэрэ. Ол онно барытыгар даҕаны Аан Өрүөчэй кыра уола Илгэн баһыйталаабыта. Үрдүк уҥуохтаах, ньилбэгэй быһыылаах тутуулаах, турбут-олорбут сытыы-сымса, саҥа туран эрэр уолчаан сүүрэрин-көтөрүн олус сөбүлүү көрөн туран, Тыгын Дархан абаҕата Одуну ойуун илин тыаҕа тахсарыгар эппитин санаан ыардык өрө тыынан ылбыта. Одун ойуун кыыскын төннөрөөрү батас уол суолун суоллаан баран эрдэҕиҥ да айаныҥ суола аан өрүөчэйдээххэ тиийиһи. Боотур Уус хотугу аймаҕын баһылыгын туһунан мин битим билгэм олус куһаҕан. Бастыҥ уолун Илгэн Боотуру кытта кэмнэрин иннинэ ииннэнииһилэр. Аҕата өһүс муҥутаан иннин биэрбэккэ илдьи ыһынньыллан, кытарбыт кытаҕаһынан быһыта тыытыллан баран муустаах ииҥҥэ хоргуйан тыына быстыыһы. Оттон уола Илгэн Боотур саха киһитэ көрбөтөх муҥун-сорун көрөн, киһи аатыттан ааһан баран аргы маска ыйаан өлөрүллүүһү диэн бэккэ дьиппиэрэн уорастыйан олорон көрүү көрүүлэммитин иһитиннэрбитэ. Кини абаҕатын ити үлүгэр сүрдээх кэптээх этиитин Аан Өрүүчэйгэ киһи эрэ буоллар утары көрөн олорон тыла тахсан сатаан хатылыа суох, эттэҕинэ даҕаны хаҥалытан тугу эмэни атыны этииһи. Ол ону уларытар собус-соҕотох кыах баара, кини этиитигэр кыттыһыы. Аан Өрүөчэй ону ылыммата эбээт. Оо, дьылҕа хаан дьылҕата уларыйбат, киһи барахсан оҥоруута кытаанах даҕаны буолар эбит. Ыччаттар үөрэ-көтө илии-атах оонньуутун оонньуу сылдьалларын көрөн, сөҥүөрэн турар Туймаада тойонун санаата ыраах, ыар этэ. Хомуһун Улуу мөккүөр, дьон аймах мин баарбын, мин баһылыктыахтаахпын диэн түөһүн охсунуоҕуттан мөҕүрэппит унньуктаах улуу мөккүөрэ күн күбэй ийэ сэриини, өлүүнү утарыыта этэ. Киһи аймах кэлэр кэскилин тэрийээччи ийэ барахсан киэҥ киэлитин тэлэйэ тэбэн күн сирин көрбүт орто дойдуга олоҕу салҕааччы, этин-хаанын сорҕотун көмүс чыычаах оҕотун күнтэн сүтэрэн күл-көмөр гынар хааннаах сэрии аһыныгаһа суох алдьархайыттан куруутун көмүскүүрэ-харыстыыра, ийэ уонна сэрии сүүһүнэн сыллары уҥуордаан арахсыбакка аргыстаһан, эрбии биитин курдук бииргэ эрийсэн күн бүгүҥҥэ тиийэн кэллэхтэрэ. Киһи аймах улуу мөккүөрэ дьоллоох Туймаадаҕа Тыгын Дархан уонна Ньырбачаан хотунунан сирэйдэммитэ. Ол быһаарыллар тиһэх сахтара бадаҕа тиийэн кэлбиттэрэ. Туймаада тойоно хас саҥа сырыыларын ахсын улам хаан олбохтонон, тыына ыараан, күлүгэ тымныйан испитэ, ханнык-ханнык аҕа уустарын хаанынан ытатта, суорума суоллаата. Аһыныгаһа суох суон модун санаата хаһан даҕаны суохха найыһара биллибэт, хас сырыытын ахсын дьон хаанын бүрүнэн кэлэр. Туймаада баһылыга Боотур уустартан хаһан адаҕыйыан, Ньырбачаан өтөрүнэн буолбатаҕыныы олус куттанан куойан, дьиксинэн күүппүтэ. Бөөлүүн түһээтэҕинэ тоҕо эрэ муос эмэ эмэгэт кини түһэҕэр эккирээбитэ, онтон уһуктан хаалбыта, уута көппүтэ, бүтэй хараҥаҕа хараҕын аһан уһуннук утуйбакка аһаппыта. Балаҕан иһигэр үс уола утуйан чэпчэки-чэпчэкитик тыынан сурдурҕаталлара. Ньырбачаан хараҕар эмиэ кыһыл соһо таҥастаах тума турдустара чаллах тииттэр төргүү мутуктарыгар тахсан олорон хааннаах ыһыахтарын бүтэрэн кыайыыларын-хотууларын уруйдаан соргу көтөҕөн суолдуу кыланаллара субу баардык көстөн кэлбиттэрэ. Ону кытта убайын Өрөгөчөй эрэйдээх өлө сытар дьүһүнэ. Үгүс даҕаны сыллар аастылар. Арай Ньырбачаан дьулайан саллан, өйүттэн-санаатыттан кыйдыы сатыыр, умнуон баҕарар олоҕун ыксаллаах түгэнэ өйүгэр ырылхайдык хатанан олорон хаалбыт хаалбыта Ааһыы, арахсыа суох. Дьахтар хараҕын быһа симэн баран киэр хайыспыта. Син биир өйүгэр урукку сыллар кудумньулаах түгэхтэригэр уурулла сыппыт, онтон эмиэ эмискэ хантан күөрэйбитэ биллибэккэ өйдөнөн кэлбит ынырык көстүүлэр сүтүөх быһыылара суоҕа. Түөрэккэй туос тыы, аҥар атахтаах аччык бөрө, бэдэр хараҕа, мохсохо оҕонньор, хаттыана эмээхсин, бары бу баардык кыра эрдэҕинээҕи эрэйдээх-буруйдаах сырыыларын эккээйилэрэ буолан иннигэр элэҥнэспиттэрэ. Ньырбачаан ол ыар сыллар өйдөбүллэриттэн аралдьыйаары, бэтэрээҥҥини Туймаадаҕа ааспыт эдэр сааһын санаабыта. Ньырбачаан Сайсары сайылык оҕолоруттан хайаларыттан даҕаны Тыгын Дархан урукку кэргэнин Хоро кыыһыттан төрөөбүт Тыаһаанылаах Кэрэмэһи кытта ордук ыкса доҕордоспута. Кинилэр мэлдьитин бииргэ сылдьаллара, бииргэ оонньууллара. 15 сааһын туолуута түөһэ томтойуута кыыс хаана киирэн уолаттартан туһунан сөтүөлүүр буолуута. Кини Тыаһааны сурдьа Кэрэмэс туһунан олус үгүстүк саныыр, наар кинини кытта бииргэ сылдьыан баҕарар буолан испитэ. Саргылаах Сайсары кэрэ киэҥ күөрээйи сайылыктар аһыы чараҥнаах ойуу хатан барахсан ойуурдара хонуулара ол ааспыт арахпат сайын ийэҕэ дьикти да үчүгэй өйдөбүллэри өйгө, сүрэххэ саҕаллара. Ол онно оонньуу сылдьан инники кэскил дьоллоох туску куруутун маннык буола туруо диэх курдук сананыллара. Ол онно Кэрэмэс Аҕаһа Тыаһааны саҥа иитиллэн эрэр туохха тириэрдэрэ, тугунан туолуйара биллибэт сэмэй сырдык сыһыаны араҥаччылыырга, тулатааҕы дьонтон кистии көмүскүү сатыырга дылы гынара. Ньырбачаан биирдэ аҕалаах уол Тыгын Дархан Кэрэмэстиин кэпсэтиитин истибиттээҕэ. «Аҕаа, мин эн хааннаах сырыыларгар аргыс буолбаппын», Кэрэмэс эдэр киһи сиэринэн быһа бааччы саҥарбыта. «Билэҕин дуо, эн ааккынан уон улуу уус дьонноро оҕолорун куттуулларын, уоттан куттанар курдук куттанар буолбуттарын. Куттанныннар, куттаныахтаахтар, эккэлээн ньылаҥнаан улуу или тэрийбэккин, хара будун күүстээх, тимир илиини сөбүлүүр, тимир уостуган мөлтөөбүт, ырбыт таты айаннатар. Урааҥхай сахалары биир илгэ түмэр туһугар мин киһи аатын-суолун, киһи сиэрин-майгытын сүтэрэр гына хаһан даҕаны быһыыланыам суоҕа, ол онно букатын эрэнимэ. Оччоҕо миэхэ аҕаҕар көмөлөһөр санааҥ суох буоллаҕа. Оччоҕо мин саллар саам тухары олоҕум соруга гыммыт охсуһуубар утары туруохтаах оҕону иитэн улаатыннарбыт муҥум эбит буоллаҕа. Киһи көҥүл көтөр курдук көҥүллүк олоруохтаах дии саныыбын. Эн кэтэрдээри тиийэр оҕуур быаҕар киирбэккэ, урааҥхай сахалар аҕаларын уустара үрэх-үрэх бастарынан үрэллэ көппүттэрэ күтүр сөптөөх. Эн ону хомуйталаан аҕалан биир далга кыайан хаайталыаҥ суоҕа. Окси, син ону-маны ыйдаҥардарга дылыгын да өйдүү сатаабатыҥ тугун сүрэй. Урааҥхай сахалар ол тарҕаһан барбыттарын түмүгэр ким да кими даҕаны итэҕэйсибэт буолла. Аараан аартыктар сабылыннылар, дорҕоон суоллар бүөлэннилэр. Кыһыл буулуур хаан тураҕас кытарар илбис миҥэтэ Саха сирин үрдүнэн көҥүл босхо барда. Улуу ил, кэскиллээх эйэ ол онно тохтотуо, кыргыс миҥэтин күрүөлүө хааччахтыа этэ буоллаҕа. Суох, син биир ылыммаппын. Ил тэрийэн эйэни олохтуом диэн хааны тоҕору, олоҕу быһары. Айбыт таҥара көрөн турар, чэ, мин аҕа киһи этэрин барытын эттим, төрөппүт киһи өйдөтөрүн барытын өйдөтө сатаатым, эн миигин утаран кэлиилии кэбэ тураҕын. Туора хаан туора хаана син биир өтөр эбит, ол гынан баран мин санаабыт модун дуолан санаабын туох даҕаны булгурутуо суоҕа, ылыммыт ыар сорукпун ким даҕаны туорайдаан тохтотуо суоҕа. Аҕа киһи тыастаахтык чиҥ-чиҥник үктэнэн ураһаттан тахсан барбыта. Чараас туос ураһа таһыгар уоллаах аҕа кэпсэтиитин истэн турбут Ньырбачаан Тыгын ыар-нүһэр саҥатыттан этэ халаспыта. Кинини кыра эрдэҕинэ Бүлүүттэн тутан аҕалбыт ыйыллаҕас хааннаах аҕыйах саҥалаах аҕа баһылыгыттан кыыс олус диэн толло улааппыта. Атаҕын төбөтүнэн үктэнэн үөмэн кэлээт Ньырбачаан ураһа иһигэр дьылыс гыммыта, аҕатын кытта кытаанах кэпсэтииттэн долгуйбут кэрэмэс, ойуулаах-дьарҕаалаах араҕас түнэ сонун нэлэккэйдэнэн ураһа иһигэр төттөрү-таары хаама сылдьара. Ньырбачааны көрөөт, сабыстыбыт сирэйэ тута сырдыы түспүтэ. «Аҕаҕын кытта кыыһырыстыҥ дуо?» Наар бэйэтин этиитинэн сырытыннараары гынар, ити Чаллаайылаах Бөдьөкө курдук, мин оннук сылдьыам суоҕа эбээт диэбитэ Кэрэмэс уолҕамчытык, онтон өртөн иһигэр илдьэ сылдьар санаатын таһыгар таһаарбыта. Мин аҕабынаан аны атырдьах маһыныы арахсабын, тус-туһунан санаалаах сылдьан хайдах биири бииргэ тапсан олоруохпунуй? Арахсан ол ханна барыаххыный? Ньырбачаан курус гына түспүтэ. Мин буутум этэ буста, сиһим этэ ситтэ, кыра эрдэхпиттэн таптаан оонньуур сирбэр чочур мурааҥҥа тахсан балаҕан туттуом уонна онно олоруом. Эн миэхэ тахса сылдьыаҥ дуо, Ньырбачаан? Уол омунугар, омуннаах саҥатыгар кыыс тугу даҕаны хоруйдаабакка сөбүлүүр бэлиэтин умайбыт иэдэһин уол иэдэһигэр сыһыарбыта. Кэрэмэс эмиэ аҕатын курдук эппитин төлөрүппэт өһөс хааннаах буолан биэрбитэ, санаабыт санаатын толорорго туруммута. Бэйэтин кытта бииргэ оонньоон улааппыт уолаттарын мунньан, чочур мырааҥҥа туруорбах балаҕан туттубутунан барбыта. Эдьиийэ Тыаһаны сурдьа бу хатамньыта суох быһыыны быһыыланан эрэрин өйдөтөөрү анаан-минээн кэпсэтэ сылдьыбыта. Кэрэмэс, туох барыта кэмнээх кэрдиилээх, күрүөлээх хааччахтаах, ол таһыгар таҕыстахха сиэр-майгы кэһиллэр, төһө даҕаны сүтүөр ийэ оҕолоро буолларбыт эн аҕаҕын кыыһырдаҥҥын, алдьархайдаах алҕаһы оҥостунаары гынныҥ диэбитэ Тыаһааны саҥата хаһан даҕаны буолбатаҕыныы кытаатан, биһиги аҕабыт суон модун санаатын ылыммытын ыһыктыбатын билбэт киһиэхэ дылы быһыыланаҕын. Кини санаатын толорор иһин туохтан даҕаны иҥнэн туруо суоҕа. Эн сурдьум, утарыма, кини суолугар туора турума. Ол кэнниттэн биһиги билиэҕи да билбэтэх, көрүөҕү да көрбөтөх буола сылдьан, кини хабыр харса суох быһыытын мүлүрүтэ сатыах. Кэрэмэскэ эмиэ аҕатын хаан оргуйбута дьэбидьис гына түспүтэ. Мин эмиэ бэйэм саныыр санаалаах, өйдүүр өйдөөх киһибин, бэйэм тугу саныырбынан олоруом. Һуой, һуу, алдьархай тахсар эрэ ханнык эрэ арах-арах, куйахам түрүтэ тыыттаҕыан, иэним кэдэҥнээтэҕиэн, тыаһаан онно Аан маҥнай удаҕанныы саҥарталаабыта, ыгыта туттаран бабыгыраан ылбыта. Сурдьа кэрэмэс Ньырбачаанныын Тыаһааныны арыычча уоскуппуттара. Ол онон Ньырбачаан киэнэ былыт быыһынан көстөн ааспыт быстах күннээх оҕо сааһа ааспыта, Тыаһааны мээнэҕэ ичээн-имсийэн этин сааһа аһыллыбатах эбит этэ. Ол кэнниттэн бары-барыта түҥ-таҥ барбыта. Аҕыйах хонугунан тойонун чаҕара кыыс Мыкыы Ньырбачаан кулгааҕар сибигинэйбитэ. Куллатыттан мунньан дархан уолугар Тыгыҥҥа илдьиттээбит үһү. Мин кырдьан, буорайан хааным тымныйда, мөлтөөбүт эппин-хааммын сылытыахпын оҕом били Бүлүүттэн булбут тоҥ ууһун кыыһын аҕалан хоонньугар уган биэрдин, бэрт сытыы-хотуу хотуку быһыылааҕа ойох гыныам этэ диэн. Оо, бастаан истэргэ олус да дьулаан этэ. Сотору Ньырбачаан эрэйдээҕи ытаппытынан эһэтин тэҥэ кырдьаҕас оҕонньорго эргэ сүгүннэрэн куллатыгар дьиэбиттэрэ. Кини барарын кытта Кэрэмэс санаммыт санаатын толорон чочур мыраан чомчойор саалыгар туруорбах балаҕанын туттан бүтэрбит этэ уонна онно тахсан хонор буолбут. Доҕотторо тастара киниэхэ тиһигин быспакка сылдьа тураллара, сайыҥҥы киэһэлэргэ чочур мыраан үрдүттэн сайдам ырыа сатарыыра. Хаҥалас ууһун аһаҕаҕа баһылыктара аарыма кырдьаҕастар ыччаттар иччилээхтик да иҥэрсиһэн саталаахтык да саҥарсан эрэллэр диэн ону олус абааһы көрөр сурахтара иһиллибитэ. Кэрискэ мырааттар киэҥ алардар чуумпу дуолларын ытыктаан ким даҕаны аймаабат буолара. Тугунан-тугунан туолуйан, ханныгынан хайыһан тахсар буолла диэн сэрэммиттии түүйэн кэпсэтэллэрин Ньырбачаан истэрэ. Ис дьиҥэ буоллаҕына оҕонньоттор тылларын тамаҕыттан иһиттэххэ, аныгы ыччат аҕа дьону истибэт ытыктаабат буолар кутталланна. Эллэй аҕата татаар тайматтан ыла өбүгэлэр саҕаттан кэлбит үгэс, кырдьаҕаһы ытыктаан кыаммат да буоллаҕына хааһахха хаалаан сылдьан сүбэлэт диэн төрүт өй-санаа өһүллэр, майгы-сигили тутааҕа туттуллар буолла дии дииллэрэ. Ньырбачааны мунньан дархаҥҥа ойох биэрэллэр диэн истиэҕиттэн Кэрэмэс өрө баран былыргы үгэһи сиэри кэһэн ордук сытайан туран оонньуу кэр тэрийэн испитэ. Ол гынан баран барыта олус ынырыктык, олус соһумардык бүппүтэ. Сайыҥҥы биир үтүөкэн сарсыарда Тыаһааны сурдьугар ас таһаара чочур мырааҥҥа тахсыбыта, тоҕо эрэ киһи дьиктиргиэн курдук иһийбит иччилээх чуумпуга кинини көрсүбүтэ. Чуумпута. Туруорбах балаҕан аана тэлэччи аһыллан турара, Тыаһааны аһаҕас аанынан балаҕан иһин өҥөйөн көрөөт, өлөр саҥатын саҥарбыта. Туох да куһаҕаны таайбакка кэлбит кыыс сүрэҕэ хайдар ынырык көстүүтэ иннигэр арыллыбыта. Сурдьа кэрэмэс балаҕан ортотугар хаан-билик буолан тыылыы тэбэн сытара. Бураллыбыт аһа, балысхан ыарыыттан өнүргэһинэн көрбүт харахтара, ырдьаччы аппыт тиистэрэ көрүөххэ дьулаан этэ. Сыгынньах хонноҕун аннынан анньыллан баран нөҥүө курдаттаан тахсыбыт үҥүү, модьу уга өлөр мөхсүүттэн үнтү кумаламмыт, Кэрэмэс тугу да билбэккэ утуйа сыттаҕына кыайбыттар быһыылааҕа. Ол онтон уолуйан, соһуйан Тыаһааны өйүттэн тахсан чочур мыраантан удаҕанныы кутуран киирбитэ. «Оо, сорбун, оо, муҥмун, көрөр хараҕым тэстибэккэ бу туох айылааҕы көрөбүн, истэр кулгааҕым толлубакка бу туох айылааҕы истэбин, бу туох айылаах аана суох алдьархайай, бу туох айылаах иинэ суох илдьиркэйэй, кимнээх кэлэн маннык кэбилээтилэр, туохтар кэлэн туура туттардылар, туох иһин үрүҥ тыын быстылар, туох иһин көрөр хараҕын саптылар, туох иһин, туох иһин Тыаһаан эмискэ түбэспит ынырык суолуттан, сурдьун аһыытыттан өйө хамсаабыта, онтон ыла көннөрү киһиттэн уратытыйан, ичээнимсийэн удаҕан буолбута. Ньырбачаан ол сахтары өйдөөн этэ тардан бүтүн бэйэтэ дьигиһийэн ылбыта. Балаҕанын күөрдэ турар хаҥас өттүгэр дорҕоон уус уһана сылдьара. Балтаһыт Баалтаанай таһырдьа мас мастыыра, үөрэнэр уолаттар босхо, дьыппыкы кыраһын дьиэлэригэр барбыт этилэр. Бары сэптэн, сэбиргэлтэн барытыттан кураахтаах саҕа оҥоруута ордук уустук, эндирдээх буолара, дорҕоон истэрин былаһын тухары бахсы уустарыттан ордук үчүгэйдик кураахтаах сааны оҥорор киһи баара билиһиллибэт. Саха сирин үрдүнэн кинилэр ох саалара тэбиитинэн, бөҕөтүнэн аатырар. Кинилэр түҥ былыргы өбүгэлэр оҥорор кистэлэҥнэрин илдьэ сылдьаллар диэн этэллэр. Хаҥалас кырдьаҕас ууһа Дьабарыкы кинилэртэн үөрэммит эбитэ үһү, оттон Мэҥэлэртэн босхоҥ боруохал уус наар сэрии сэбин оҥорор даҕаны, кини үчүгэй тэбиилээх ох сааны сатыыра буолуо дии санаабат Дорҕоон Уус. Кинини ох сааны оҥорорго Дьабарыкы бэйэтэ үөрэппитэ. Дорҕоон Ньырбачаан көрдөһүүтүнэн кини улахан уолугар Быркынааҕа кураахтаах ох саа оҥороро уонна иһигэр уол-бу алдьархайдаах сэби киһини өлөрөргө туттубакка бултуурга эрэ туттар ини диэн эрэнэрэ. Ох сааны сис тыаттан талан-талан булбут киил мас үтүөкэнинэн оҥоруллар. Атыыр оҕус иэнин иҥиирин сыыйан ылан ол киил кэтэх өттүгэр сыһыары тутан хатыыс кутунан ситимнииллэр, силимнэниллэр. Хатыҥ туоһунан бүрүйэн баран эмиэ силимнэнэр. Ох саа тэбиилээх буоллун диэн икки уһугар һэлии муоһунан салҕаан муос кураах олордуллар. Сылгы тириитин түүтүн кыһыйан баран тэлэн, синньигэс быа оҥорон хааҥҥа уган үс хонукка сытыарыллар. Онтон эрийэн баран тимир курдук кытаанахтык чыҥкыначчы хатыар диэри тоҕус хонукка хатаран ох саа кирсин бэлэмнииллэр. Дорҕоон Дорбоон Уус хас да хонуктаах үлэтэ табыллан санаатын хоту тахсан муннун анныгар киҥинэйэн ыллаабыта. Өлүү дьирибинэй балык өһөхтөөх үөһүнэн силимнэммит хахай кыыл хайҕахтаах быарын хаанынан соһоммут хамаан-имээн дойду хатыҥа хатыҥнаах, кимээн-имээн дойду киилэ киилэлээх, томоон-имээн дойду туоһа туостаах, иирэр илбис иҥэриилээх, охсор илбис осхордоох, ньирилиир ньир муос саа диэн эн буол. Аны билигин уус ох саатыгар оноҕос оҥоруохтааҕа. Ол онно түөрүллүбүт сыгын, сыгынах мас көбүө көбүс көнө силиһиттэн ылан кыспына, кыспытынан барбыта. Эрдэттэн бэлэмнэниллибит туохтан да сынтарыйбат хатан хатарыылаах тимиринэн оҥоһуллубут эҥин-эҥин быһыылаах ох кустуктарын ханнык даҕаны хатыыта эҥкилэ суох гына олордуталаан испитэ. Тайахха эҥин анаан түүлээх тойон ох, кыра кыылларга уостаах ох, көтөргө чопчу быыра, көҥдөй ох, кубаҕа туруйаҕа ытарҕалаах быыра, тииҥҥэ мас малтааны оноҕос, куобахха муос оноҕос, мутукка иҥнибит тииҥи ыларга анаммыт тэлээн ох диэннэри оҥортообута. Ону таһынан оччотооҕу кыргыс киһитин аналлаах аргыһа суо доҕоро буолбут бэйэнэн көмүскэнэргэ анаммыт кыргыс охторун куйах быыһынан киирэр бэттиэмэ ох, кустук ох, бүргэс ох, одур ох, сылбырҕа ох, быыра ох диэннэри бэлэмнээбитэ. Ол гынан баран оҥоһуллан бүппүт оноҕосторо тус-туһунан кыыл сүрэхтэрин хааныгар уган ылаттаабыта. Ньырбачаан бэйэтэ буоллаҕына уолун ох саатыгар кэһэх тиийиэхтээҕэ. Кэһэх тиийиитэ эмиэ бары былыргы сиэри-туому тутуһан оҥоһулуннаҕына эрэ охтоох киһи байанайдаах үтүө булчут буолара. Ким даҕаны көлүммэтэх оҕуһун тириитин кымньыылыах диэки өттүттэн быһан ылан талах уутугар хатарыллара, онтон тоҕус хоннорон баран тигиллэрэ. Бэлэм буолбут кэһэххэ охтору хааланара, булчукка кэтэрдиллэрэ. Ол кэһэх кэтиллэр сахха атыыр тайах хаанын эбир хамыйаҕынан баһан үстэ түөрэх быраҕыллыахтаах, оччоҕуна бары сиэрэ-туома ситтэҕинэ, ырыа быркынаа дьолуолаах булчут буолан ийэтин дьонун иитиэхтээҕэ. Улуу уус эмиэ улуу ойуун курдук үйэтин сааһын тухары соҕотохсуйарга, аҥардас сылдьан үйэтин моҥолго ананар эбит буоллаа дии саныы-саныы уһана олорбута Дорҕоон Уус тимир ууһун төрдө буолбут үс улуу бодоҕот уустара Кыдай Бахсы уустара Түөнэ Моҕол уус ити Дьабарыкы даҕаны кэргэннэммиттэрэ иһиллибэт, кини эмиэ бу дойдуттан аттаныах туһа буолуо дуо, сааһын тухары үрүлүйбүт үрүҥ көлөһүнүн, харалыйбыт хара көлөһүнүн Тыгын Дархаҥҥа, кини аҕатыгар Мунньан Дархаҥҥа тохто ини, тохпото ини, онтон кини тугу туһанна? Дорҕоон Уус сааһыран истэҕин ахсын хайдах эрэ олоҕор тугу эрэ тиийбэтин, итэҕэстээҕин өйдөөн иһэр. Кини чороҥ соҕотох бэйэтэ тугун иһин манна Туймаадаҕа кэлгилиннэ. Сир-дойду киэҥ эбээт, дьол көрдөһө соргу талаһа баран хаалыаҕын. Кэнники кэмҥэ итинник санаалар кини будьурхай баттахтаах тимир болгуо курдук төбөтүгэр үгүстүк ыалдьыттыыр буоллулар. Урааҥхай сахалар уон улуу уустарыгар уус киһи куруутун даҕаны улахан ытыктабылга сылдьар. Соҕотох оҥойор айаҕын кини ханна даҕаны булан ииттинэр ини. Ордук Дорҕоон Ууска Тыгын Киниэхэ өлөрсүү сэбин-сэбиргэлин оҥорорго соруйара хойдубутун кэннэ итинник тэһииркиир санаалар көбүтэлээн тахсыбыттара. Кини кыргыһыы сэбин-сэбиргэлин оҥорору ис-иһиттэн абааһы көрөр. Кини оҥорбут болото, кылыһа, кырыктаах үҥүүтэ ким эрэ чэгиэн этин сэймэктиэн, кыа хаанын тоҕуон, сылаас тыынын тымнытыан адьас баҕарбат. Ону санаатаҕына өтүйэтэ эгиитэ илиититтэн мүччү түһэр, утуйар уута көтөр. Былыыр-былыр сир-халлаан киэбин киэлитин кэйбэлдьийбит улуу уот кыргыс кэмигэр үс улуу бодоҕот уустара кыһыл эти кыламмытынан кырбастыыр, чэгиэн эти энэлийбитинэн сэймэктиир кыа хаан эмсэхтээх, субай хаан утахтаах өлөр өлүү кылыһын оҥорбуттара үһү дииллэр. Ол уоттаах кыргыһыы бүппүтүгэр сэттээх сэлээннээх ол сэби аны ким да ылбатын, ким эмэ ыллаҕына эмиэ алдьархай тахсыа, иэдээн буолуо диэннэр харахтаах көрбөтүн, кулгаахтаах истибэтин диэн өҥөйдөр көстүбэтэх, үөгүлээтэр иһиллибэтэх үс чөркөчүөх төрдүгэр тимирдэн кичэйэн кистээбиттэр сурахтааҕа. Ол өлөр өлүү кылыһын Улуу Кудаҥса чачыгыр таас ойуунан ылларан орто дойдуга таһаартаран кыргыс өлүү үксээтэ, иэдээн алдьархай элбээтэ дэһэллэр дьон аймах. Сэрии сэбин оҥостор диэн сэттээх-сэлээннээх, аньыылаах-харалаах суол буолуохтаах. Дорҕоон Уус арай ол дьарыктан уурайдаҕына сатаныа. Ол гынан баран хайдах? Туймаада баһылыгын Тыгын Дархан этиитин утары баран истибэккэ гынан чэчирээбит бу дойдуга баара биллибэт, онуоха эбии сылгы ынах иитиммэт, наар уһанан эрэ иитиллэн олорор киһи бу дойду аҕа баһылыгын кытта бурайсан баран хайдах аһаан-таҥнан киһи-хара буолуой? Дорҕоон Уус сэттээх-сэлээннээх сэрии сэбин оҥорортон киэр этиниэн баҕарбыта өр буолла гынан баран, ону хайдах даҕаны олоххо киллэриэн билбэт этэ. Кини бу олорбут оҥорбут кураахтаах саата кини соллоҥноох собуйа охторо даҕаны иннинэн сирэйдээх икки атах утары туттуллубат да буоллар да, ол иһин кини булка диэн анаан ону эрэ санаан оҥорон оҥордо. Ырыа быркына дьолуолаах, табаҕайдаах, улуу байанайдаах булчут буоллун диэн. Ньырбачаан даҕаны улахан уолугар кэтэҕин кэһэҕин кэтэрдэригэр оннук баҕа санаалаах туран тыл этиэҕэ, алгыс алгыаҕа, кыргыс сэбин оҥорордооҕор булт сэбин сэбиргэлин оҥорор быдан ордук. Таһыттан босхо киирбитэ кини тоҕо эрэ санньыйбыт, санаарҕаабыт көрүҥнээҕэ. «Босхо, туохтан үүккүн тохтуоҥ?» дорҕоон күлүү-оонньуу курдук уолтан ыйыппыта. «Төбөҕүн тоҕо анньыттыҥ?» «Эй, бэйэм», уол аһаҕастык кэпсэтэртэн тардыммыта, оҥорон эрэр туой иһитигэр төҥкөйбүтэ. Ол эрээри бэрт сотору туой боччугун мүччү тутан үнтү түһэрэн кэбиспитэ. Дорҕоон уола уола хайдах эрэ буолбутун сэрэйбитэ. «Босхо, кэпсээтэххинэ» Кини уолга ыкса кэлэн олорбута. «Ийэм», диэбитэ уол үнтү түспүт боччугун самсыы тута сатыы, сатыы олорон иһиллэр-иһиллибэттик. «Тыый, ол ийэҥ хайдах буолла?» Дорҕоон соһуйбута. Хайдах да буолбата. «Оччоҕо тугу тугу тыллааҕын?» Ийэм кэнники кэмҥэ олус уларыйда, уол кэпсээтэ. Мин санаабар кини убайбыт Тыгын кэлэриттэн олус куттанарга, дьиксинэргэ дылы. Ноо, ол хайдах туохтан? Ону билбэтим ээ, уол дьиҥ кырдьыгын эппитэ. Дорҕоон Уус эдэр уолчаан этиитин итэҕэйбитэ, кини тугу билээхтиэй, оноҕосторун кыһа олорон олоҕу билэр сааһырбыт уус босхо ийэтин Ньырбачаан туһунан санаабыта. Ньырбачааны кини кыра оҕо эрдэҕиттэн билэр букатын кырачаан, тулаайах кыысчааны Хаҥалас баһылыга кырдьаҕас оҕонньорго күүстэринэн ойох биэрбиттэрэ, дьахтарга баар эбээт олох олорорго өлбөт-сүппэт күүс диэн. Кини букатын оҕотук кыысчаан ииниэ-хатыа, иэдэйиэ дии санаабыта баара хата кыыс үс бэттээхэй уол оҕолору төрөтөн үтүөкэн диэн хотун буолан мөлбөйөн тахсыбыта. Эрэйдээх-буруйдаах эдэр сааһа мэнээк ааспатаҕа, олус номоҕон өйдөөх дьахтарга кубулуйбута. Ол гынан баран, эрэ оҕонньор өлбүтүн кэнниттэн Туймаада тойонун Тыгын Дархан оҕуруктаах илиитин иһигэр киирээт, Ньырбачаан букатын уларыйан хаалбытын уус билэр, хотун хаантан чаҕар киһиэхэ түһүү сыанан аҕаабат. Ньырбачаан атын дьон туох дииллэрин, кинилэр сирэйдэрин-харахтарын, илиилэрин-атахтарын кэтэһэр киһиэхэ кубулуйбутун улаханнык ыарырҕатар быһыылааҕа. Онуоха эбии кэнники кэмнэргэ уола босхо этэринии ханнык эрэ ыар санааҕа ылларан сылдьарга дылыта. Эмискэ Дорҕоон Уус будьурхай баттахтаах төбөтүгэр букатын сонун санаа киирэн кэлбитэ. Кини оннооҕор кыһа олорор оноҕоһун киэр уурбута. «Босхо, ийэҕэр этээр эрэ, миэхэ киирэ сырыттын, кэпсэтэрдээхпин». «Хаһан?» Босхойон турбута. «Иллэҥсийдэҕинэ, умнумаар». Дьахтар бу орто дойдуга киһи-хара буолан төрөөрү, ууһаары ананар айыллар. Оттон мин ол аналбын толорбокко, атын сиргэ аттанар саҕам чугаһаан эрэр. Мин бүгүн хомуһуммун барытын киллэрэн кулгаахтаах истибэтэх, харахтаах көрбөтөх ыар кистэлэҥин билэр күнүм үүннэ. Кэм-кэрдии дьэ иһиттэ, сэт-сэлээн туолла. Тыаһааны сирэйэ-хараҕа уларыйан тыла-өһө иччилэнэн дьыбардаахтык саҥарталаабыта. Ньырбачааннаах Тыаһааны куолуларынан балаҕаҥҥа иккиэйэх эрэ этилэр, киэһэрэн эрэр күн балаҕан кыараҕас түннүктэринэн кэмчитик сырдатара. Ол оннугар кураанах маһынан ыга симиллибит оһох күүгүнэччи умайан дьиэ иһин эйэҥниир сырдыгынан толороро. Туймаада тойоно дьонун хомуйан илиҥҥи тыаҕа олорор боотур уустарга тахсан Ытык Күөл кураанахсыйан турара, иһирдьэ-таһырдьа чуумпу сатыылаабыт наҕыл сахха киһи кута-сүрэ тэһийэрэ. Ол эрээри Тыаһааны удаҕан тылларыттан Ньырбачаан санаатыгар билигин дьиэ хараҥа муннуктарыттан тымныы аҥылыйарга туох эрэ күлүктэр барыҥнаһарга дылы гыммыттара. «Эдьиийиэм, киһини куттаама», Ньурбачаан көрдөрдүк саҥарбыта. «Тоҕо мэлдьитин ынырыгы киһи өйдөөбөтүн кэпсиигин? Онтон атын өйбөр киирбэтин хайыамый? Кэбис чэ, туохта эмэтэ киһи сэргэхсийиэҕин кэпсэтиэх. Ол тугу? Тыаһааны, эн биир эмэ киһини таптыы сылдьыбыттааххын дуо? Тоҕо кэргэн кэпсэтэ кэлбит дьону кыйдаталаан ыытаҕын? Үчүгэйдик санаан кэргэн ылаары кэлэн бараллара буолуо дии. Мин эр дьону абааһы көрөбүн. Ол иһин ойох кэпсэтэ кэлээччилэри эһэ бөрө буолан кубулунан, тырыта-хайыта тыытаары гынан куттаталыыбын. Эс, дьахтар буолан баран хайдах биир эмэ киһини сөбүлээбэт буолуоххунуй? Мин сатаан итэҕэйбэппин. Тыаһааны ньырбачаан тылларыттан мунчаарбыттыы саҥата суох барбыта, балачча өр тугу даҕаны хоруйдаабакка хонун бытырыын туппахтыы олорбута, тоҥ чоруун көрүҥэ улам өһүллэн, сирэйэ-хараҕа сымнаан, аматыгар түспүт курдук буолбута, онтон аргыый сыыйан саҥарбыта: «Ол бэт өрдөөҕүтэ эн бу дойдуну була иликкин этэ. Кини оччотооҕу быдан ыраах кэмнэри одуулуурдуу, уһун хойуу кыламаннарын быыһынан унаарыччы көрөн олорбохтообута. Онтон эмиэ салгыы саҥарбыта: «Мин аҕам сайын аайы ыһыах ыһара. Ол уйгу тунах ыһыахтарыгар чугастааҕылар ыраахтааҕылар Урааҥхай сахалар, тоҥ уустар бука бары кэлэллэрэ. Урааҥхай сахалар уон уустарыттан талан-талан кус быһыйдара, ат бөҕөлөрү хоту дойдулар Эдьээн, Бүлүү тоҥ уустарын хоһууттарыгар күрэхтэһиннэрэ киллэрэллэрэ, сылгы ынах өлөрөн ас астаан, кымыс кымыстаан киэҥ түһүлгэ тардаллара, оонньуу-көр тэрийэллэрэ. Оннук уйгу тунах ыһыахтарыттан биирдэстэригэр мин кинини көрбүтүм. Курус санаа сөҥмүт киэҥ хара харахтардаах көссүө тоҥ уус уолчаанын Бөҕө даадардар соргу көтөхсүүлэрэ, сул быһыйдар сыссыылара, бэргэн ытааччылар далла мэндэһиилэрэ кинини сэҥээрдибэтэхтэрэ, туох эрэ атыны бэйэтин иһигэр эрэ баары көрөргө кэтииргэ дылы көрүҥүн уларыппатахтара. Мин ол дьикти санаарҕаабыт уота саспыт хара харахтаах билбэт уолчааммын эһиилги сайыныгар онтон эһиил эмиэ күүппүтүм. Онтон үһүс сайыныгар эн тиийэн кэлбитим. Мин эйигин көрөөтүн, мин эйигин төрөөбүт балтым курдук таптаабытым. Тыаһааны олус имигэстик ойон турбута, босхо долбууругар турар муос кыыһылбыта. Мин киниэхэ субу маннык көстүбүт эбит буоллаҕым. Түннүк сырдыга сабыс-саҥа көрбүттүү тыаһааны муос кыычаанын эргим-ургум тутан көрбөхтөөбүтэ. Кини биһи куппут-сүрбүт биир эбитэ буолуо. Ол да иһин кини тоҥ уус уолчаана олоҕу салҕааһын сырдык тыынын бу Айыытыгар саҕан, муос эмэгэт эйигин кыракый кыысчааны ол-бу моһоллору туоратан, ыраах Туймаада эбэ хотуҥҥа сирдээн аҕаллаҕа. Ньырбачаан убайын Өрөгөчөйү санаан саҥата суох өрө тыынан кэбиспитэ. Балачча өр иккиэн тугу да саҥарбатахтара. Дьиэлээх дьахтар санааҕа түһэн умса көрөн олорбохтоон баран эмискэ тоҕо эрэ этэ тардан тыаһааны диэки хайыспыта. Арай кини көрдөҕүнэ тыаһааны муос эмэгэтэ эргитэн истэҕин аайы улам улаатан Оһох уҥа-хаҥас чанчыгар икки удаҕан буола түспүттэрэ, дьиктиргээбиттии саҥа көрсүбүттүү бэйэ-бэйэлэрин одууласпыттара, дьиэлээх дьахтар куттанан этин сааһа аһыллыбыта, иэнинэн тымныы көлөһүн сүүрбүтэ. Тыаһааны ытыһын тэс гына охсубута, иккис удаҕан мэлис гыммыта. Уруккута уруккутунан буолбут кыччаабыт һэлии муоһа кыысчаан босхо долбууругар илдьэн уурбута. Тыл хомуһуна, уран дьоҕур хор итинниктэр диэбитэ кини. Харса дьабын дойдутугар ыар дьаныар хайа ортотуттан уһулу үүнэн тахсыбыт дьаҥсал тойуктаах, тамалҕаннаах алгыстаах улуу ойууттар удаҕаттар ыйык, ыйык мастара диэн баар. Ол мас адаардаах модун силистэрэ араллааннаах ааспыт сахтар анараа таһааларыттан ас тардаллар, куладыйар кылаан чыпчааллара кэнэҕэски кэлэр үйэлэр күөннэригэр киирэн сүтэллэр. Ол ыйык мас тохсус мутугар сэттэ биттэхтээх, үс чампырыктаах садара дьалкыыр биһиккэ мин кутум-сүрүм бигэнэн улааппыта. Ол онно мас үрдүкү мутугар мин алта атахтаах кэй тугут кыылым иитиллэн ситтэ, күүтүүлээх күн дьэ күөрэйдэ, кэтэһиилээх кэм дьэ кэллэ. Тыаһааны улам саҥата саталанан чыпчылыйбакка көрбүт хараҕа кэҥээн, дьиэгэнийэн, бабыгырыы-бабыгырыы хамсанан-имсэнэн барбыта, онтон көтүөх курдук чэпчэки-чэпчэкитик сигэйэн өрүтэ ыстаҥалаан устунан кыыран киирэн барбыта. Удаҕан илиитигэр хантан кэлбитэ биллибэккэ былаайахтаах дүҥүрэ баар буолан баар эрэ буолбута таҥаһа-саба эмиэ уларыйан кыаһаана кыыгынаабыта, чуораана чугдаарбыта, күһэҥэтэ күүгүнээбитэ, ньырбачаан хараҕа илим-дьилим буолан кулгааҕа куугунаан хайдах эрэ мэй-тэй баран олорбута. Балаҕан иһигэр айыы киһитэ үөйбэтэх-ахтыбатах быһыытын-майгыта саҕаламмыта. Эмискэ сырдык хараҥа буолбахтаан ылбыта, онтон дьирибинэ сырдык улаҕатыттан киһи күлүгэ барыаран тахсан кэлбитэ. Ол дьэргэлгэн күлүк улам кэрэмэс, таас уллуҥах бодотугар майгылаабыта. Киһи хараҕар көстө-көстүбэккэ долгулдьуйа турбута, онтон бүтүҥэтик дуораайан саҥа иһиллибитэ. Мин түспүт, төннүбэтэх, барбыт, эргийбэтэх сириттэн бу тиийэн кэллим. Ол онно мин курдук былаҕайга былдьаппыт, эрдэ ииннэммит дьон ийэ куттарын ийэ сир туппакка, кутурҕаннаах хотугу халлаан куолайыгар өрдөөҕү үйэлэр саҕаттан аас кырдаайы курдук аймана көтө сылдьар кый ыраах кыраман дойдутуттан аҕаһын тыаһааны кэй тугут кыылыгар олордон аҕалла. Эдьиэй, тоҕо миигин анараа дойдуттан төттөрү өҕүттүҥ? Күн айыы сиригэр тоҕо мин күлүкпүн күөрэтэн таһаардыҥ? Сурдьуҥ кэрэмэс, эн туохтан суорума суолламмыккын билээри, ол кырыыстаах кыраман сириттэн ытылҕан ынырык дойдутуттан эйигин бу орто дойдуга күөрэттим. Кэбиис, кэбис, инньэ эрэ диэмэ эдьиэй, ол ону билииҥ эйиэхэ туох даҕаны абыралы аҕалыа суоҕа, буолар буолбут, дьылҕа хаан ыйааҕын ким даҕаны уларытар кыаҕа суох. Сурдьум, иһит миигин, мин эн былаҕайга былдьаныыҥ төрдүҥ-төбөтүн билээри, улуу ойууттар удаҕаттар торолуйар дьаҥха биһиктэригэр 9 сыл устата бигэнэн иитиллибитим. Ол ону билээри алта атахтаах чаҕылҕан түргэн сырыылаах кэй тугут кыыл көлөлөммүтүм. Мин ону билээри орто дойду дьоллоох олоҕуттан туора этинэн, түөлбэ хаан дүҥүрдэнэн дьаргыл таас былаайахтанан ыар дьаҥсал тойуктаах удаҕан дьаалы буолбутум. Эттэхпинэ, кэпсээтэхпинэ даҕаны ол эйиэхэ эһиги аймахха тойон ууһа хаҥаластарга бүтүн урааҥхай сахаҕа алдьархайтан атыны аҕалара биллибэт. Суох, кэпсээ, бачча тухары тугу да билбэккэ тумаҥҥа муннубут, кырдьык хайдахтаах даҕаны буолбутун иһин ханнык даҕаны сымыйа таҕар быдан ордук. Кэпсиирин кэпсиим буолан баран мэлдьи баар гына айыллыбыт мэҥэ эйгэҕэ кыттыһан кини биир сыдьааныгар кубулуйан мин аҕаһыам билигин адьас атыммын мин ийэ кутум орто аан ийэ дойду далыттан тахсан ол кый ыраах кыраман сиригэр сир-халлаан сиксигэр тиийэн аан чалбар айылҕа үйэ-саас тухары устар улуу эргииригэр холбоспут киһи дьон аймах сирдээҕи түбүктээх олоҕуттан төлөрүйэн ол улуу муус куйаардар тоҥ дуолларыныы туохха да ымыттыбаппын миигин орто дойдутааҕы иэйии олох күннээҕи сүпсүлгэнэ биитэр хомойуу хоргутуу өс сүлүһүнэ кыратык даҕаны долгуппат ол иһин кэпсээним маннааҕы күн сиринээҕи өс-саас эбэтэр үөрүү өрөгөй тыынынан тыыныа орто дойдутааҕы иэйиинэн имэҥириэ суоҕа ону бэйэҕит ырытан ырыҥалаан көрүөххүт буоллаҕа тулуйан истиэх буоллаххытына кэпсиим даҕаны истиэм истэбин миигин суорума суоллаабыт киһи мин аҕам Тыый да, буолдьархайы. Оо, сорбуон икки чуор кулгаахтарын бу тутуһуу-тутуһуу истэллэр, дьахталлар иккиэн тэҥинэн часкыйа түспүттэрэ. Мин эппэтэҕим дуо, кэпсээним ыар кутурҕаннаах буолуо, алдьархайы эрэ аҕалыа диэбиппин истибэтэҕиҥ. Сүрүкэтин, сүрүн ньии, аанайым-туонайым, сорум-муҥум да баар эбит. Оо, ынырыгыан, аньыытын даа. Миигин чочур мыраан үрдүгэр оонньуур сирбитигэр өлөрбүттэрэ. Хара дьайдаах суолга туһанар үөс тардар өһөх харбыыр диэн өлөрүөхсүттэрэ аҕам ыҥыттаран аҕалан кинилэри кинилэр утуйа сыттахпына уоран аҕыс кырыылаах үҥүүнэн хонноҕум анныгар түһэн үрүҥ тыыммын быспыттара. Мин хайдах өлбүппүн чып кистээбиттэрэ бар дьоҥҥо эмискэ ыалдьан өлбүт, дэҥнэммит, тоҥ уус хоһууна уоран өлөрбүт эҥин диэн сурах ыыппыттара. Дьиҥ кырдьыга итинник. Эн өлө сытаргын мин бастаан көрбүтүм, ол гынан баран оччотооҕуга дьонум миигин иирбит, өйө хамсаабыт диэбиттэрэ. Мин этэрбин бу Ньырбачаантан ураты ким да итэҕэйбэт этэ. Кырдьыгы истиэххитин баҕарбыккыт салгыы истин. Оҕустаах хоро удьуора Асхар кыыһа мин ийэм Күннэй өлбүтүн кэннэ сайыны быһа этэрбэс диэни билбэккэ атах сыгынньах сайылыырым. Куруутун атах сыгынньах сылдьар киһи уллуҥаҕым чэрдийэн таас буола кытааппыта ол иһин сайылыгым оҕолоро таас уллуҥах диэн аат биэрбиттэрин эһиги бэйэҕит бэккэ билэҕит, ол эрээри эһиги Тыаһааны уонна Ньырбачаан тоҕо миигин муос уол дииллэрин муос уол дииллэрин билбэт этигит. Биһиэхэ оҕустаах хороттон хаалбыт көмүс тарбахтаахтар төрдүлэрэ буолбут түөнэ моҕол уус былыыр-былыр оҥорбут үрүҥ көмүс курдук кылабачыгас хатырыктаах сарыы курдук ньымса куйах таҥас үйэ-саас тухары уурулла сылдьыбыта. Ийэм Күннэй өлүөн аҕай иннинэ ону миэхэ биэрбитэ. Ол куйаҕы кистээн сороҕор оҕолорго көрдөрөөрү кэтэрим, ол иһин оҕолор билбэккэ туох да хоппот, муос хатырык тириилээх муос уол диэн иккис хос аат биэрбиттэрэ. Ол гынан баран ол ийэм эрэйдээх өлөр-хаалар күнүгэр үрүҥ тыынын нөлөһүйдүн диэн биэрэхтээбит куйаҕын мин миигин абыраабатаҕа. Оо, үлүгэр да буолар эбит, ол туох иһин аҕабыт оннук айылаах хара санааны сананна, халыҥ аньыыны оҥоһунна. Мин ону ол суох аан кыраман долгуйбут долгуйбат тоҥ дуолларыгар саас үйэ тухары олохсуйбут киһи, кинилэр диэтэх улуу дьаалылар уолуһуйбут хамсык харахтарынан көрөн туран этиим даҕаны. Мин аҕам Тыгын Дархан Туймаада эбэ хотун баһылыга буолуоҕуттан урааҥхай сахалары биир улуу илгэ түмэр дьулусхан модун дьулууругар туора туорааччыны ким да буоллар аһыммат санаалааҕа. Кини онуоха миигин толук туттубута. Ньырбачаан, мин эйигин таптыыр этим. Кус оҕотунуу муммут тулаайах кыыһы бастаан аһана көрбүтүм. Онтум кэнники улаатаҥҥын кыыс киэбин тутуугар бастакы тапталга кубулуйбута. Эһэбэр Мунньан Дархаҥҥа эйигин ойох биэрбиттэригэр хайдахтаах хараастыбыппын эһиги билбэккит. Эһэм кэргэнэ буолан баран биирдэ Ньурбачаан биһиэхэ кэлбитигэр мин тулуйбатаҕым иккиэн хаалбыппытыгар көтөҕөн ылбытым. Ньурбачаан өйдүүрүҥ буолуо, ол көтөхсүн олорон мин аан бастаан эйиэхэ тапталбын эппитим. Эн онуоха эмиэ таптыыбын диэн хоруйдаабытыҥ. Ол кэмҥэ эмискэ аҕам Тыгын Дархан көтөн түспүтэ, эн куоппутуҥ. Биһиги аҕабынаан иккиэн хаалан баран ыар кэпсэтиини кэпсэппиппит. Ол онно мин ырыам ылланан бүппүтэ. Аҕам миигин урааҥхай сахаларга өтөрүнэн буолбатах аньыыны-хараны, сэти-сэлээни оҥоһуннуҥ диэн буруйдаабыта. Ити сэти-сэлээни арай биир эрэ суолунан толунуоххун сөп диэбитэ. Мин тугу хоруйдуохпунуй хардарбатаҕым, баспын төҥкөтөн, саҥата суох тойон аҕам иннигэр турбутум. Ыйытыы эрэйи эрэйэн турбахтыы түһэн баран кини салгыы саҥарбыта: «Илиҥҥи эҥэргэ олорор сүүрдээх Дүпсүн уола Өспөх баай кыыһын ойох ыл уонна ким даҕаны ити сэттээх тапталгын билэ илигинэ бу дойдуттан Туймаадаттан кэр дьүгэлий диэн холдьохпута. Мин мантан барбаппын, Ньырбачааны таптыыбын диэн аҕам тылын киэр эппитим. Аҕам көрдөһө да, суоһурҕана да сатаабыта. Мин истибэтэҕим Мантан үрдүк дуоллартан санаан көрдөххө, аҕам миигин Дүпсүҥҥэ күтүөт гынан икки суолу ситиһиэхтээҕэ. Эһэтин кэргэнин кытта көрсүүлэһиэхтээх уолун сэттээх-сэлээннээх суолтан тэйитиэхтээҕэ уонна биир күүстээх улуу ууһу уруу-хаан быстыспат ситиминэн бэйэтигэр сыһыары тардыахтааҕа. Оттон мин ону утарбытым. Сүрэх уонна өй мөккүөрдэригэр мин сүрэҕим кыайбыта. Дьэ, итини эһиги орто дойду дьонун дьүүлүнэн ким кырдьыгын бэйэҕит дьүүллээҥ. Оттон дьиҥинэн Ньырбачаан айылҕаттан мин аналым этэ, ону эһэбэр мунньан Дархаҥҥа ойох биэрбиттэрэ. Кини сиэнин кэриэтэ оҕону кэргэн ылан, аан чалбар айылҕа аналын кэспитэ. Ол эрээри бу мэҥэ кэрдиистэр үрдүк таһааларыттан тыбыс-тымныы сулус хараҕынан көрөн турдахха, эһэм кэргэнин тоҥ уустар кэрэгэй кэскиллээбэтэхтэрэ эбитэ буоллар, оннук буолуо суоҕа этэ. Оттон урааҥхай сахалар тоҥ уустары бу Толооттортон үтүрүйбэтэхтэрэ буоллар, дьахтары кинилэр уоруохтара суох этэ, эбэтэр Туймаадаҕа Ньырбачаан кэлбэтэҕэ буоллар итинник суол тахсыбат этэ. Оттон туматтар тоҥ уустары кыргыбатахтара буоллар, тулаайах кыыс күрүө суох этэ. Ити курдук содуллар төрүөттэ төрүөт төрүөттэн сиэттиһэн түгэҕэ көстүбэттик бара тураллар. Ол барыта сэрииттэн өлүүттэн тахсар. Сэрии өлүү аан дойду айыллыбыт аналын алдьатар, дьон-аймах сыһыаныгар туораны толооһу киллэрэр. Чэ, ол гынан баран аан дойду, сир-халлаан, сэрии уонна ил сиэттиһэн тула эргийэр дьылҕа хаанынан ыйыллыбыт ыйаахтарын эһиэхэ кэпсээн да диэн син биир ситэн өйдүөххүт суоҕа. Ону киһи аймах олорон көрөн, бэйэтин олоҕунан, бэйэтин этинэн-хаанынан иэйэн, амсайан эрэ билиэн сөп. Эппитим ээ, аҕаһыам, мин кэпсээним кутурҕаннаах ыар буолуо диэн, эһиэхэ алдьархайтан атыны аҕалыа суоҕа диэн. Оо, сурдьум оҕото, истибэтэхпин иһитиннэрдиҥ, билбэтэхпин биллэрдиҥ. Ол эрээри төһө даҕаны ыарын иһин кырдьык сымыйатааҕар биитэр биллибэтинээҕэр күтүр ордук. Дьэ, биллэҕим, бэт үгүс мунаах суоллары, ол миэхэ мантан инньэ хайдах буоларбын, хайдах дьаһанарбын сирдиэҕэ. Кэрэмэс, мин аптаах хомуһуннаах улуу даҕаны эйиэхэ тугунан эмэнэн көмөлөһүөм баара дуо? Суох, эдьиий, суох. Эн бу орто дойдуга күн сиригэр төһө да модун кыахтаах улуу удаҕан буолларгын, уларыйбат улуу сахтар, мэҥэ дуоллар, сир-халлаан устата туората кэмнэммэт киэҥ мындааларыгар холоотоххо, хатат кыымын курдук кылгастык күлүм гына тумуллар, уолан баранар уулаах, охтор баранар мастаах оттоох орто дойду олохтооҕо эрэ буоллаҕыҥ эбээт. Тугу миэхэ көмөлөһүөххүтүй? Хата, эдьиэй, түргэн атахтаах кэй тугут кыылын уорҕатыгар олордон төттөрү илдьэ охсон кулу, сир-халлаан айыллыбыт ыйааҕын ууруллубут ууруллуутун кэһэн кэпсэниэ суохтааҕы кэпсэппиккэр, биллиэ суохтааҕы билбиккэр махтан, дьэ дуу, быдан дьылларга быралыйдахпыт. Тыаһааны дүҥүрүн охсорун кытары кэрэмэс күлүгэ тэйдэр тэйэн улам уостан сырдык дьирибин буолан симэлийэн сүппүтэ. Ньырбачаан көрүмүөҕүн көрөн, истимиэҕин истэн, дөйө таалан олорбута, дьиктитэ диэн били маҥнай өлөрдүү куттаммыта тоҕо эрэ ааһан, аны дьахтар киһи эгэлгэлээх санаата кинини баһыйан ылбыта. Кэрэмэс тыыннаах эрдэҕинэ кинилэр икки ардыларынааҕы сыһыаннара үчүгэй даҕаны буолара. Тулаайах кыысчаан өлбүт убайын булбут курдук бары истиҥ иэйиитинэн киниэхэ тардыстара. Кэрэмэс кинини араҥаччылыыра, оттон улааппытын кэннэ ол сыһыан киһиэхэ сатаан кэпсэммэт кэрэ иэйиилэринэн тоҕуһуолланан испитэ баара. Оттон билигин кини төһө даҕаны күлүк эрэ курдук көһүннэр, Ньырбачаан диэки биирдэ эмэтэ итиитик-истиҥник көрөн ылбата, кини баарыгар да суоҕар да кыһаллыбата. Ол кырыыстаах кыраман дойдутугар туох баар иһирэх иэйиитэ хам тоҥон, сүтэн хаалбыт бэйэтэ дуу, аҕа оҕотун буолан, туох алдьархайдаах ынырык быһыытай, булгуруйбат ыар нүһэр санаатай, Туймаада тойоно улаата хахай хаанын хааннаммыта, өксөкү үөһүн үөстэммитэ ырааппыт эбит дии. Иннигэр туруорбут соругун толорор иһин оннооҕор төрөппүт оҕотун аһыммакка толук уурбут буоллаҕына оччоҕо туох айылаах кинини тохтотуой? Ханнык күүс кинини санаатын халбарытыай? Эгэ кини көмүс чыычаахтарын аһыныа-хараһыйыа үһү дуо? Дьэ, Ньырбачаан иһиттиҥ мин аҕам Тыгын Дархан хааннаах дьайыытын. Салгыы иһит, аны мин тугу диирбин. Биһиги төрдүбүт оҕустоох улуу хоро оҕонньор, эһэм Асхар, ийэм миэнэ Күннэй кыргыһыыны өлөрсүүнү олус абааһы көрөллөрө. Оттон Кэрэмэс биһиккэ аҕабыт хааннаах сырыыларын эмиэ сөбүлээбэт этибит. Ол биһиэхэ удьуор хааммытыгар баара. Биһиги төрүттэрбит хоролор олоҕу таптал, үтүө-кэрэ быһыы, үрүҥ санаа тутан турар дии саныыллара. Аҕабыт Тыгын Дархан урааҥхай сахалар улуу иллэрин тэрийэр уораҕайдаах охсуһуутугар үрүҥ тыынын үтүө санааттан киэр этиммитэ ордук ийэм Күннэй өлүөҕүттэн бэйэтин үтүө санаатыттан кэрэ иэйиилэриттэн алгыстаах айылгылаах сүрүттэн-кутуттан киэр этиммитэ. Ол иһин Кэрэмэс биһикки үтүө кэрэ сырдык тыын буолан киниэхэ туорайдаһар эрэ этибит. Мин сурдьум өлүгүн үрдүнэн атыллаан айан төрөппүт аҕам Тыгын Дархан 44 түрбүөннээх сырыыларын хааннаах аартыгын аспыт. Оо, буолар да эбит, мин илгэлээх итии тыыннаах соҕуруу дойдулар урукку олохторуттан ордон кэлбит үрүҥ санаа тиһэх кыыма буолабын. Ол иһин хаан тохторун, кыргыс өлүү суолун абааһы көрөрүм. Ол иһин аҕам хара дьай санааларын куруутун утарарым. Мин эрэ өбүгэлэр сирдэриттэн ордон кэлбит үрүҥ санаа кыыма, аҕабын хааннаах аартыгы аһартан тохтотуом, тутуом дии саныырым. Олох оччоҕуна үүт турааннык, аан чалбар, Чэлбэр айылҕа бэйэтин айыытын суолунан, дьылҕа хаан дьылҕалааһынынан устуохтаах этэ. Ону мин аҕам туора кыргыс хааннаах миҥэтин суолунан салайда. Ол тугунан туолуйар, мин ыра санаам бу билиҥҥи хааннаах кыргыс кэмигэр умнулунна, тыаһааны дүҥүрүн охсо-охсо кутуран барбыта. Дом ини дом, Туймаада эбэ хотун дьоло тоҕунна, соргута тоһунна, кэскили кэҕиннэ, алдьархай ааҥнаата, иэдээн илиҥнээтэ. Ньырбачаан Хотуой бу дойдуттан тэскилии тат, мин кутум-сүрүм ымыыта эйигин бу дойдуга сирдээн аҕалбыта, мин хомуһунум мантан Бүтэй Бүлүү түгэҕэр эмиэ сирдиэ, онно тиийэн киһи-хара төрдө буолуон, кытаат, аҕам улуу дьаалы хараҕын уота үс үөстээх улуу эбэни уҥуордаан субу тыргыллан кэллэ. Кини кэлиэн иннинэ дьалбарыйа оҕус, тыаһааны инньэ диирин кытта долбууртан муос эмэгэт сиргэ ыстанан түспүтэ. Эмиэ улаатан симэхтээх таҥастаах удаҕан дьахтар буолан кыыран илгистэн барбыта. Ньырбачаан көрдөҕүнэ, оһох икки чанчыгар икки удаҕан кыыра тураллара, кинилэр дүҥүрдэрин тыаһыгар дүлүҥ диэрдэлии туос сандалылыын туох баар кытыйалыын хамыйахтыын, бэл хоруолаах үөт түрэхтиин эккирэһэн барбыттара. Ньырбачаан тулуйарыттан ааһан сүрэҕэ айаҕар тахсан таһырдьа ойбута, дорҕоон уустаахха куоппута. Албан балаҕаҥҥа киирэн атын оҕолортон кистээн Мөлбөстүүр кулгааҕар тугу эрэ сибис гыммыта. Мөлбөстүүр Марха баай иккис кыыһа, Туллук балта, онун саба быраҕынаат таһырдьа элэс гынан хаалбыта. Тахсан көрбүтэ, балаҕан кэннигэр хатас уола уол умса туттан баран ытыы турара. Мөлбөстүүр кыра эрдэҕиттэн бэт номоҕон өйдөөх кыысчаан болҕомтолоох хараҕыттан хатастаах Туллук сыһыаннара мүччү түспэтэҕэ. Туллук сүктэн барыаҕыттан уол олус санаата түспүтүн, дьүдэйбитин, кэри-куру буолбутун кыыс аһына саныыра. Кини ытыы турар уолга ыкса тиийэн, баһыттан имэрийбитэ, хатас кини диэки көрө да барбакка, атаахтаабыт кыра оҕо курдук түтүөлэммитэ икки өттүнэн охсуланан кэбиспитэ. Хомойума хатас, сотору күтүөттээх төккүттүү кэлиэхтэрэ диэбитэ Мөлбөстүүр хайа сатанарынан эйэҕэстик кыра оҕону ааттаһардыы ааттыырдыы оччоҕуна туллуккун эмиэ көрүөҕүм. Били онтон туох эмэ уларыйарыгар дылы дии санаан ааспыта уол. Ол эрээри ытыырын тохтоппута, сирэйин-хараҕын сиэҕинэн туора-маара хотуммута. Хатас, оннук хомойор буоллаххына, эгэй оннугар мин баарбын. Хатас, кыыс тылларыттан соһуйан төбөтүн өндөтөн ытаан, кытарбыт харахтарынан кылап гына көрөн ылбыта. Суох, бу саҥа улаатан эрэр кыысчаан харахтарыгар ханнык даҕаны күлүү-элэк гыныы кыыма да көстүбэтэҕэ, чахчы аһыныы күүһүттэн ис сүрэхтэн этиллибит тыллар этилэр. Хатас эр киһи буолан баран ытаан кыракый кыысчааны аһыннарбытыттан саатан өс саҕа буолан көнө түспүтэ, оттон Мөлбөстүүр уол төбөтүгэр туох санаа киирбитин букатын сэрэйбэккэ саҥара турбута. Ынахсыт тардыытыгар ынахсыт төрдүттэн үүрэн таһаарбыт сүөһүлэрбит барыта тоҕо түһэн эйиэхэ куотта диэбиттэрэ дии. Онон эн даҕаны сотору байыаҥ, оттон мин улааттахпына эдьиийбиттэн эгэй туллуктан туох да итэҕэһэ суох кэргэн буолуом. Бу сырыыга хатас уйадыйда быһыылаах уйадыйа быһыытыйан мөлбөстүүр суон суһуохтаах үчүгэйкээн төбөтүн ытыһын кырыытынан холордук таарыйан ылбыта. Эн аһыныгас үтүө сүрэхтээххин, эрэ диэбитэ кини уонна тыа ыллык суолунан дьиэтин диэки хаама турбута. Дьабыҥҥа көтүү. Күһүҥҥү ытыс таһыйар ыас хараҥаҕа чочур мыраан чомчоро саалыгар тахсан, тыаһааны удаҕанынан таҥаһын таҥнан, үрүҥ көмүс кыаһаанын иилинэн, дүҥүрүн былаайаҕынан дөрүн-дөрүн охсон кэбиһэ-кэбиһэ төттөрү-таары хаамыталаабыта, удаҕан дүҥүрүн бүрдьүгүнэс тыаһын доҕуһуоллуурдуу кыһыл күөх уоттар сырдырҕаспыттара. Харса дьабын дойдутугар ыар дьаныар хайаҕа былыргы былдьаһыктаах сахтартан кэлэр кэнэҕэски үйэлэргэ тиийэ тургулуу үүммүт улуу ойууттар ыйык мастарыгар садаҕа дьалкыыр биһиккэ бигэнэн улуу удаҕан буолбутум урааҥхай сахалар дьигиһийэр эттээхтэриттэн, саталаах саҥалаахтарыттан, уоттаах харахтаахтарыттан Мэҥэ Буох Диэхсинтэн, Таатта Кээрикээн Мохсоҕоттон, Бороҕон Өркөн Быраайыттан, Аан Чаачайтан, Баттахтаах Байыммыттан, Урдустаах Төлгөһү быйаҥы ойууттартан барыларыттан даҕаны үрдүкү мутукка уйаланан иитилинним. Орто дойдуга төрөөн-үөскээн сылдьыбыт сүҥкэҥ ойууттар тыыннаахтыы илэ дьабыныгар көппүт намылҕа силик, сир-халлаан айыллыбыт аналын уларытарга санаммыт чачыгыр таас ойуун көйөрөн хамылла, аан эһэр уонна абаҕам одун ойуун курдук улуулар кэккэлэригэр киирдэҕим. Мин урукку өрөгөйдөөх үйэлэртэн ордон кэлбит үтүө санаа үрүҥ тыынын удаҕана буолуохтаах этим, ол гынан баран, урааҥхай сахалар ууһаан-тэнийэн олорор уйаара-кэйээрэ биллибэт киэҥ сирдэрин былаһын тухары кыһыл тураҕас миҥэлээх кырыыстаах кыргыс сахтара бүрүүкээтэ, үс сахаттан үрүҥ санаа үүрүлүннэ, үрүҥ тыын үтүрүлүннэ, хара дьай халыҥаата халаан уутунуу халыйда. Аҕам Туймаада эбэ хотун баһылыга Тыгын Дархан төрөөбүт бутунун туһа диэн аньыылаах-харалаах хааннаах модьоҕону атыллаата, бэйэтин төрөппүт оҕотун мин сурдьум олоҕун толук уурда, Дьылҕа Хаан кинини оннук дьылҕалаабыт, Таҥха Хаан кинини оннук таҥхалаабыт эбит буоллаҕа. Мин кини сүдү айылгытын уларытар даҕаны, кинини кытта мөккүһэр даҕаны кыаҕым суох, кини олоҕун суола инньэ, мин олоҕум суола инньэ, атырдьах маһыныы арахсар сахпыт адаҕайда. Мин үтүө санаа үрүҥ тыына хара дьай ыар тыынын кыайан уйбатым, сааскы дьыбарга чысхааҥҥа хотойу кытта аргыстаһан эрдэлээбит туллуктуу сааскы хаһыҥҥа күнү көрбүт сиртэн эрдэ быкпыт намчы ньургуһуннуу кэмим иннинэ кэҕинним, бар дьоммор үтүөнү кэрэни үксэтэр, үөскэтэр эрэ санаалааҕым, ол туолбата, кэмим иннинэ кэлбит эбиппин. Бу дойду охсуһуулаах эрэйдээх-буруйдаах олоҕуттан сүргэм тоһунна, айылгым алдьанна, кутум-сүрүм куттанна, тукуойда. Тулуйарбыттан аастым, хоргуппутум, хомойбутум оччо. Мин орто дойдуга аны сатаан олорбоппун, иннибэр хаан баламах сахтары көрөбүн. Мин манна аны тардыллыбаппын. Ханнык даҕаны хара мэҥ сыстыбатах тахсан эрэр күн күлүмүн, киирэн эрэр күн килбиэнин курдук ыраас килбиэн сардаҥалаах саҥа кирбиигэ сырдык, ыраас дьабыммар көтөбүн. Үрүҥ тыын хара дьайы кытта хааннаах охсуһуутугар өрө көбөн кыайдаҕына, кыргыс өлүү аастаҕына, үтүө кэмнэр кэллэхтэринэ, үтүөнү-кэрэни үчүгэйи үүннэрэ үөскэтэ, мин баҕар иккистээн эргиллиэм. Чэй эрэ, кэй тугут кыылым кэлэ тардыый, ыраах да буолларгын чугаһаа, суох да буолларгын баар буол, ааттанар аттанар күнүм адаҕайда, барар кэмим кэллэ, дом ини дом. Тыаһааны дүҥүрүн охсон өрүтэ ыстаҥалаан кутуран кулуһутан ыллаан ыҥсалытан барбыта. Кулан дьэллик былаайаҕа уот сарадах кымньыы буолан быһытталанан күлүмнээбитэ, дүҥүрүн тыаһа улам иччилэнэн сири түгэҕинэн эҥсэн лүҥкүнээбитэ. Дом ини дом, хаамарбар харыбынан охсуллар хампан уоҕай бытырыыстаммытым, домнуурбар тобукпунан охсулларга торҕон уоҕай сонноммутум, алтан көмүс аарыктаммытым, кырбал көмүс кыаһааннаммытым, күндүл көмүс күҥэһэлэммитим, көҥдөй көмүс хоболоммутум, киэргэллээх кэлтэгэй ыйдаммытым, тардыы көмүс табыталламмытым, кутуу көмүс хотоҕойдоммутум, көлүйэ күөл саҕа түөлбэ хаан дүҥүрдэммитим, кулан аарык баарыктаммытым, дьаргыл таас былаайахтаммытым, улуутуйар улуу дьаалы удьуор харалы умсуур силик удаҕан хотун диэн мин буолбутум, иирэр илбис илгистибит, ийэ сирбиттэн иэнигийэн, алдьархай айдаан ааҥнаабыт аан дойдубуттан арахсан, оһол өлүү олоҕурбут орто дойдубуттан огдолуйан, кэй тугут кыылбын миинэн кэбэлийэр күнүм кэллэ, аҕыс иилээх-саҕалаах аан дойдум иччитэ ньэкэ ньилбэк, түүлээх ытыс, күрүө мүлгүн, көмүс хоҥоруу маҥан түһэҥэй, айыы далбар аан чалбарыын маҥан маҥхалыын аан алахчын хотун ийээ, аан маҥнай эйигиттэн көрдөһөбүн айхаллаах, уруйдаах күөммүттэн араҕыстаҕа диэн аймаһыйа хаалыма, баай хара тыам иччитэ байдам тутуу бараахсы сүүрүк, барылы кэскил, кулай мэргэн кураҕаччы сүүрүк балым-салым бэриилээх баай байанай тойон эһэккээм, сүүрүктээх долгуннаах сүргэ далай эбэм иччитэ хара Бырыы тэллэхтээх, күөх боллох суорҕаннаах, илги талгы эмээхсин хотун ийэккээм, мандардаах маһым иччитэ мандардьыт уолаттар, ойуулаах отум иччитэ ойууһут кыргыттар, уһун суолу оймуур күнэ буолла, кэтит суолу кэмниир кэмэ кэллэ диэн омнуолуу хаалымаҥ. Иэримэ дьиэм иччитэ иэрэгэй бахсыыла, баарыма дьиэм иччитэ баараҕай бахсы тойон, эн дьоллоох тулаһаҕыттан Арахсар күнүм буолла, тотуоххайа көрөн туҥарсыйар буолаайаҕын, холоҥсолоох хотунум иччитэ түүлээх ыаҕайа маҥан иһэҕэй хотун ньаадьы, хоһулуу көрөн хоргута хаалаайаҕын, тиэргэним иччитэ тэлэйэ бокоо хотун, тэлэһийэ барар күнүм тиийэн кэллэ, тэһиикки саныы сылдьаайаҕын, аҕыс баҕанаҕытын айгыратар буолаайаҕыт, суон олуургутун булгурутар буолаайаҕыт, халыҥ халҕаҥҥытын халбарытар буолаайаҕыт, модун сүллүгэскитин төлөрүтэр буолаайаҕыт, сылаас тыыннааҕы таһаарар буолаайаҕыт, тымныы тыыннааҕы киллэрэр буолаайаҕыт, уйгу быйаҥҥытын уоһуннарар буолаайаҕыт, бүтэй атахтааҕы бүдүрүтүмэҥ, хара түүлээҕи хадьырытымаҥ, икки атахтааҕы энчирэтимэҥ, дом ини дом, тыаһааны дүҥүрүн охсоро улам тимирэ тэтимирэн испитэ өрүтэ көтүөккэлиирэ эрчимирэн барбыта. Ой, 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 дьэ кэй бараан уоруктан кэбэлийэр кэм кэллэ, алаһа бараан дьиэбиттэн арахсар күн кэллэ, салбах баһым салаллар 99, куотар кубулҕаттаах кутуругум дьэ көтөҕүллэр кэмэ тиийэн кэллэ, айаным аргыстара, суолум доҕотторо, сүүрэр сүһүөхтэрим, көтөр кынаттарым, дайбыыр дабыдалларым, күүстээх көлөлөрүм, ахтар айыыларым. Тор тэһииммин дьэ тутаҥҥыт, туос Уостугаммын дьэ тардаҥҥыт киэҥ дьалхаан тардыыбар тириэрдэн, уһун дьалхаан олукпар уган, айан киһитэ аттанар кэмим кэллэ сэттэ биттэхтээх ньирилиир ньир айан суолун арыйан кулуҥ, тоҕус тоҕойдоох дорҕоон айан суолун тобулан кулуҥ, дом ини дом сэттэ ойуун сэлээрэ сиэттиһэн киирэн ситимнэһэр сирэ силлиэлээх сиэр хайа сиигинэн аҕыс ойуун алгыһа Айманан анаарыйан киирэр, аргыстаһан ааһар арҕааттаах алтан хайа аартыгынан тоҕус ойуун тойуга тохтоон тоҕуоруйан түһэр тобуруктаах тунаар маҕан халлаан хайанан туһаайан көтүтүҥ. Дүҥүр тыаһа улаатан, ньиргиһийэн салаллар этиҥнии дэлбэритэ барыах курдук сүрдээх үлүгэр тыас-уус буолбута, эҥин өҥнөөх уоттар дьарҕаалыы сардырҕаспыттара. Дом ини дом, дьоллоох тойугу Туймаада эбэбэр туойдаҕым буоллунуй, кэскиллээҕи кэмнэри кэҥийдэҕим буоллунуй, ыралаах ырыаны ыллаатаҕым буоллунуй. Ахталыйбыт сирбиттэн аҕыс салаалаах ача күөх от анньа үүннүн, сириэдийбит сирбиттэн сэттэ салаалаах сиибиктэ от ситэн силигилээтин, тохтообут сирбиттэн тоҕус салаалаах локуора от торолуйа тунаардын, олорбут сирбиттэн уон салаалаах омнуона күөх от унаара уһаатын, алҕаабыт сирбиттэн арыы быйаҥ асхарыйдын, сөҥөдүйбүт сирбиттэн сөҥ сүөгэй сүүрүгүрэ уһуннун, онолуйбут сирдэрбэр уйгу быйан уостубакка олохсуйдун, Туймаада эбэм хонуутугар Эҥсиэли эбэм кэйэ илитигэр, Эркээни эбэм иэнигэр дьол-соргу туругурдун, баай-талым барҕардын, үөрүү-көтүү үксээтин, уруй-айхал улааттын. Дом ини дом, дом ини дом. Тыаһааны саҥата улам үөһэ тахсан ыраатан хараҥа былыкка тимирэ сүппүтэ. Түүн үөһүн саҕана Ньырбачааннаах балаҕанныырыгар үс атастыылар тойук, албан, дьэллик куттаныы бөҕөнү куттанан тыын быһаҕаһынан тыынан бөтүөхтэһэн киирбиттэрэ, муҥ эрэ быыһанар сирдэригэр тойук оронун улаҕатыгар түспүттэрэ. Ньырбачаан истэ сыттаҕына онно балачча уһуннук хачыгыраһар тыастара, тугу эрэ ботугураһар саҥалара иһиллээмэхтээт, им-дьим барбыттара, тоҥуу, сылайыы, долгуйууну, кутталы баһыйбыта быһыылааҕа утуйан хаалбыттара. Ньырбачаан уолаттар туохтан эрэ олус куттаммыттар дии санаабыта, түүн-күнүс биир суксуруһар бэдиктэр сибиэни көрдөхтөрө дуу. Туймаада эбэ хотун иччилээх эҥин ытык тумулларыгар, тоҕойдоругар аһаҕас эттээхтэрэ абааһыны үгүстүк көрөллөрө. Баҕарах олохтоохторо биирдэ арҕааҥҥы ытык хайа кэрэҕэ туох баар силистиин-мутуктуун барыта уот буолан көтөн күндээрбитин көрбүт этилэр. Оттон Одуну ойуун дүҥүрүн тутан, кыырар таҥаһын кэтэн Тыстаах баттахтаах эһэ кыыл тириитин саҕа най хара былыт үрдүгэр кыырбытынан илин диэки түспүтүн эмиэ көрбүттэр этэ. Хара тыаны хайа солуур улуу холоруктар, хара маҥаас суор кыыл, хара дьаҕыл мохсоҕол буолан улуу ойууттар абааһыларын күрсүүлэрэ эмиэ дьону куттатыллыыра. Туох быһылаан таҕыстаҕай Ньурбачаан туран өһөн эрэр уоттаах оһоххо хардаҕаһы эргитэ анньа биэрбитэ. Онтон харахтана илик ыт оҕолорун курдук бэйэ-бэйэлэрин быыстарыгар ыгыта түһэн симсэ утуйбут уолаттара сылаас куобах суорҕанынан үллүйбүтэ, ыалдьыбаталлар эрэ ханнык, сарсын туран син биир кэпсиэхтэрэ. Уҥа ороҥҥо улахан уолаттар быркынаа уонна босхо утуйа сыталлара. Кинилэр кытаанах уулаах эдэр дьон уолаттар кэлбиттэрин букатын даҕаны билбэккэ хаалбыттара. Ийэ атаҕын тумсунан хааман үөмэн тиийэн оҕолорун ааҕа сүүстэриттэн уһуннук сыллаталаан ылаттаабыта, суорҕаннарын көннөртөөбүтэ. Ньырбачаан тыаһааны хомуһун көрбүтүттэн удаҕан иччилээх тылыттан-өһүттэн уйулҕата көтөн утуйбакка түүнү быһа ону-маны санаан тахсыбыта. Тыаһааны бу дойду дьоло-соргута тохтоору гынна, мантан бара оҕус, урукку кэлбит сиргэ төннөн тиийдэххинэ киһилии олоруоҥ, дьолгун булуоҥ диэбитэ өр буолла. Тыаһааны тугу эппитэ барыта туолааччы, үүт үллэрин курдук үрүҥ быйаҥнаах, арыы алларын курдук астаах-үөллээх, үтүөкэн бу дойдуну олоҥхо абаһатын бухатыырын курдук туох айылаах кэлэн суптуу уулаан куурдуон сөп эбитэй? Ону кини өйдөөн хайдах даҕаны өйүгэр сатаан түһэрбэт, санаан санаатыгар сааһылаабат. Ыкса кэнники кэмҥэ диэри Ньырбачаан Ньырбачааннаах Тыгын сыһыаннара үүт тураанныгы диэххэ сөбө, аҕатын Мунньан Дархан кэргэнин төһө да эдэрин иһин ийэтэ суолталаах дьахтары олус атаҕастыы-баттыы илигэ, сүөһүлэрин-астарын барытын өлкөрөйдөөх төгөн көрөллөрө, Ньырбачаан онон төбөтө ыалдьыбат этэ. Кинилэр Быркынааны көмөлөһүннэрэн сүөһүнү көрөргө-харайарга үөрэтэллэрэ. Ол иһин аҕалара Быркынааны Боотур үөрэҕэр үөрэттэрээри гыммытыгар уолаттара утарбыттара. Улахан уол Марҕа эмиэ инилэрин диэки буолбута, онон Быркынаа кыргыс үөрэҕэр үөрэммэтэҕэ, боотур буолбатаҕа. Тыгын илин тыаҕа боотур уустарга тахсарыгар Быркынааны илдьэ бараары гыммытын аны ийэ киһи Ньырбачаан көрдөһөн ааттаһан хаалларбыта, Туймаада баһылыга тугу даҕаны таһыгар таһааран кыыһырбатаҕын иһин бэккэ уорастыйан барбыта. Аны ити бэҕэһээ тыаһааны кыырыыта, кэмэ-кэрдиитэ сиппит-хоппут улуу удаҕан хомуһуна Ньырбачаан кэрэмэс өлүүтүн туһунан төрүт даҕаны сүрэҕэ сэрэйэр этэ. Туох ааттаах иирэр илбис дьоҥҥо иҥэрэ эбитэй, төрөппүт да оҕону аһыммакка толук уурар гына. Киһиэхэ бу орто дойдуга оҕотуттан ордук күндү ама туох баар буолуо сөбүй? Бэҕэһээ Ньырбачаан ыга куттанан Дорҕоон ууска сүүрэн тахсыбыта. Дорҕоон, эн биһигини умса түстэхпитинэ сүүспүтүттэн, тиэрэ түстэхпитинэ кэтэхпититтэн өйүөх буоларыҥ. Өлөр-тиллэр быһаарыылаах күннэр дьэ тиийэн кэллилэр быһыылаах, диэбитэ кини тэҥ тэҥнээх киһитин кытта кэпсэтэр сиэринэн быһа бааччы туох туох сүбэлээххин-амалааххын Уус будьурхай хап-хара баттахтаах төбөтүн соһуйбуттуу аала олоро тимириттэн өрө өндөппүтэ Ньырбачааны одууласпыта туох буолла Ньырбачаан Ньырбачаан тугу көрбүтүн-истибитин кэпсээн биэрбитэ дьэ билигин хайдах туох буолабыт өлбөт-сүппэт сүбэбитин сүбэлээн кулу диэн көрдөспүтэ дьахтар кэпсээнин истэн Дорҕоон Уус куруутун туой күөс түгэҕин курдук бороҥ тааҥнаах сирэйэ төттөрүтүн сырдыырга дылы гыммыта. Өскөтүн бу дойдуттан барыаххын саныыр буоллаххына тиэтэй, Тыгын эргиллэн кэлиэн иннинэ, урутаан тутуу былдьас. Ол ыраах дойду улаҕата сиргэ үс ньулдьаҕай оҕолоох соҕотох дьахтар эрэйдээммин хайдах тиийэбин, тиийэн даҕаны хайдах киһи хара буолабын диэн Ньырбачаан муҥатыйаары гыммытын Дорҕоон Уус саба саҥарбыта. Оннооҕор букатын кыра сылдьан бу дойдуну булбуккун өйдөө. Быркынаан ситтэ-хотто, букатын бухатыыр киһи буолла, мин киниэхэ кэрэмэс куйаҕын биэриэм. Босхо ол олдьот уол буола улаатта. Тойук даҕаны сырыыны-айаны тулуйуо, эн кини саҕа сылдьан соҕотоҕун суол хаан айан тобулбутуҥ. Онуоха эбии Туймаада түөлбэтиттэн биһиги хаһыа да буолан Бүлүү курдук саҥа бултаах-астаах, баай-талым дойдуга эмиэ күрээри сылдьабыт. Эн биһигини кытары барыстаххына өлөн-охтон биэриэҥ суоҕа. Ньырбачаан итини истэн баччааҥҥа диэри биллибэккэ утуктуу налыйан сылдьыбыт киэҥ дуолларга утуйар өбүгэлэрин көҥүл тыына уһуктан эрэрин билбитэ. Ол эрээри үүт турааннык намбааччы Туймаада эбэ хотуҥҥа олорбут олох тыына баһыйбыта, барар-кэлэр баҕатын хам баттаабыта, саарбахтыах курдук буолбута. Ону уус үгүһү-элбэҕи эргитэ саныыр түгэн биэрбэтэҕэ. Биһиги барытын эрдэттэн сүбэлэһэн бэлэмнэнэн турабыт, хомуннубут да барабыт. Эһиги эмиэ туохта туохтан тутуллуоххутуй? Тыгын Дархан кэллэр эрэ мээнэ истэн кэбиспэтэ эрэ бил хайаан да эккирэтиэхтээх, бата сэрэйдээҕи ситэн хайдах кэбилээбитэ биллибэт, онон кини кэлиэн иннинэ тыас хомуна охсуохха, сир ыла туруохха. Ньырбачааҥҥа бачча тухары түптээн олорбут олоҕуттан эмискэ арахсара кытаанах этэ. Ону Дорҕоон Уус эмиэ өйдүүрэ, дьахтар түүнүн тула өттүттэн ыараҥната санаан дьахтар түүнүн Тула өттүттэн ыараҥната санаан, сарсыарда букатыннаахтык быһаарыныа буолан ууска тылын биэрэн тахсыбыта. Ньырбачаан оронугар эмиэ эргичис гына ылбыта сааһыра илик эдэрчи дьахтарга Куо Мэтэкэ барахсаҥҥа Саманна сүбэ-ама буолар, күүс-күдэх угар үтүө эрдээх эбитэ буоллар да, суолларын тобулуо этилэр эбээт. Хотоҕой даҕаны баар буолбат. Ньырбачаан букатын кыракый кыысчаан эрдэҕинэ кыргыс атын кытаанах сиһигэр олордон, көрөн-истэн аҕалбыт киһи бу түөлбэҕэ улахан дьоннортон аан бастаан киниэхэ киһилии сыһыаннаспыт кини этэ. Кини кэнники Мунньан Дархан хотуна буолбутун даҕаны кэннэ бэрт эйэҕэстик көрсөрө, баҕар, хотоҕой туох эмэ сүбэ-ама биэриэ этэ. Ол кини илин тыаҕа Тыгыны кытта сырыттаҕа. Тыгын бэйэтин уолун Кэрэмэһи кэбилээбитин дьиҥнээхтик истэн, билэн баран Ньырбачааҥҥа аны «Оҕолорбун аһыныа, харыстыа» диэн эрэл кыыма букатын хаалбатаҕа. Оҕолоро суох ийэ диэхтээн, оччоҕо бу күн сиригэр кини олорботоҕо көнө. Халлаан суһуктуйа сырдаабыта. Ньырбачаан туран дьыбарсыйыах курдук буолбут балаҕанын оһоҕун оттубута, дьиэ иһэ эмиэ итийэн бырылыы түспүтэ. Дьиэлээх хотун тыаһа-ууһа суох сылдьан хомоҕойдук туттан оҕолоругар сарсыардааҥҥы аһылыктарын бэлэмнээбитэ. Улахан удьурҕай кытыйаҕа чабычахтаах үүт үрдүн чөчөгөйүн баһан ылбыта уонна күөрчэҕинэн ытыйан дагда оҥорбута. Онно амтанын тупсара, хойуннара туос тууйастан хамыйаҕынан дьэдьэн баһан куппута. Хата, үрүмэ бэлэмнээбит Хатта үрүмэ бэлэмнээбитэ, эт уурбута, боччуку үүт кыынньарбыта. Эрдэ туран сүөһүлэрин аһатар көрөр-харайар быркына урут уһуктан турбута, онтон хойутуу итииргээн куобах суорҕаннарын бурайбыт кыра уолаттар дьэ ууларын ханан тыыллаҥнаспыттара уонна дьааһыйа-дьааһыйа таҥнан хачыгыраспыттара. Кинилэр олус аччыктаабыт этилэр. Түүҥҥү Кутталлар ааһаннар үс атастыылар куобах этэ былаастаах убаһа сыатын аҥардастыы мотуйа-мотуйа айахтара хам буолбакка өрүсүһэн бэҕэһээҥҥи сырыыларын кэпсээбиттэрэ. Ийээ, бөөлүүн тыаһааны эдьиийим үөһэ көппүтүн көрдүбүт. Тыый! эрэ диэбитэ соһуйбут Ньурбачаан. Нохоо, тугу-тугу туойаҕын Быркынаа аһыы олорон уолаттара уолаттарга хайыһа түспүтэ. Оннооҕор олус уулаах босхо уһуктан өҥдөҥнөөбүтэ уолаттар чабыраһа түспүттэрэ. Чахчы-чахчы, чочур мураан чомчоҕойун үрдүттэн көппүтүй! Ийэ кыылын миинэн, кэй тугут кыылын үрдүгэр олорон, тоҕо хара түүнү харахтанан чочур мырааҥҥа таҕыстыгыт? Ыл улахан киһи тойук эн саас-сааһынан кэпсээ, Быркынаа инитин соруйбута. Биһиги эдьиийбит тыаһааны дүҥүрүн таҥаһын ылан чочур мырааҥҥа тахсыбытын батыспыппыт, тойук буруйдаах киһилии төбөтүн тарбаммыта. Кини кыырарын көрөөрү, Албан эбэн биэрбитэ. Аккаарыла дьэ онтон бастаан эдьиийбит төттөрү тараары хаама-хаама дүҥүрүн охсубута, тойук кэпсээн барбыта. Ол оҕустаҕын ахсын сарадах уоттар сардырҕаспыттара. Онтон уһуннук кутурбута. Туох диэн кэпсээн истэххинэ, Быркынаак ыппыта. Ыксатыма ээ, кэпсиэ буоллаа дии, ийэлэрэ буойбута. Ыраах-ыраах дойдуга үөһээ дьабыммар көтөбүн, урукку үйэлэртэн ордон кэлбит үрүҥ санаа кыыма этим, ону кыргыс киэр үтүрүйдэ, баҕар кэнники кистээн кэлиэҕим эҥин диэбитэ, тойук тут, тугу өйдөөбүтүн быһыта-орута кэпсээбитэ. Онтон кэй тугут кыылын ыҥырбыта, дьэллик тулуйбакка эпсибитэ уонна баран былаайаҕа уотунан сырдыргыы дүҥүрүн тыаһын дүҥкүнүү халлааҥҥа көтө турбута. Биһиги ону суон тиит кэннигэр саһан сытан көрбүппүт, Албан эмиэ холбоспута. Онтон куоппуппут. Ол кэй тугут кыылын көрдүгүт дуо уолаттар кэпсээннэриттэн уута көппүт босхо ыйыппыта. Хайдах эбит хабыс хараҥа көстүбэт этэ диэбитэ тойук тыаһаана аттыгар барыаран эрэ турара. Хараҕа уоттаах чолбон курдук көҕөрөр этэ, дьэллик эбэн биэрбитэ. Ити сарсыарда сүөһү үлэтэ тохтообута, Быркынаа кыра уолаттара таҥыннаран тугу-тугу кэпсээбиттэрин итэҕэйбэккэ ону көрө-билэ чочур мырааҥҥа тахсыбыттара. Күһүҥҥү былыттаах лүҥкүрэн күн үүммүт этэ, сарсыардааҥҥы кыраһа хаар тохтуу-тохтуу кыыдамныыра, чочур мыраан чомчоҕойун үрдүгэр тыаһааны суолун булбуттара. Саҥа түһэр хаар кинини саба илигэ тумустаах мааны саары этэрбэс саҥа хаарга субу баардык ырылыччы олорбут дьахтар суолун таһыгар хара харахтаах хаһан даҕаны харахтаабатах туйах диэтэххэ туйах, тыҥырах диэтэххэ тыҥырах, саҥардыы тоҥон эрэр сири алта иһэринэн тобулу тирэнэн ыстаммыт олуга олорон хаалбыт этэ уонна тула ып-ыраас хаарга ханна да үктэммит бэлиэ диэн суоҕа. Онтон атастыылар саһан сыппыт тииттэрин аннын көрбүттэрэ, уолаттар түүн дьиҥ көрбүттэрин кэпсээбиттэригэр Быркынаа итэҕэйбитэ. Чочур мыраантан түһэллэригэр саҥа-иҥэ мэлийбитэ. Тимир иҥэһэ Тыаһааны ити курдук ууга тааһы бырахпыттыы сүтэн хаалыыта Ньырбачаан уйулҕатын көтүппүтэ. Киниэхэ бачча тухары иһигэр иҥэн сылдьыбыт өбүгэлэрин тоҥ уустар биир сиргэ тэһийэн-тулуйан олорбот барыгас-кэригэс үгэстэрин букатыннаахтык уһугуннарбыта. Ньырбачаан уонна Тыгын Дархан ийэ уонна кыргыс икки ааспат-арахпат мөккүөрдэрэ. түмүктэммитэ. Онно ким кими да кыайбатаҕа, кыргыс да тохтооботоҕо, ийэ да бэриммэтэҕэ, оҕолорун кыргыс хааннаах ытыһыттан халты харбатан күрэппитэ. Ньырбачааннаах суһал үлүгэрдик хомунаат Туймаадаттан кини төрөөбүт-үөскээбит сиригэр Бүтэй Бүлүү түгэҕэр түһэрдии оҥостон аттаммыттара. Бу сырыытыгар кини ханна да барарын-кэлэрин билбэт кус оҕотун курдук муммут туох да көмүскэлэ-харыстабыла суох быыкайкаан, собус-соҕотох тулаайах кыысчаан буолбатах этэ. Кини билигин үс үтүөкэн уоллаах, кинини кытта бары эрэйи-кыһалҕаны бииргэ үллэстэргэ санаммыт доҕор-чаҕар дьонноох, үгүс үрүҥ сүүрүктээх тугу гыныан, ханна барыан чопчу билэр хотун хаан дьахтар буолан, төрөөбүт дойдум туһа бу буоллаҕа диэн аат ааттаан сурах сураан туруммута. Киниэхэ билигин суол хаан ийэни тобулар, айан аартыгын арыйар, тоҥуус дьорҕоот хаана уонна уһуну-киэҥи өйдүүр, кэскили, кэлэри кэмниир урааҥхай саха уран өйө-санаата көмөлөһөрө. Ол иһин быдан сирдэр былаҕайдарыттан, кытыы сирдэр кытаанахтарыттан чаҕыйбат этэ. Ол гынан баран кини Туймаада аҕа баһылыга илин тыаттан төннөн кэлэн баран кинилэр кураанахсыйбыт оннуларын көрөн уордайыахтаах суоһуттан обургутук саллара. Ол ону арай кинилэр көһөллөрүгэр көх-нэм буолбут көмөлөспүт Дорҕоон Уус уоскуппута. Тыгын Дархан эккирэтэр даҕаны күннээх эбит буоллаҕына, тугу эмэни булан тобулуохпут, сөптөөх моһол быраҕыахпыт. Эн кыһаллыма, миэхэ эрэн, диэбитэ кини. Туймаада баһылыга хаһан эрэ тутаталаан аҕалтаан, кулут чаҕар гынаталаабыт кинини кистээн абааһы көрө сылдьыбыт сүүрбэччэ уһулумах дьон буолан Ытык Күөл аттынааҕы ыаллартан мустан, ыксал бөҕөнөн Куохтуйа хотун аартыгынан тахсан арҕаа тыаҕа түспүттэрэ. Ынах сүөһүнү хаалларан наар сылгы үөрүн ат үрдүттэн үүрэн сырыыларын сыыдамсыппыттара. Суол Суолу-ииһи тобулааччы, дьону сирдээччи Дорҕоон Уус хара сиэллээх кутуруктаах, орохтоох, систээх атын үрдүгэр көмүс сирэйдээх ыҥыырга олорон бастаабыта. Кини кэнниттэн күлүмүрдүүр көмүс ойуулаах кэрэмэс куйаҕын кэппит быркынаа испитэ. Кини дуулаҕата, күҥэһэтэ күҥҥэ күлүмнээн букатын сиппит-хоппут бухатыыр киһи көрүҥнэммитин уолун кэнниттэн тойугу мэҥэстэн иһэр ийэтэ Ньырбачаан хайдах эрэ атыҥырыы көрбүтэ. Босхо хайаларыттан да кэнники хаалан батыспыта. Дорҕоон Уус мыраан үрдүгэр тахсар аартыгы дабайан баран тохтообута. Атыттан түһэн сүгэтин ылан суол кытыытыгар турар баай тиити киһи курдук сирэйдээн-харахтаан суорбута уонна хара быарын туһаайытыгар тимир иҥэһэни хатаабыта. Онтон ырыа быркынааҕа хайыспыта. Дьэ тукаам, сындалҕаннаах сырыыны сылдьар, айдааннаах айаны арыйар суостаах суол хаан ийэ тобулар күммүт үүннэ. Кэннибититтэн эккирэтэр күннээх буоллахтарына сэрэтии буоллун диэн бэлиэ хааллар эрэ, диэн баран уолга элиэ чупчурҕан оҕу туттарбыта. Онуоха Быркынаа Дорҕоон Уус киниэхэ оҥорон биэрбит муос кураахтаах саатын кулгаах таһыгар диэри иэмэх курдук төгүрүччү тардан баран ыһыктан кэбиспитэ. Хатарыылаах элиэ чупчурҕан ох тиийэн, тимир иҥэһэни курдат түһэн баай хара тииккэ батары сааллыбыта. Ону көрөн Дорҕоон Уус үөрэн саҥа аллайа түспүтэ. «Оо, дьэ ити күтүр сөп, күтүр сөп, эрбэҕиҥ эрчимнээх эбит. Тыгын Дархан төһө да киэбирдэр кини куйаҕа ити тимир иҥэһэттэн халыҥ буолуо суоҕа, оттон тириитэ ити киил мастан ордуо суоҕа. Ол кэнниттэн кини иччилээх тыллар эппитэ. Сар кыыл хотоҕойун түүтэ куорсуннаах, киил мас киппэтэ умнастаах, иирэр илбис иҥэриллибит эбиэннээх, оботтоох оһол убаммыт уһуктаах, хааҥҥа хаһыырбытынан түһэр, эккэ энэлийбитинэн элиэтиир, алып сэгий, аан туспай хап дьиэрэҥкэй хобо мондоҕой, оһоллоох обот чупчурҕан ох, соллоҥноох субуйа оноҕос, элбэх тэбиитэ эккэ диэн, харах дала хааҥҥа диэн тарбахпыт дьалыҥын, илиибит эрчимин эккирэтэн кэлээччилэргэ суолбутун хайааччыларга этэн биэрээр, кэпсии тураар, тууй-сиэ, тууй-сиэ. Ити кэнниттэн аттарын миинэн бары эрэх-турах бүтэй Бүлүү туһа бу буолуо диэн Туора Баатыр аартыгын туппуттара. Арай босхо хайаларыттан даҕаны кэнники хаалан дьэллиги күүппүтэ. Кинилэри кытта бииргэ барсыах буолан үллэспитэ даҕаны тоҕо эрэ биллибэтэҕэ. Күн уота харааччы сиэбит хап-хатыҥыр кып-кыра уолчаана суол кытыытынааҕы сэппэрээктэн тахсан кэлбэтэҕэ. Туох эрэ буоллаҕа. Босхо атын эргилиннэрэн туран Биһигэ ыйаммыт күндү сирин мыраан үрдүттэн тиһэҕин одуулаабыта. Кини төрөөбүт төрүт буора, күнү көрбүт сирэ Туймаада эбэ хотун эбии киэркэйбит этэ. Мап-маҥан хаар суорҕанынан тэниччи тардыллыбыта, ордук уһаан, кэҥээн, эбии сырдаан тупсан көстүбүтэ. Ол онно уолчаан санаатыгар ырыы-ыраах Сайсары сайылык ытык булгунньаҕын үрдүгэр дьоннор күлүктэрэ барыһан тахсан кэлэргэ дылы гыммыттара. Кинилэр саҕахтан саҥа ойон эрэр күн уотуттан харахтара саатардыы чарапчыланан, тугу эрэ болҕомтолоохтук көрөллөрө. Оттолоругар күрэҥсийбит астаах, эрэдэһиннээх, үүн тиэрбэһин курдук эрилкэй харахтаах, арыы саһыл хааннаах тойон киһи бу дойду муҥур баһылыга Тыгын Дархан хотойдоох сонун нэлэкэйдэнэн, үрдүк нуоҕайдаах киис бэргэһэтин сэгэтэн киниэхэ эрэ көстөр биллибэт ырааҕы одуулаһара. Аҕаларын уҥа уонна хаҥас өттүлэригэр тимир дуулаҕа бэргэһэлээх килэбэчигэс куйахтаах кини икки боотур уолаттара босхо убайдара Чаллаайылаах Бөдьөкө тураллара. Кинилэр кэннилэригэр саннын байаатыгар диэри түспүт хаар маҥан баттахтаах Одуну ойуун үрдээн көстөргө дылыта. Ол курдук Туймаада эбэ сүдү дьоно уолчаан санаатыгар хаһан да сүппэт-оспот гына олоҥхоҕо кэпсэнэр таҥара кыраан сымара таас оҥортообут бухатыырдарын курдук кинилэри хомойбуттуу одуулаан хамсаабакка туран хаалбыттара. Хантан эрэ сүртэн куттан сүүдэйэн кэлэр бэйэтэ да билбэт санньыар курус иэйиитин таһырдьа таһааран ытаамаары босхо сымыһаҕын быһа ытырбыта. Ньырбачааннаах Туймаадаттан күрээһиннэрэ эмиэ Туоҕа Баатырдаах Бүлүүгэ түһүүлэрин саҕанааҕы курдук Ытык Күөл ыалларын долгуппута ол олохчоо дуу, батас дуу күрээһиннэрэ буолбатах, үгүс үлэ дьоно барбыта бу кыстыкка киирэн эрдэххэ улахан охсуулаах этэ. Дьон эҥин-эҥинник сыһыаннаспыта. Күрүөйэхтэр Туймаадаттан Куохтуйа аартыгынан мыраан үрдүгэр тахсаннар кэнники киһи көстүбэт буоларын кытары Тыгын илдьиккэ сылдьар киһитэ Тэҥсигэ Хончоҕой Хончой сүүрүк илин тыаҕа буута быстарынан ыстаммыта ол кини Боотур уустарга сылдьар тойонугар Туймаадаҕа туох бултун тыллыы барбыта. Отчут ону көрөн таһынааҕы ыалларыгар долгууралаах оҕуска тахсыбыта. Мин дьукааҕым Хончой Ньырбачаанааҕы тыллыы илин тыаҕа ыстанна, дьэ үчүгэй быыраттыы. Дьукаахтыылар дьиэлэрин таһынааҕы үлэлэригэр тахсаары сарсыардааҥы аһылыктарын аһаары сылдьаллара. Түөлбэ муҥунан ас-үөл бөҕөнү тардыбыттар этэ, таһырдьа тымныыга күүстээх үлэҕэ тахсар дьон үчүгэйдик аһаатахтарын эрэ тулуйаллара. Сойбут идэһэ сүөһү этэ бөҕө, хатта үрүмэ диэн, сүөгэйдээх иэдьэгэй диэн буор боччуктарга уоттан сибилигин аҕай таһаарыллыбыт чөчөгөй туруоруллубут икки дьиэлээх дьахтар улахан удьурхай кыты ыйаларга мас күөччэҕинэн моонньоҕонноох дагда оҥоро тураллара, оҕус дьиэ таһыттан оһоххо оттор мас көтөҕөн киирбитэ. Долгуура Ас тардылларын күүтэн кэтэҕэриин оронугар кэтэҕиттэн тардыстан сытара, күөдэл курдук куобах суорҕан быыстарыгар орон аайы оҕолор утуйан буккураһаллара. Аата киһи сүрэҕэ бэлэһэ бачча ыраах сиргэ, бычыгырас дагдатын ытыйан бүтэн отчуту аска ыҥырбыта. Суох, мин сибилигин аҕай аһаан киирбитим, отчут буолумматаҕа. Хончой барымна диэбитэ долгуура түөлбэҥҥэ кэлэн олоролоро. Ол кинини Тыгын манна туох тахсан тута тыллыырга соруйан хаалларбыт киһитэ эбитэ буолла. Иккис тэҥсиҥин Дэгэйэр Бэргэни куруук бэйэтин кытары илдьэ сылдьар. Мантан быһа бардахха Боотур уустар сирдэрэ сүүрбэттэн тахса көс буолуохтаах оҕус сойбут убаһа этин уобалыы олорон саҥаран бөөҕүнээбитэ. Аттаах киһи оттотугар үс-түөрт хонон тиийэр сирэ. Ону Хончой тулуппа бүгүн Эрдэ тиийэр, дьэ, атахтаах урааҥхай диэбитэ отчут. Биирдэ Аанньаахха тахсарыгар биир күн отучча көһү баран турардаах. Төһө даҕаны үтүө ат уһун айаны тулуйааччыта суох эрдэ ыран хаалар диэччи. Хончойдоох дэгэйэр, дэгэйэр иккиэн муҥурдарын булларбатах сүүрүк дьон. Долгуура чөчөгөйүн сыпсырыйа-сыпсырыйа саҥарбыта. Кинилэр ат көлө бадьыыһа эбээт уонна бытаан даҕаны диэн эт атахтарынан сылдьалларын ордороллор. Дьэ ол гынан баран таҥара бар барытын биир киһиэхэ биэрбэтэ кырдьык быһыылаах. Хончой тук диэбит эрэ хоту сылдьар киһи. Итини сөпкө этэҕин, тугу гынаары дьэ ити харбыаласта ыксаабакка бардаҕын. Бүгүн сөпкө тиийэн тойонугар Ньырбачааннааҕы кэпсээн биэрэр, отчут тойоннообут. Оччоҕо Тыгын уордайа түһээт сонно дойдутун диэки туруммутунан барар, аны үс-хас хонугунан манан манна баар буолаллар, арах-арах туох-туох буолан иһэр. Үс хонукка Күрүөйэхтэр ыраата охсубаттар, Тыгын Дархан бөтөстөрө манна кэлээт Өлкөрөйдөөхтөн саҥа аттарыллан эккирэтэллэр. Сүөһү үүрүүлээх дьон ханна ыраатыахтарай? Тыый, ситтэхтэринэ хайыахтарай? Долгуура ойоҕо бычыгырас куттаммыттыы ыйыппыта. Тойон төбөтүгэр туох санаа киирэрин ким билиэ баарай? Отчут быһа хото хоруйдаабатаҕа. Биири эрэ этиэххэ сөп, обургутук уордайара эрэбил. Убай киһи аһынар ини хайа үлүгэрэй? Тыгын бэйэтэ баҕар аһыныа, оттон бөлүөх хааны бүрүнэн сылдьар кини боотурдара аһыналлара саарбах. Ордук кырыктаах атыыр мохсоҕол хардааччы, үөс тардар эҥин курдуктар, урдустар. Ол чахчы диэбитэ санааҕа түспүттүү оҕус. Арай бэйэтэ кытары барыстар, ити боотурдары бэйэлэрин эрэ ыыппатар. Дьэ алдьархай, тыраахы куттанан төгүрүччү көрбүтэ, мин Ньырбачааны аһынабын. Дьиэлээхтэр Дьиэлээхтэри даҕаны, ыалдьыты даҕаны Ньырбачааннааҕы күүтэр, тугунан түмүктэниэҕэ биллибэт ыар дьылҕалара барыларын харааһыннаран саҥаларыттан матарбыта. Дьиэ иһигэр арай куобах суорҕанан ыар сылааска утуйан буккураһар оҕолор Туймаадаҕа туох алдьархай кэлиэн түһээн да баттаппакка сыталлара. Кэпсэтии күннээҕи кыһалҕаҕа көспүтэ. Дорҕоон уус үтүөкэн уус этэ, хаарыан уустан мэлийдэхпит диэбитэ долгуура. Кинини ким холбуйуой? Миэхэ хотуур оҥорон биэриэх буолбута, мэлийдэҕим ол, оҕус хомойбуттуу саҥарбыта. Тыгын бука дьабарыкы ууһу көһөрөн киллэрэрэ дуу? Отчут сэрэйбитэ. Ууһа суох сатаммаппыт. Тыаһаанылыы Ньырбачаан олус тапсаллара. Ол дьүөгэтэ соһуччу сүтэн соҕотохсуйан манна эн-мин дэсиһэр киһитэ суох буолан да биирин үксүн бардаа диэбитэ бычыгырас. Оннук да буолуо, Тараахы аҕа Хаастаах дьукааҕын этиитигэр сөпсөспүтэ. Туох да диэбит иһин, туора омук киһитин төһө даҕаны өрө тут, син биир дьиэтийбэт, түгэн эрэ көһүннэр куоттаҕа ити. Кырдьык оннук. Эн биһиги Ньырбачаан курдук диэрэҕэ дэпсэҕэ сырытыннарбыттара буоллар күрээн бэт. Долгуура дьахталлар күн, күнүүлүүр саҥаларын истэн бычыгыра, бычыгыраһан хаадьылаан эҕэлэспитэ. Ойоох, оттон Хаҥалас баһылыгар Мунньан Дархаҥҥа Ньырбачаан оннугар эн эргэ тахсыаҥ этэ буоллаҕа, күрээбэт дьахтар. Оо, сордоох үгэргээн үмүрүҥнүү олороохтугун да, хайа мин эйиэхэ кэлбэтэҕим буоллар эн холоон буолуоҥ этэ эбээт. Эн хотун буолбутун буоллар мин ордук абыранарым хааллаҕа. Хотунум эбитэ буоллар Ньырбачаан курдук бэйэм ынах ыан, ынах сааҕа күрдьэн сордонуом суоҕа. Эйигин күүттэриэм этэ. Күттэриэм этэ. Абырыа эбиккин, кэбис оччоҕо хотун буолбатаҕын ордук. Кэргэнниилэр ылахтаһыыларын истэ олорор дьон күлсэн ылбыттара. Ытык күөл ыалларын үрдүнэн бүрүүкээбит кыыһырбыт тойонноро кэлиитин күүтэр тыҥааһыннаах түгэн арыый сымныырга дылы гыммыта. Ол гынан баран мин Тыаһаанынын даҕаны, Ньырбачаанын даҕаны олус суохтуубун, кинилэри наһаа аһынабын диэбитэ курустук өрө тыынан баран тыраахы. Кинилэр суохтарыттан туох эрэ итэҕэстийэн тула иччитэхсийбиккэ мэктиэтигэр хайда эрэ Туймаада үрдүнэн тыгар күн өлбөөдүйбүккэ дылы гынна. Аата омунум бу дьахтар диэбитэ оҕус, отчут мичээрдээн эрэ кэбиспитэ. Дьэллик тойуктааҕы кытта күрэһээри гыммыта биллэн аҕатыттан эмиэ улаханнык таһыллыбыта ол барыта кини инилэрэ иҥэрчэлээх тэппэйээк атах анныгар кэһиллибиттэриттэн сылтаан. Кыралар үгүс харах убайдара Дьэллик кинилэртэн чып кистээн тугу эрэ гынарын, ханна эрэ бараары хомунарын кэтэспиттэрэ, манаспыттара ырааппыта. Онтон дьэ барар күнүгэр инилэриттэн икки арыый обургулара убайдара ыга таҥнан тирии саппыйаҕа өйүө тутуурдаах дьиэтиттэн тахсан эрдэҕинэ икки өттүтүгэр иилиҥкэйдэһэ түспүттэрэ. «Ханна бардыҥ, тугу гына?» диэн туоһулаһыы буолбута. Дьэллик өскөтүн бэйэлэрэ эрэ эбитэ дьонуттан кистээбитэ буоллар оройдорун чокуйталаан баран тахса ойуох этэ. Айдааны таһаарымаары кини тойуктаахха оонньуу барабын, сибилигин кэлиэм диэн айахтатан алдьаммыта. Инилэрэ биһиги эмиэ оонньуохпутун баҕарабыт барсабыт диэн турбуттара. Дьэллик табыл тахсымаары гыммытын сэрэйэн уолаттары албыннаһан ааттыы сатаабыта. Мин эһигини кэнники илдьиэм, мин мас аппынан оонньоом, эҥин диэн. Тэппээйээннээх иҥэрчи арахсыах быһыылара суоҕа, хатыылаах эрбэһин курдук хатаммыттара. Дьэллик хойутаары тойуктааҕы куоттараа гынным дии санаан күүһүлэһэн көрбүтэ, кыыһыран кыра уолу иҥэрчэни оройго биэрбитэ. Тэппэйээни түөскэ кибилиннэрбитэ. Иҥэрчи ытаан марылыы түһээт хардары тобойдоспутунан барбыта. Тэппэйээн эмиэ убайын иккис өттүгэр түспүтэ, онтон куттанан икки кыра уоллаах кыыс сарылаһа түһээт ийэлэригэр тыллыы тэбиммиттэрэ. Ийэлэрэ Муттуйа таһыттан киириитигэр дьиэлэрин иһигэр үс уола охсуһан дуолан элэк буолан эрэрэ. Дьэ ол онно туохтан айдаан тахсыбытын туоһулаһыы буолбутугар Дьэллик дьиэтиттэн күрээри гыммыта арыллан тахсыбыта. Тойуктааҕы кытта барсар туһунан санаа букатыннаахтык хаалбыта. Өлүү түбэлтэлээх үлүгэр быалаах диэбиккэ дылы аны аҕалара Сатай киирэн кэлбитэ туох буолбутун киниэхэ эмиэ кэпсээбиттэрэ. Аҕа киһи олус кыыһырдаҕа буолуо буоларын курдук курун үрдүгэр түспүтэ. Үөдэт, үөдэт, ол ханна күрээри оҥоһуннуҥ? Сатай уолун тобугун үрдүгэр умса баран сытыаран, сыалдьатын сулбурутан кэтит тирии туккурунан эмэһэҕэ биэртэлээбитэ. Кырдьыккын эт, саҥар! Уол бастаан өсөһүөх курдук гынан баран кур ыаллыыра абытайа бэрт буолан ытаан барбыт. Ааттыыбын дааҕа! Үөдэ-түөдэ, дочоо туох баарынан кырдьыгынан кэпсээ. Ханна бараары гыммыкыный? Бултуу бараары гыммытым. Үөдэ, чахчы дуо? Чахчы, аҕаа, чахчы. Сымайыллыыгын ээ, биһиги быһыыта, кырдьыгынан эт, иэҥҥин хастыам. Кыралар бары аҕалара ыга кыыһырбытыттан убайдара таһалларын көрөн куттанан бэттэрэ биллэриккэ улаханнара орон анныгар түспүттэрэ. Муттуйа ийэ киһи сүрэҕэ тулуппакка уолун аҕатыттан быдьааммыта. «Бэйэ тохтоо, туох айылаах буоллуҥ? Оҕоҥ тыынын илиитигэр ылаары гынныҥ буолбат дуо?» диэн сатайы мөхпүтэ. Акаары киһи оҕотун буойардыын датын үөдэт-үөдэт быһыыта сымыйалыыр мэлдьэһэр ээххин этитиэм сатай эмиэ ынан кэлбитин ийэ хаххалыы турбут бэйэ тохтоо уоскуй киһи эрэ кыыһырар баҕайыта көрдөрөн туран сымыйалыыр буоллаҕа Ньурбачаанааҕы кытта барсаары гыммыта ону эппэт тоҕо инньэ гыннаҕай сымыйа ини ыт кыыһа инньэ диир кырдьык оннук дуо Муттуйа дьэлликтэн ыйыппыта уол тугу да саҥарбатаҕыттан эр ылан ыт кыыһа баҕайы сымыйаччы идэлээх диэбитэ ол кини оннооҕуну онно маннааҕыны манна тиэппит бэйэтэ ону итэҕэйэн кыыһыра сылдьаҕын Ойоҕун тылыттан сатай уордайбытын курдук дөбөҥнүк эмискэ уоҕа харыы түспүтэ, санаата атыҥҥа аралдьыйбыта, уолун таһы даҕаны умнубута. Маннааҕы тойон киһини кытары сүбэлэспэккэ наар бэйэтэ билэринэн таптаабытынан сылдьар сатай тиийэн курун көхөҕө ыйыы-ыйыы саҥарбыта. Ол түмүгэр тигээччилээбит үөр сүөһүлэрдиин дьону үрэллэн эрэллэр, сир-дойду улаҕатын былдьаһаллар. Кими этэн эрэриҥ буолла, Хаһааччыт Муттуйа эрин эмискэ уларыйа охсубут санаатын ситэ өйдөөбөккө ыйыппыта: «Ким этиллиэй, оттон Тыгыны этиллэр буоллаҕа дии, дьонун кыайан дьаһайбат буолла, оттон онуоха кыахтаах дьоҕурдаах дьону бэйэтигэр сыһыарбат. Ол кими сыһыарбат эйигин дуо?» ойоҕун саҥатыгар эҕэлээһин иһиллибит, ону сатай дьыалайбатаҕа. Дьалайбатаҕа. Миигин даҕаны буоллун, дьигин ааҕыстаха Тыгын диэхтээн оҕо буоллаҕа. Төрдү түөрдэххэ мин Мунньан Дархаҥҥа, Маалтааны оҕонньорго, Уктаа Дьарыҥҥа, Дьаарыҥҥа холоонноох киһи буолабын. Оннук, оннук Муттуйа аһаҕастык үгэргээбитэ. Биһиги бэйэлээхтэр кинилэртэн итэҕэс буолуохпут дуо? Бэйэ күлүмэ, мин сааспар сымыйалаабат идэлээхпин. Мин төрү мин курдук төрүт уус киһи бу хаҥалас аймахха тарбахха баттанар ини. Чахчы, чахчы. Тыгын киһиргэһэ, бэрдимсигэ эбээт, кими, кими баппыта буолла, мин эбитим буоллар, эн эбитим буолла. Хаҥаластары дьиҥинэн мин курдук дьоһуннаах, нүһэр киһи салайыахтаах этэ. Мин эбитим буоллар тылбын иһитинэриэм этэ дии саныыбын. Хайдах гынан иһитинэриэҥ этэй? Истэн үөрүөҕү кэпсээ эрэ. Ол дьахтар өйүгэр баппат суол эйиэхэ этэн да диэн тугу өйдүөххүн. Муттуйа эриттэн кэлэйэн саҥата суох барбыта. Сатай буоллаҕына бэйэтэ бэйэтин кытта кэпсэтэ олорбута. Маннааҕы киһи ил тэрийээри аччарыһар. Ат миинэ-миинэ улуу уустары кэрийэн тахсар хайа киһи улуу или ат үрдүгэр сылдьан тэрийэр үһү. Чэпчэкитэ киһиргэһэ бэрт буолан инньэ гынар. Мин курдук боччумнаах киһини онно сыһарбаттар. Мин эбитим буоллар уон улуу уустар аҕа баһылыктарын субу Туймаада эбэ хотуҥҥа ыҥыртаан ылан, улуу или тэрийиэм этэ буоллаҕа. Хор, Итинник судургуну кыайан өйдөөбөт буолан баран ачыыһырар, тойон киһи атаҕа ыарахан буолуохтаах, биир сиртэн хамсыы уһуохтаах. Үрдэр антах, өҕүрүйдэр бэттэх киһи аттана-аттана тиийэн ааттаһан сордонор, тууй-сиэ киһи кэлиэх. Муттуйа эрин кус-хаас тойугар куба лахсыырыгар үөрэммит буолан ситэ истибэккэ, уолун дьэлли кытаабыт хараҕын сирэйин тымныы уунан сууйан дьэгдьитэ хаҥас, хаҥас диэки барбыта. Туймаадаҕа туох буолбутун Эрдэттэн истэн, кыһыйан-абаран кэлбит кыыллара турбут ыҥыыр аттаах дьон Ытык Күөлгэ сүүрдэн тэбилиннэрэн киирбиттэрэ бастаан испит Тыгын Дархан атын үрдүттэн түспэккэ Ньырбачааннаах балаҕаннарын ааныгар атын хорус гына тохтотон, көмүс уктаах кымньыытынан аан тутааҕын эрийэ охсон, иэччэҕэ ыыра барыар диэри тиэрэ бырахпыта. Кэлиэхситтэр иннилэригэр өтөрүнэн оттуллубатах оһох үрүҥ күлүнэн туртайан сытара көстө түспүтэ, тиэтэлинэн тэскилээбит дьон хаалларбыт маллара күөрэ-лаҥкы түһэн сыталлара. Ньырбачаан балаҕанын нөҥүө өттүгэр баар Дорҕоон Уус дьиэтэ иччитэ суоҕун ыраахтан тыллыырдыы ыар мас баттыктаах сабыллан турар. Окси, буолар да эбит, ыт баһа көмүс кытахтан үҥкүрүйбүт диэн бу буоллаҕа Тыгын Дархан бэккиһээбиттии саҥаллайбыта. Эккирэтиэҕиҥ, ханна сир өппүттэр үһү. Кэһэлтэ кэһэлтэ таһаар гына дьарыйан биэриэҕиҥ. Хара ыттары ситэн тиийэн систэрин үөһүн быһыта тыытыаҕыҥ, хааҥҥа тууһурбут боотурдар суостаахтык хаһыытаспыттара. Тыгын боотурдарын күйгүөннэригэр кыһаллыбакка атыттан ыстанан түспүтэ, сэргэҕэ тэһиинин иилэ быраҕаат балаҕаҥҥа киирэн оһох күлүн буккуйан көрбүтэ. Онтон тахсан Тутук Боотурга дьаһайбыта: «Мыраан үрдүгэр тахсаҥҥыт күрүөйэхтэр суолларын хайыҥ, хайдах быһыылаах хайа диэки түспүттэрин миэхэ киирэн кэпсээриҥ. Ол кэнниттэн Туймаада тойоно уһуннук ыҥыырга олорон көһүйбүт сааһырбыт киһи быһыытынан балаҕанын диэки баадайа турбута. Кыыллара турбут аттаах боотурдар күрүөйэхтэри субу ситэн тиийэн сэймэктиэх курдук Туймаадаттан тахсар Куохтуйа аартыгын диэки муҥ көтүтүүтүнэн ыстаннарбыттара. Мырааҥҥа тахсар аартыгынан аттаахтар өрө дабаппыттара. Мыраан үрдүгэр эмискэ иннилэригэр саха саҥа охсуллубут хойгуо кытар гына түспүтэ. Боотурдар Бургуһуйбут аттарынан хойгуо тула тэпсэҥэлэспиттэрэ. Айан суолун ыкса кытыытыгар турар баай хара тиити кыһыл этигэр тиийэ суоран, сирэйдээн-харахтаан киһини үтүгүннэрэн оҥорбуттар этэ уонна хара быарын туһунан тимир иҥэһэни иилбиттэр. Ол гынан баран тойон тойон оҕунан ыппыттар. Куйаҕы алдьатарга ананан оҥоһуллубут хатарыылаах тимир от ох иҥэһэни курдаттаан тииккэ батары түһэн хоройон турара. Бары бэккиһээн аттарыттан түһэн көрбүттэрэ, аартыка айаҕар оҥоһуллубут бэлиэ туох туохха ананара, тоҕо оҥоһуллубута мунааҕа суох өйдөммүтэ. Наай гыннар эһиги куйаххыт бу ат тимир иҥэһэтин саҕа халыҥ буолуо, оттон эккит тирииги бу киир мастан кытаанах үһүө диэн көнчүө быраҕыы этэ. Баай тииккэ саҥа охсуллубут хойгуо уон ону таһынан үгүһү элбэҕи өлөрсүүттэн кыргыһыыттан даҕаны атыны эмиэ өйдөппүтэ. Бу ох торҕоон уус үлэтэ дии санаабыта Тутук Боотур. Оттон бу эрчимнээх илиилээх Быркына хаарыаннаах үтүөкэн ытааччыны тыгын мүччү туппут. Аҕатын тулаайахтарыгар кини хайдах эрэ атыннык сыһыаннаспакка сыыстаҕа дуу. Билигин эккирэтиһэн ситтэххэ даҕаны бачча соруммут дьон дэбигис бэринэллэрэ биллибэт хаан тохтуулаах кыргыһыы буолууһу. Оттон өлөртөөн кэбистэххэ өлбүт дьон туох туһалаах буолуохтарай, онуоха эбии бэйэбит билэр ахан дьоннорбут үгүстэрэ уунан сууйбат урууларбыт диэн санаа кырдьаҕас боотур чөмчөкөтүгэр киирбитэ. Ол туһунан тойонугар санаатын эттэҕинэ сатаныыһы. Эккирэтиһэн тиийэн саатар бу киһиргиир богдооҕун аҥаабыллатан көрүөх баар этэ. Оннооҕор атыыр мохсоҕол обургу уота-күөһэ умуллубуттуу си буолуохтааҕар саҥа таһаарбыта. Кэбис, доҕор, барылара бэйэбит дьоммут буолалларын умнума, боотурдартан ким эрэ кинини утарбыта. Дьахталлары оҕолору кытта хайа боотур сэриилэһэр баҕайытай? Иккис киһи кини диэки буолбута. Чаллаайы Бөдьөкө саҥаларыттан маппыттара. Мин санаабар, бардыннар диэбитэ Тутук Баатыр, атын миинэ-миинэ. Өллөхтөрүнэ-сүттэхтэринэ көҥсүүлэрэ, киһи-хара буоллахтарына дьоллоро соругулара. Баҕар ол ыраах дойдуларга тиийэн урааҥхай сахалары ууһатыахтара, улуу уустар төрүттэрэ буолуохтара уонна атын Туймаада эбэ диэки төттөрү халайбыта. Тыгын Дархан бүтүн саха урааҥхайдарга тойон курдук туттубутун иһин дьиэтигэр, эмээхсинигэр көннөрү эр, сорсуйан эрэр да диэххэ сөп ыал аҕата эрэ этэ. Хомолто ыар кутурҕан ыга кууспут сахтарыгар дьахтар киһи саҥатын, ытыырын-соҥуурун ким саба тутуой, бу киэһэ Аабый Дархан ытыы-ытыы эрин дэлби сирэй-харах аспыта. Кэргэнниилэр ол кэпсэтиилэригэр арай абаҕалара Одуну ойуун эрэ баара. Эмээхсин ол да иһин сытайан туран ордук китиэргээн саҥарбыта-иҥэрбитэ. Ким даҕаны оннооҕор эһэҥ, аҕаҥ санамматах сүөргү суолларын оҥороору аччыраһаҥҥын, кинилэр даҕаны сылдьыбатах сэттээх сырыыларын сылдьаҥҥын биһиги бу айылаах буоллубут. Үрдүк айыылар таҥнары дьылҕалаатылар, бах таҥарабыт түҥнэри хайыста, ыалларбыт дьоннорбут тэскилээтилэр. Бу эмээхсин даҕаны куллаары сытыйан, Тыгын Дархан дьахтар мэнээк саҥатын аайы кыһалла сылдьыа дуо, көннөрү тыал тыаһын истибитэ уонна атыны саныы олорон суолтатыгар эрэ муннун анныгар киҥинэйбитэ. Киһи төбөтүн үнтү сыстаҕа үһү. Биһигиттэн дьон уоттан куттанар курдук куттанар буоллулар, куһаҕан өлүү булбут дьонун курдук куотан эрэллэр. Бөлөнөххөр бөскөйдөллөр эрэ күрүүр айдааныгар бараллар. Бастаан Чоллоонойдоох кунан үтүөкэн аккын уоран сиэн баран куоппуттара. Онтон аны иитэн-аһатан улаатыннарбыт уолуҥ батас кыыскын уоран күрээтэ. Түксү, тугу да билбэт буолан баран баллыгыраама. Биирдиилээн күрүүллэрэ кыра, аны ыал ыалынан аймах аймаҕынан тутуспутунан көһөн эрэллэр. Кээрэкээн илин тыаҕа көспүтэ, баатыралар баатылылар улуу арыыттан илин эҥэргэ Туйма үрэххэ таҕыстылар. Ол барыта эн суоскуттан суодалгыттан куттанан, Туоҕа Баатыр бүтүн биир аймах дьон Бүлүүгэ түспүтэ. Ону дьэ ити аны дьэ ити Ньырбачааннаах барыахтара буоллар бардыннар. Тыгын эмээхсинэ кини аньыытын-харатын ааҕан истэҕин аайы улам улаҕалаах ыраах санааларыттан арахсан бэттэх кэлэн кыынньаан кыйаханан барбыта. Бииргэ олоруохтарын баҕарбат куйукталаах сүөһүлэр курдук тигээччилиир дьону мин хайдах тутабын? Туймаада тойонунабын, урааҥхай сахаларга аҕа баһылык буолабын диэн киэбирэриҥ эрэ бэрт дии. Онтуҥ ханна баарый, ити кэнникинэн улуу или тэрийээри гынаҕын дуо? Ити кэпкинэн. Бэйэҥ далыҥ иһигэр баар дьоҥҥун туппат буолан баран, хайа холоон да эрээри чабыланар эбиккин. Тыгын эмээхсин кэннигэр тылларыттан ойон турбута. Хорум эрэ, киһи кыһаммат дии-дии наһаалаан эрдэххин. Эмээхсинэ саҥатын арыый намырата быһыытыйбыта. Чэ, Эн ол тарҕаһан эрэр дьоҥҥор мин букатын кыһаммаппын, хайа да үөдэн түгэҕэр түстүннэр. Мин хаарыан бэйэлээх көмүс чыычаахтарбын, оҕолорбун аһанабын. Бороҕон буор балыксытыгар баран мунан-тэнэн хаалбыт Айталым барахсан, Боотур уустарга тиийэн оҥой-соҥой көрөр үрүҥ үйэним эрэйдээҕим ханна барарбыта биллибэккэ сүппүт тыаһааныбын, кэрэмэспин, түксү! Тыгын истэ сатаан баран тулуйбакка эмээхсинин охсуох курдук ынан тиийбитэ. Кинилэр бары эн тэрийэ сатыыр улуу илгэр толук буоллулар. Оо, сорум-муҥум да баар эбит, аанай-туонай абабын туох көрүө-истиэ баарай? Бииргэ олорбуттарын тухары кыыһырсыы диэни билбэтэх саастарын моҥоон эрэр икки кырдьаҕас кэпсэтиилэрэ дириҥээн, түгэхтээх улахан кыыһырсыынан, ааһан-арахсан биэрбэт хардарыта хомуруйсуунан бүтүөҕүн көрөн, абаҕалара Одуну ойоҕоһуттан орооһоругар тиийбитэ. Таптыыр ытыктыыр кырдьаҕас кийиитим Аабай Дархан иһит эрэ, арбах бастаах абаҕаҕытын ойуун этиитин, диэбитэ кини олоҕуттан туран, дьиэлээхтэр икки ардыларыгар киирэ-киирэ. Эн мин сиэммин тойон эргин буруйдууруҥ сыыһа, эн эриҥ, Туймаада баһылыга Тыгын Дархан. Бу дойдуга кэлбит анала атын, үрдүк айыылар кинини үс саханы өрүһүйэргэ анаан айбыттара. Ол киниттэн букатын тутулуга суох, онон улуу илии тэрийээри алдьархайы таттыҥ диэн кинини буруйдуохха-сэмэлиэххэ табыллыбат. Мин кини ол дьайыытыгар кыттыһа даҕаны барбаппын, тыл даҕаны эппэппин. Аабый Дархан сиэҕинэн хараҕын уутун соттубута. Мин бэйэлээх бэйэм күнү көрдөрбүт оҕолорбун аһыйабын. Тыый, кырдьаҕас киһитим туох диэн эттэххиний, оттон кыыс оҕо диэн былыр-былыргыттан омук анала, Бороҕон бастыҥ ыччатыгар Майаҕатта Бэт Хараҕа барбыт кыыстан, Айталыттан Бэттээхэй диэн оҕо төрөөбүтүн истибитиҥ, киниттэн кэнники Бэт Ууһа диэн бүтүн аймах билэ дьон үөскүөхтэрэ. Оттон үрүҥ үйэҥҥин ити тахса сылдьан тойон эриҥ Боотур уустар бастыҥ баайдарын Аан Өрүөчэй уолугар кэргэн биэрэн олоҕун оҥорон киирдэ. Итинтэн ордук хайдах табыллыан сөбүй? Хата, онтон эн үөрүөхтээххин. Оттон Тыаһааны биһиги улуу күттэрдүбүт Намылҕа Силик ойуун курдук улуу удаҕан буолан төрүөҕүттэн аналын толордоҕо. Тыгын тугу даҕаны саҥарбакка, тиийэн олоҕор ыараханнык олорбута, Аабый Дархан эмиэ арыый намыраан барбыта. Кырдьар сааска өлөр үйэҕэ дьон биһигиттэн туох эрэ сидьиҥ ыарыы буолбут дьонун курдук тэскилиир эрэ айдааныга сылдьара саныырга ыарахан. Аабый, итиннэ эн эмиэ алҕаһыыгын. Абаҕаҕыт мин этиибин өйдөөн иһит. Улуу арыыттан көспүт Бахсы ууһа илин эҥэр Туйма үрэххэ өҥүнэн мэччирэҥин иһин барбыттара. Мин сиэним үтүрүйүүтүнэн буолбакка, онно олорбут аата суола суох тоҕус ойууттары үүртэлээн баран Туйма, Танда, Хандайыкы бастарынан олохсуйбуттара. Бахсыларга үтүөкэн тимир уустара бааллар. Ол иһин биһи хаҥаластар кинилэртэн тимир оҥоһуктарын атыылаһабыт, мэлдьи эйэ-дэмнээхтик сыһыаннаһабыт. Оттон Кээрэкээн Мохсоху Таатта сирин аҥааттар алааһыгар тохтобулга тохтоон, байан-тайан ахан эрэр. Туоҕа Баатыр Бүлүүгэ түһэн эмиэ киһи-хара буолар чинчилээх. Онон Туймаадаттан тахсан хара тыаны кэппит даҕаны дьон чэчирээн, урааҥхай саханы ууһатан-тэнитэн эрэллэр. Хомойуохха курутуйумуохха, курутуйуохха, ытыахха соҥуохха, оннук айылаах төрүөт ончу уһуох. Оттон Ньурбачаан, Ньырбачааннаах муҥнаахтар Аабый улам уоскуйан барбыта. Кыра оҕо эрдэҕиттэн көрбүт буолан Ньырбачааны мин оҕолорбуттан итэҕэс санаабаппын. Эрэй эҥэрдээх киһи сааһын тухары эрэйи-кыһалҕаны көрөр эбит буоллаҕа. Кини хайдах буолуой, эрэйдээх-буруйдаах олоҕун суола ханна эмэ тиийэн быстан хаалар аналлаах дуу, салҕанар чинчилээх дуу. Одуну ойуун көҕүл олоххо тиийэн хонос гына олоро түспүтэ, кини инники кэскили кэлэр кэмнэр иилэрин-саҕаларын одуулуурдуу чарапчыланан көрбүтэ. Мин дойдубуттан тэйбэтэрбин даҕаны барытын билэ-көрө сытааччыбын. Сиэним иччилээх тыл этиллибит, илбис иҥэриллибит хайгыаны хаалларбыттарын көрөн баран салгыы Ньырбачааннааҕы эккирэппэтэххит күтүр сөптөөх. Ол да буоллар мин күөрт ыт буоламмын күрүөйэхтэр суолларын ирдээн Бүтэй Бүлүү диэки түспүтүм. Ол эрээри төһөҕө даҕаны ойуун уус киһини сатаан сиэбэтин бэйэҕит билэҕит. Уус кута сүрэ оһоҕун сорҕотун иһигэр киирэн хаалар уонна онтон ойуун абааһыта чугаһаары гыннаҕына уотунан ыһыахтанар, итии болгуонан быраҕаттанар. Ол уокка таптарбыт ойуун соро, паас буолан өлөр. Мин дорҕоон ууһуу моһуоктуур, киниэхэ куһаҕаны оҥорор санаам суох даҕаны буоллар, ол иһин чугаһаабакка ыраахтан чуҥнаан көрөн эрэ баран төннүбүтүм. Ньурбачаан Бүтэй Бүлүүгэ түһэн киһи-хара төрдө буолууһу, үс уола Ырыа Быркына, Босхоон Бэргэтии, Тойук Булгудах ийэлэрин дьонун кыргыбыт, туматтар тобохторун кыйдаталаан баран тумат кыргыттарын ойох ылан, байан-тайан олорууһулар. Кинилэртэн Омоллоон олоҕо Таркаайы чалларыына дуо дэтэр баай, дуол олохтоох-дьаһахтаах муҥаат баайдар, сүүдүрүүннээх Сүлэ Багдарыын, Дьалхааннаах Дьаархан диэн сүүнэ бухатыыр уолаттар төрүүһүлэр, үөскүүһүлэр. Олортон Ньурба, Сунтаар, Марха, Хочо диэн түөрт улуу уус төрүттэнииһи. Аабый Дархан Одуну ойуун билгэлээһиниттэн астыммыкка дылы буолан ытаан-соҥоон уурайбыта. Кэп туунуу Тыгын түүн үөһүн саҕана эмискэ этин таттаран дьигиһийэн дьигиһис гынаат уһукта биэрбитэ, бэдэр бүүрүктээх киис суорҕанын арыйа охсоот оронугар олоро түспүтэ. Күөмэйэ олус куурбут, таҥалайа хаппыт этэ, сүрэҕэ айаҕынан тахсыах курдук буолбут. Иэнинэн тымныы көлөһүн сүрбэхтээбитэ бабыгыраа ынчыктаан, барыан сымыһаҕын быһа ытыран арыычча туттуммута. Ыалдьаллара диэн маннык эбит буоллаҕа дии санаабыта Туймаада баһылыга. Кини бачча сааһыгар диэри муннугар тумуу даҕаны киирбэккэ сылдьыбыта баара, ол да буоллар ыалдьыбытын оччо-бачча итэҕэйбэккэ таҥнан таһырдьа тахсыбыта, киҥкиниир киэҥ халлаан кэтит киэлитигэр аата ахса биллибэт бачымах сулустар быыкайкаан сыдьаан эн диэхтээн диэн сэниирдик ордук тымныытык тоҥуйдук чипчиҥнии-дьиримнии көрсүбүттэрэ. Тыгын таһырдьа даҕаны тахсан дьэгдьийбэтэҕэ хата эбиитин аҕыс сүһүөхтэрэ айгыр босхо баран арыычча оронун булбута. Ол да иһин кини бэҕэһээ киэһэттэн аанньа аһаабатаҕа көхсө сааллыбыта, өйө-санаата түҥ былыттаах халлаан курдук олус түүппэҕирбитэ. Күүс-сэниэ букатын суоҕа сүһүөх сүһүөхтэрэ дьаралыйан ыалдьаллара, ол онно үйэтигэр аан бастаан кырдьан истэҕим дуу диэн кырдьаллара диэн кырыыс муҥа дииллэрэ, дьэ ол тиийэн кэллэҕэ дуу диэх курдук санаан аһарбыттааҕа. Онтуката ыалдьыбыт эбит буоллаҕа. Тыгын суорҕанын эмиийин кэрэтигэр диэри тардан баран хараҕын симпэккэ кэтэҕиттэн тардыстан сыппыта. Субу маннык түргэнник, эмискэ киһи мөлтүүр-ахсыыр эбит буоллаҕына, бүтэһик кэм кэрдии ончу уһуо суох, кэбэҕэстик кэлтэгэй хаймыык илиитигэр киирииһик, оччоҕо киһи эрэйдээх орто дойдуга күн сиригэр сүүрэн-көтөн, буору бааһырдан сылдьара диэн олус даҕаны кэмчи кэм буолууһук. Кини уйусханнаах олоҕун түрбүөннээх түгэннэрэ субу баардык иннигэр устан элэҥнэспиттэрэ. Хараҕар субу баардыы бастакы таптала, бастакы кэргэнэ Асхар кыыһа Күннэй барахсан сардаҥалаах маҥан сирэйэ туналыйан көһүннэ. Таптал бастакы түүннэрэ, хотун ойох хоонньун сылааһа, ол эрээри Тыгыны эдэр даҕаны эрдэҕиттэн сылаас сымнаҕас олох сатаан бэйэтигэр хам кэлгийбэтэҕэ, кинини киэҥ дуоллар, дорҕоон суоллар бэйэлэригэр угуйбуттара. Хотун ойох хоонньун сылааһынааҕар кыргыс миҥэтин кытаанах ыҥыырын ордорбута, дьылҕа хаан оннук дьылҕалаабыт, таҥха хаан оннук таҥхалаабыт эбит. Урааҥхай сахалар олохсуйбут сирдэрин үрдүнэн Илбис кыыһа илэ сүүрбүт, оһол уола ордоотуу дугуйбут кыа хаанынан илгистэр кырыыстаах кыргыс сахтара сабардаан турдахтарына тойон ууһун тумус киһитэ онтон атын дьылҕаланара даҕаны сатаммат этэ. Кини урааҥхай сахалар улуу уустарын түмэр улуу или тэрийээри төһөлөөх үгүстүк миинэр миҥэтин ыҥыырдаата, улуу или тэрийэр иһин тугун даҕаны харыстаабата, туохтан даҕаны иҥнэн-толлон турбатаҕа. Бастакы тапталын кэрэчээн бэйэлээх күннэ ииттэн уолун, чулуу боотур тахсыах кэрэмэһин толук уурда. Кутун-сүрүн сырдык ыраас өттүн быһа баттаан бырахта, өстөөхтөрү кытта өлөрсөр, саастаахтары кытта самнарсар өксөкү үөстээх, хамсык харахтаах им-балай хараҥа өһөс, иирээн өттүн эрэ ордорон бэйэтигэр хаалларбыта баара. Ол гынан баран улуу или тэрийэри тэрийэрэ кыаллымаары гыннаҕа. Биир киһи кыаҕын таһынан суол буоллаҕа дуу, биир киһи үйэтэ тук буолбат эбитэ дуу. Тиһэх быһаарыылаах айаҥҥа турунаары сылдьан, ыалдьан хааллаҕа тугун абатай. Билигин улуу эбэ турбутун кэннэ эттээх аттарынан илин эҥэргэ дибдитэн тахсан Бороҕон, Дьуотту Лөкөйдөөххө ыар ыалдьыт нүһэр хоноһо буолан ээхтэрин этитэр инилэрин иннилэрин ылар олус даҕаны тоҕоостоох кэм хаалар күнэ кэллэ. Маннык ыарыйдаҕына кини ыраах айаны кыайан тулуйбат. Бэйэтин оннугар уолаттарын ыытан да диэн, кинитэ суох сатаан сырыы сылдьыбат дьон, ити харса суох уолҕамдьы Чаллаайы хаҥаластары баһылаан-көһүлээн Лөкөйдөөҕү утары таһаарыа үһү дуо, биитэр бытаан өйдөөх өһөс нэс бөдьөкө дуу, суох-суох, кинини билигин солбуйар сирдиэх киһи суох, Тыгын быданнааҕыта былаҕайга былдьаппыт кэрэмэһин эмискэ санаан кэлбитэ, ыар кэмсинии сүрэҕин ыга туппута, тыаһааны эмиэ суох. Тыгын бастакы кэргэнин оҕотун бастакы тапталын айыытын, Тыаһааныны кыра эрдэҕиттэн олус таптыыра, улааппытын да кэннэ кини тылын аахсар олус истэр этэ. Тыаһаанылыын кинилэр тус тус-туһунан санаалаахтарын даҕаны иһин үрүҥ уонна хара күн уонна күлүк быстыспакка сиэттиһэ сылдьалларын кэриэтэ биир сомоҕо этилэр. Оттон билигин кини кутун-сүрүн сорҕото ойдон, сүрэҕэ-быара иччитэхсийэн хайдах эрэ хайдан түспүт, эмэхсийбит баараҕай тииккэ бэйэтин холоммута. Бороҕон хоһуун тиитигэр. Аны кэлэн хайыай, ааспыты төнүннэрбэккин. Ол эрээри Тыгын кутун-сүрүн сырдык өттүн сарбыйан, хараҥа өттүн хаалларан, хааннаах эккээйини батыһан олоҕун суолун сыыһа таалла дуу Субу ыга баттаан кэбиһиэх курдук үрдүгэр саба барыйан турар хаар чампырыктыы өйүн-сүрэҕин ким даҕаны орооспот кичэмэ муннугар куруутун саһан күүтэн турбут ити ыар санаа эмискэ барыс гыммытыгар Тыгын сүрэҕэ куолайын төрдүгэр бүөлүү биэрбитэ, өрө уһуутаабытынан оронугар олоро түспүтэ. Сүрэҕэ мөхсөрүн уоскутаары кини санаатын атыҥҥа аралдьыппыта. Аймах-билэ хаҥаластарга атын кинини холбуйуох биир эмэ киһи баар дуо? Малдьаҕар уолаттара Кэлтээки сабыйа соххор дуурай, айаадыр дурук, кустук бэргэн бабый бабыччы дьону сэриини баһылыах суон күлүктээх түс-бас дьон буолбатахтар. Уктаа дьааргын уолаттара Нөмүгү тойон, Эргис ойуун, Маалтааны бөҕө, Дьөппөн тойон уола Хара сирэй Дьоҕудай, Нөөрүктээйи Чыппа Кэрэмэн ойуун бары даҕаны тустаах бэйэлэрин кыһалҕаларыттан өйдөрө-санаалара кыайан чорбойбот дьон. Үлүгэр да буолар эбит, халыҥ үгүс тойон ууһун Хаҥалас бэйэлээх үрдүнэн биир даҕаны кинини солбуйуох, кини суолун солуох киһи суоҕа. Тоҕо үһүрэй, тугун баҕас хомолтотой? Суох, оннук буоллаҕына бороҕотторго кини бэйэтэ тахсыа. Тыгын оронуттан эмиэ туран кэлбитэ, ол эрээри мэйиитэ эргийэн, тэмтээкэйдээн тиийэн, уот иннигэр сомоҕо олоппоско лах гына олоро түспүтэ. Икки бабыа баппаҕайдарынан аастыйбыт баттахтаах баһын бобо харбаммыта, ол курдук кини икки өттүгэр иэҕэҥнии олорон кэп туунан барбыта. Мин бу орто туруу дьаҕыл дойдуга кэлэн оттобунан курданан уһукпунан дугунан олорбут олоҕум усталаах туоратын түмэ тардан көрдөхпүнэ хайдах эбитий тугу иһистим диэн эргитэ туттахпына куруутун даҕаны хомойуох хоргутуох курус санньыар санаалар түүлээх чөмчөкөм иһигэр киирэн төкүнүһэр буоллахтара хоролору өлөрөн-өһөрөн күнтэн сүтэрэн тыыным ыарыаҕыттан күлүгүм тымныйыаҕыттан оо анныбар дьалкыллар улуу эбэни үгүс да уу сүүрүгүрэн аастаҕа ол тухары урааҥхай сахалар ордууларын үрдүлэринэн идэмэрдээх им буолан адаҕыйан ааҥнаан бүрүүкээбит ааспакка-арахпакка буулаабыт иирэр илбис миҥэтин киэр кыйдаары улуу или олохтоон эйэни сүбэни туругурдан 80 аараан аартыктары аһаары 90 дорҕоон суоллары тобулаары уйгу тунах ыһыахтарын ыһаары урааҥхай саха уруйун улаатыннараары үйэ-саас тухары дьонун соргутун түстээри түүнүн түптээх уубун утуйбатым күнүһүн олорон турбатым Ол иһин туохпун даҕаны кэрэйбэтим. Ол гынан баран кыайбатым. Бар дьонум мин тылбын истибэтэ. Былыргы дьылларга урукку хонуктарга улуу билгэһит сөпкө даҕаны эппит эбит хара будун бэйэҥ алҕаһаатыҥ, тойонуҥ тылын истибэккэ тарҕаһан бардыҥ диэн. Хамсыктаабыт хара тыа кыылын курдук от-мас быыстарынан, үрэхтэр быыстарынан тарҕаһан дьөлө дьуоҕардылар. Оо, өбүгэ саҕанааҕы өркөн өй өһөрө диэн, былыргы модун санаа бохсуулара диэн сүрдээх да буолар эбит. Тус-туһунан алаастарынан, үрэхтэринэн тарҕаспыт сыҥаҕа баайдар өйдөрүн күүһэ мөлтөөн, олорор да сирдэрин уҥуордуур кыахтара мэлийбит. Атахтарын тумсуттан ырааҕы анаарбат буолбуттар ынахтарын сааҕар ыга баттаппыттар, тааҕыннаах убаһа туһугар тарбахтарын да быстарыах курдуктар үтүө санааны мөкүгэ мөкүтэ холуур, сиэрдээх этиини сиикэй диир, көнө суолу түҥнэри эргитэн өйдүүр атыыр лөкөй курдук төттөрү сүргүөх дьон кэнэҕэһин кэнэҕэс даҕаны саха аймахха үөскүү төрүү туруох үлүгэр дуу Хара будун үргүбүт үөр сүөһүлүү хара тыаны былдьаста, үрэхтэр бастарынан, үрүйэлэр саҕаларынан быданна. Урукку уордаах ордуута дьэҥкэрэ далайга, үтүөкэн сискэ, баргы өрүскэ эргэнэ хонууга олорбут курдук кинилэри бөрүөрэн биир сиргэ түмэргэ, биир или тэрийэргэ улуу уустар бастаахтарын чөмчөкөрүн чүөмпэтэ чычааһын, өйдөрө тиийбэтэ. Кыргыс хааннаах миҥэтэ урааҥхай дьонун көхсүн хаанын күллүргэччи кэһэн Саха сирин үрдүнэн мэнээктээн үүнэ-тэһиинэ суох илэ хаамта. Ол ону суос-соҕотох суол, улуу ил олохтонуута эрэ кыайыахтааҕа. Оччоҕуна кырыыстаах кыргыс миҥэтэ киэр дьүгэлийиэхтээх этэ. Ону улуу уустар сыҥнаҕа баайдара өйдөөбөтүлэр. Мин эдэр эрдэхпинэ, саҥа туран истэхпинэ сир-халлаан тутулугун уларытаары, уоттаах чолбону кэттэрэн бу хотугу тымныы дойдуга түҥ былыргы охтон бараммат мастаах, уолан быстыбат уулаах, кэрээбэт кэҕэлээх, өрөөбөт өтөннөөх өбүгэлэрбит сирин өҥүн быйаҥын эргитээри тэриммит чобоо дохсун санаалаах улуу Кудаҥса курдук аан дойду тутуллар тутааҕа буоллар туура тутуом этэ диэн үс күлэр ньүкэн кулугулааҕа буоллар түҥнэри эргитиэм этэ диэн дуолан модьу санаалааҕым. Ол гынан баран улуу или тэрийэргэ соҕотох киһи кыаҕа даҕаны, олоҕо даҕаны тук буолбат эбит. Улуу айыыларынан оҥоһуллубут орто дойду олоҕун уларытар ыар суол эбит. Туох хаалла бу ол уот айах кудаҥса омуннаах дьайыыларыттан туох хаалыай мин оҥоһууларбыттан. Дьорҕоот дьон хорсун дьайыыларын олох обургу оборчото тимирдэр уонна туох даҕаны буолбатаҕын курдук үмүрүччү тардан оһорунан кэбиһэр эбит. Оо, бу үктүөтэххэ өҕүллүбэт, кэбиэлээтэххэ кэйбэлдьийбэт кэтит аан ийэ дойду суон кулугутун уларытан халыҥ хараҕатын халбарытан модун модьоҕотун туллаҥнатар икки атахтаах иннинэн сирэйдээх босхо бастаах бороҥ урааҥхай га кыаллыбат эбит буоллаҕа дуо? Оокси, биитэр аньыым-харам таайан бу айылаах буоллум дуу? Эстибит, өспүт хоролор олох айыллыбыт кыһаммыттан тахсыбат дииллэр. Ол кырдьык буолуо дуо? Өлбүт-сүппүт дьон аньыылара атахпар адаҕа буолла дуу? Аны мантан өрүттүөм дуо? Соргум-дьаалым солбонуйдаҕа, өрөгөйүм өстөҕө буолуо дуо? Суох, суох, мин модун санаам булгуруйуох туһа суох орто дойду олоҕун кирбиитин уларытарга ананан айыллыбытым. Тыгын сомоҕо олоппоһуттан бэт эрэйинэн салҕаластаан арыычча турбута. Ооксю, бу аата кырдьаллара диэн буолуо дуо, ыалдьаллара диэн бу дуу, боҕутуннаҕым, бохсулуннаҕым тугун сүрэй. Дьиэлээх тойон тэмтээкэйдээн аҕыйах хаамыыны оҥороот өйүн сүтэрэн охтон түспүтэ. Оҕонньоро охтубут тыаһын истэн Аабый Дархаан хаппахчытыттан ыгылыйан ахан сүүрэн тахсыбыта. «Наранаай, наранай, дэгэйээр, кэлэ тардыҥ!» чаҕырдарын ыҥыран хаһыы бөҕөнү түһэрбитэ. Хара дьиэттэн наранайдаах дэгэйэр сүүрэн киирбиттэрэ үһүөн көмөлөөн тыгыны оронугар таһааран сытыарбыттара. Дэгэйээр бар абаҕатын одуну ойууну булан ыҥыран манна аҕала оҕус, Аабый Дархан суруйбута. Сылдьыаххынан сырыт, Оттон эн наранай уолаттары ыҥыртаа, чэ, түргэнник! Сорудахха сылдьа үөрүйэх илии-атах дьон иккистээн этитэ барбакка тирк гынан хаалбыттара. Аабый Дархан соҕотоҕун хаалан баран көрдөһөрдүү тобуктаан туран, оҕонньорун сирэйин үүс тириитинэн имэрийэ сото-сото ытыы олорбута. Ыый-ыыйбыын, аай-аайбыан, тойон эрим барахсаны тоҕо даҕаны олус быһа-хото саҥаран кэбиһэн бу ыарытыннардахпыан. Барытыгар мин буруйдаахпын, эмиэ тоҕо даҕаны ыар дьаҥ салтыллары ыһыктыбытым буолла, Бэйэтэ да санааҕа-онооҕо ылларан сылдьарын билбэккэ-көрбөккө дылы, бачча уһуннук биир сүбэнэн-аманан олорон баран кыһалҕалаах кырыымчык кэмигэр көмөлөһөрүм оннугар, көрөрүм, харысыһарым оннугар тоҕо күөмчүлээбитим эбитэй? Аһын уһугунааҕар кылгас санаалаах акаары дьахтар алҕас тылласпытын аһарына сатаа да, аҕа баһылыгым тойон эрим Тыгын хараҕын көрөн кэлбитэ, дириҥник өрө тыынан баран ынчыктаабыта. Оронун баһыгар кэлтэгэй хаймыыр баҕайы кэлэн турар дуу, эрдэ кэлбиккин кээр, кээр бар, көрөрө, барымыан баҕарар, кээр буол, кэбэлий, син дьүгэлийдэ ээ. Дьэ эмээхсиэн өбүгэлэрим дойдутун өҥөйөн баран төнүннүм. Абаҕабын одуну ойууну ыҥыттардыҥ дуо? Ыҥыттаран ыҥыттаран дэгэйэри ыыттым. Аабый Дархан оҕонньоро өй киллэрэн чэпчээбиттии хапсабар хоруйдуу охсубута: «Тур эрэ, тоҕо эмиэ тобуктаатыҥ, кэл манна уот диэки өттүбэр олор, аҕал эрэ илиигин». Туймаада баһылыга хараҕын симпитэ уонна ыарахан-ыараханнык быгыахтаан тыына сыппыта. Туйах хатарааччылар Ытык Күөлгэ буолуталаабыт ыксаллаах түгэннэргэ арай Үрүҥ Күөл тойоно Марха баай бэрики минин таттарбакка сылдьыбыта. Болҕомтотун ууран уолуһуйуон күннээҕи түбүгүттэн ордор солото суоҕа, Айда Малаһаны кэтит тиэргэни тэрийэр Тыгын Дарханы улахан уолун бары өйүн-санаатын күүһүн-күдэҕин ордорбокко апчарыйара. Ньырбачааннаах Бүлүүгэ күрүүллэрин кытары эһэтин баайын-дуолун ордук ынах сүөһүнү өлкөрөйдөөх төгөн аҕаларыттан ыйыта барбакка убайдарыгар Мархаҕа илдьэ охсон биэрбиттэрэ уонна ол туһунан аҕаларыгар биллэрэр санаалара суоҕа. Оҕонньор билбэккэ даҕаны хаалбыта. Кыыдааннаах кыһын кыпчыйан кэлиитигэр көрүүгэ харайыыта суох хаалар ынах сүөһүгэ эрэллээх иччи убайдара Марха буоларын инилэрэ билэллэрэ. Кини кичэмэлээх илиитигэр киирдэҕинэ өлүө, эмчириэ суохтааҕа. Улуу Добдурҕа кыстык хаарын үрдүгэр эмискэ сүөһүтүгэр эбии сүөһүлэммит Марҕа баай хотоннорун кэҥэтэн, ол сүөһүлэрин батартаан туруорар, ол таһар кыбыы от таһаар, кыбыы-хаһаа оҥостор түбүгэр түспүтэ. Инньэ гынан кини олоруох-туруох да холото суох сылдьара. Марҕа баай дьэ дьиҥнээх өйүн-төйүн туппут, сиппит-хоппут сааһын ортотугар сылдьар киһи күннэри-түүннэри сылайар-элэйэр диэни билбэккэ, үгүс элбэх үрүҥ-хара сүүрүгүн үрүлүйэр. Сарсыарда халлаан сырдыыта хараҕын хайа тардыаҕыттан киэһэ түлүк уутугар саба баттатыар диэри мөхсөрө. Марҕа ис санаатын дьоҥҥо адьас биллэрээччитэ суоҕа. Арай биирдэ тоҕо эрэ оннук түбүгүрэрин кэргэнэ Унаалдьыйа хотун сэмэлии былаан саҥарбытыгар эрэ быктаран турардаах. Кэргэнниилэр маннык кэпсэппиттэрэ: «Доҕоор, тохтоо, бу туох айылаах утуйар уугун умнан харбыалаһаҕын?» диэбитэ куолутунан хаһан даҕаны үрдэппэт намыын саҥалаах кэргэнэ. «Ханнык даҕаны кулуттаргынааҕар чаҕардаргынааҕар ордук үлэлиигин. Эрдэ турбут чыычаах тумсун соттор, хойутаан турбут чыычаах хараҕын хастар, үлэлээбэккэ-хамсаабакка хайдах үрүҥ-хара сүүрүкпүтүн үксэтиэхпит дии саныыгын. Доҕоор, оттон мутугунан быраҕар муҥур үйэбитигэр санныбытыгар таҥнар таҥастаахпыт, айахпытыгар аһыыр астаахпыт эбээт тоҕо туохха даҕаны хараҕыҥ туолбакка, тохтоон хаалбакка, харыыта суох харбыалаһа тураҕын? Кэбиис, кэбис, ол биһиги аҕыйах сүөһүбүт диэхтээн туох кэпсээннээх буолаахтыай? Хор ити урааҥхай сахалар муҥаат баайдарын ылан көр, Мэҥэ Буох Дэйэхсини, Эҥсиэли Көдөгөр оҕонньору, Боотур Уус Аан Өрүөчэйи тоҕус ойохтоох Сылаҥ баайын Төрөкөөйү, Амма Тэгээнниин Дүпсүн Күтүр эмээхсини, Өспөх баайы, Үөдэйгэ олохтоох Бырдьаны Дьэ ол кинилэр кырдьык сүөһүлээх-астаах, баайдаах-дуоллаах ахан дьоннор. Чэ, ол дьон баҕар оннук байдыннар. Эн сынньана түс, ойоххор оҕолоргор көһүн. Ама даҕаны сүөһү иннин илиннээтэргин биһиги эн кэргэттэриҥ эмиэ баарбыт дии. Инньэ диэмэй, миигин эн туорайдаама, мин байар баҕалаахпын. Байан урааҥхай сахалар муҥаат баайдан ахсааннарыгар киириэм, эн миигин онтон тутума. Эргиччи өттүнэн санаан көрдөххө мин муҥаат баай буоларбар Тугум барыта баар курдук. Туймаада эбэ хотун үүнүүлээх өлгөм быйаҥ хочото. Биһиги Хаҥалас тойон ууһа ону баһылаан олоробут. Аҕам суоһуттан куттанан биһигини уу харахтаах утары көрбөт. Мин дьонум баайа-дуола эн аҕаҥ ынаҕыҥ сүөһүтэ биһигини биһиги хайдах да баай байыахтаах удьуор харылы дьон буолабыт. Биһиэхэ баар кыаҕы тоҕо туһаныы суохтаахпыный, тоҕо мүччү туттуохтаахпытый? Унаалдьыйа хотун аан маҥнай куруутун тиэтэйэ-саарайа сылдьар букатын иллэҥэ суох эрин атын хараҕынан көрбүтэ. Кини иннигэр бэйэтэ саныыр санаалаах, өйдүүр өйдөөх, дириҥ толкуйдаах, туруоруммут соруктаах киһи буолан көстүбүтэ. Дьэ ол муҥаат баайдар ахсааннарыгар киирэммит биһиги тугу туһанабыт? Ол билигин аһыырбытынааҕар ордук аһыыбыт дуу, таҥнарбытынааҕар ордук таҥнабыт дуу? Дьахтар ити ыйытыытыгар Марха дөбөҥнүк хардарбыта. Мин аҕам Тыгын Дархан ити ахсым ат үрдүгэр сылдьа сылдьан сытыы батас кыырыктаах үҥүө үҥүү көмөтүнэн урааҥхай саха уон уустарыгар тарҕаабыт албан аатын, дьоһун сураҕын мин этиҥнээх ардах кэнниттэн эҥин эгэлгэ өҥүнэн алаарыйа оонньоон баран сүтэн хаалар албын кустук курдук саныыбын. Син биир ол курдук үйэтэ эрэлэ суох. Оттон баай-дуол барахсан үйэ-саас тухары баар буолуоҕа. Куруутун да баайа суох киһи киһи буолбат, дьон дьон буолбат. Халыҥ хайдыбат, суон тостубат, баай-дуол үйэлээх, эрэллээх, көрүнньүк албан аат албын ыратынааҕар быдан ордук быдан бигэ. Унаалдьыйа онтон кэнники тугу даҕаны эригэр саҥарбат буолбута, ол эрээри сүр баттатара, бас-көс туттара ордук күүһүрбүтэ. Марҕа баай киччим бастакы бастыҥ баҕата биир муҥ сүөһү этэ. Кини үрүҥ-хара сүүрүгү эһэтин сүөһүтүн биэрбиттэрин холбоотоҕуна быһа холуйан көрдөҕүнэ аҕыс сүүстэн таҕыста. Сытыы харах хата суолу илдьэ сылдьан арай кини бу күннэргэ тымныы түһэ илигинэ сирин-уотун кэрийэн атыырын үөрүн аахтаҕына сатаныыһы, төһө сүөһүлэммитин чопчу билэр гына. Быйыл кыһын сүөһүтэ этэҥҥэ сыл таҕыстаҕына, сатай баҕайы эрэ хотоно куһаҕан, сүөһүтүн тоҥортоон кэбиһэр дуу хайыыр. Уулаах ынах билигин биллэринэн 60 100, 60 100 итиннэ баҕар эбиллиэ. Чиҥэтин эттэххэ ынаҕа эһиил 50-унан эбилиннин, оттон сылгыта төһө ууламмытын кэрийэн көрдөҕүнэ эрэ быһаарар кыахтаах. Арай эмиэ итиччэ буоллун, оччоҕо эһиил сүүсчэкэ сүөһү эбии киирэр, сүөһүтэ барыта тоҕус сүүсчэкэ буолар. Чэ, онтон өлүөхтэрин сөп, ыһыахха туттуллуо, идэһэ сиэниллиэ, аны үс хас сылынан быһа холоотоххо биир муҥ сүөһүлэнэн муҥаат баайдар ахсааннарыгар киириэ эбит ээ. Өскөтүн Таатта баайдарын, Бороҕон, Дүпсүн, Мэҥэ даҕаны буоллун муҥаат баайдарын сирдэрэ онтон ордук сүөһүнү уйбат эбит буоллахтарына, дьоллоох Туймаада толоонугар төһө баҕарар сүөһүнү аһы иитэр, төрөтөр кыах баар. Инникини көрөр буоллахха, Эҥсиэли баайдарыттан итэҕэһэ суох сүөһү-ас түһүлгэтэ суох, үөскүүр кыама суох дэлэйэр кыахтаахха дылы. Үрүҥ Күөл баһылыга оннук үтүкэн санааларынан өрө көтөҕүллүбүтэ, күүһүгэр күүс, эрэлигэр эрэл эбэрэ. Урааҥхай сахалар аҕаларын уустарын муҥаат баайдара барахсаттар. Кинилэр албан ааттара суон сурахтара ханнык даҕаны улуу ойууттардааҕар бастыҥ уустардааҕар, талыы бөҕөстөрдөөҕөр, хорсун боотурдардааҕар ордук арбанар буоллахтара. Кинилэринэн ытык, бас-көс дьоннорунан бүтүн уустар ааттара ааттаналлар, хара будун тылын тамаҕар киирэр дьоннору Марҕа өйүгэр тута сылдьара. Илиҥҥи эҥэр суола үрэх барахсан үүнүүлээх өҥ хочолорун бас билэн олорор Мэҥэ Муҥаат баайа буох диэх син сылга иккитэ сайылыгар тахсарыгар уонна күһүн от үлэтэ бүппүтүн кэннэ олорор алааһыгар сылгытын ынаҕын мустарар диэн кэпсииллэр. Оччоҕо аҥааттар алаас үс үүт бүтэй күрүөтүн иһэ тууга хаайтарбыт балык курдук сүөһү иэниттэн килэйэн олорор буолар эбит. Ону көрөн баран тойонноро ситэ астыммакка дьэ эмээхсин, эбэм элэһин хотун булуҥ булуҥа тоҕой-тоҕойо үрүҥ-хара сүүрүгүнэн туолан эрэргэ дылы эбит. Арай ити хону хоту хоннох кураанахха дылы, ону толордоххо хатаныыһы диир үһү. Ол курдук сүөһүтүн ааҕа барбакка алааһын хонноҕун быттыгын толоруунан быһа холуур эбит. Дьиҥнээх муҥаат баай диэн хор дьэ оннук буолар. Олоохуна баайа олохчо үрүҥ сүүрүгэ олус үөскээбитин маҥан аттаах, маҥан таҥастаах, маҥан ураҕастаах дьонунан тоҕус төгүл тоҕустуу сылгыны олорор үрэҕин ыһыытыыр баһыгар кыйдаппыта үһү. Онтукалара ичигэс кыһыннаах учур, төмтөөн сирдэринэн бэйэлэрэ күөннүлэринэн туох да көрүүтэ-харайыыта суох үөскээн үөр буолан тигинэһэ сырсыбыттара диэн сааһын тухары сири-дойдуну кэрийбит Сэтээйикээн оҕонньор хоно сытан кэпсээн турардаах. Боотур уус муҥаат баайа Тумарча киэнэ көстөҕүнэ үрүҥ сүүрүгэ үс көс сири быһа быстыбакка сүүрүгүрэр дииллэр. Бүлүү муҥаат баайа Көлүйэ баай ынахтарын үүтүн кутан оннук үгүс ынахтаабыт. Олорор күөлүн үүт көлүйэ оҥороору тииспиттээх. Ол иһин үүт көлүйэ баай диэн аатырбыт. Тоҕус төгүл сүөһүтүн кыйдаппыт хомурах курдук үгүс сылгылаах түбэ төрдө Сөтө баай сэттэ көҥүл төгүл кыйдаппыт бөрөлөөх арыы Хасхай баай Марҕа кинилэр курдук буолуон, кинилэри кэккэлэригэр киириэн кэпсээҥҥэ сылдьыан олус баҕарара. Ол да иһин Нам муҥаат баайа Көдөгөр оҕонньор уола Мамык киниэхэ күтүөт буолбутугар Марҕа баай сүрдээхтик үөрбүтэ. Көдөгөр сүөһүтэ Хатырҕан алаастан Улуу Эбэҕэ диэри тиһиги быспакка субуйара дииллэр. Кини сайылыктан кыстыкка, кыстыктан сайылыкка тахсарын көрбүт дьоннор. Эҥсиллэр Эҥсиэлэ эбэ хотунтан Мамык баай аҕа кылыныгар Марҕа баайга ыалдьыттыы кэлбитэ. Кыыс кийиит буолан туора ууска бардаҕына сотору буолан баран хайаатар даҕаны аҕатыгар ийэтигэр кэһиилээх хайдах-туох олорорун биллэрэ, ханнык ыал буолан эрэрин иһитиннэрэ кэлэн барара. Ол эмиэ уруу сиэрин-туомун курдук өбүгэлэр саҕаттан олохтоммут үгэс этэ, төкүттээһин диэн ааттыыллара. Эргэ тахсыбыт кыыс ыал буолбут бэлиэтин аймахтарыгар эмиэ ааҕа кэһии аҕалара. Оттон аҕата ийэтэ аймахтара уруулара онно хардаран кыыска төкүлүтээбит кэһиитин сабырыйар бэлэх биэрэн ыытыахтаахтара. Күтүөттээх кийиит биэс-алта ат сиһэ кэлэйиэҕинэн ас-үөл, таҥас, Саап, күндү түүлээх аҕалан аймахтарыгар түҥэппиттэрэ, Үрүҥ Күөл олохтоохторугар эмиэ байтаһын тиэрэ көтүллэн дьоро киэһэ буолбута. Дьиэлээх тойон бүөмнээн күтүөтүн кытта кистэлэспитэ, Унаалдьыйа хотун ахта охсубут кыыһын өрө туппута. Киэһэҥҥи аһылыктарын аһаан-сиэн чалҕарыһан баран, икки тойон уот иннигэр аргынньахтаан олороннор, чугаһынан-ырааҕынан барытын ыатарбыттара. «Аҕаҕыт Тыгын хайдаҕый?» Мамык ыйыппыта. «Ыарытыйар диэн истибитим ээ». «Обургутук ыарыйда» диэн хоруйдаабыта Варка. Арҕаа тыаттан абаҕатын одуну ойуунуу ыҥыттарбыта, дьалбыттаран көрөөрү. Мамык кыараҕас сытыы харахтардаах, эттээх сирэйигэр туох дии саныырын таайарга күчүмэҕэй этэ. Кини Туймаада тойоно ыалдьыбытыгар хайдах сыһыаннаһарын дьиэлээх билбэтэҕэ. Мин урут хаһан даҕаны Тыгын Дархан ыалдьыбыт диэни истибэт буоларым. Урут кини ыалдьан көрө илик этэ. Кырдьыыны ким да кыайбат суола быһыылаах диэн эрэ кэбиспитэ Марха. Күһүн улуу добдурҕа саҕана Тыгын Дархан ханна эмэ барбыт-кэлбит сураҕа иһиллэр этэ. Быйыл тохтууһу дуу? Мамык сэрэммиттии бигээн көрбүтэ. Дьэ ол туһунан мин тугу даҕаны билбэппин, диэбитэ дьиэлээх. Марҕа эмиэ таһыттан көстөрүнүү олус судургу буолбатах быһыылааҕа, дьиэтин ис-тас үлэтин үлэтиттэн ордон аҕатын дьиэтигэр орооспот курдук көрүҥэ ылыммыта хаҥаластар ис кистэлэҥнэрин аһан биэрэн Туймаада солунун барытын кэпсии охсор санаата суоҕа. Үтүөрдэҕинэ биир сиргэ тэһийэн олоруо үһү дуо, син биир ханна эрэ барбыта баар буолуо. Оннук-оннук ньуолбар мамык түү таһыгар сөбүлэспитэ буолбута. Ол эрээри иһигэр санаата атын этэ. Хаҥаластар баһылыктара илин эҥэр Лөкөй Бороҕоҥҥо ыар ыалдьыт нүһэр хоноһо буола тахсыан саныыр диэн сири-буору түгэҕинэн кини чуор кулгаах сурах истибиттээҕэ. Ол гынан баран ыарыйдаҕына тоҕоостоох түгэни улуу добдурҕаны куоттарар. Аны сотору бытарҕан тымныылар түһүөхтэрэ, оччоҕуна айан-айанныыр суол тобулар бука кыаллыбата буолуоҕа. Мамык кырдьыга Туймаада баһылыгыттан кини хорсун-хоодуот санаатыттан кини сырыыларыттан улаханнык саллара. Тыгын Дархан дьылхааннаах дьалхааннаах суола-ииһэ чугастааҕы аҕа уустарын барыларын даҕаны аана суох алдьархайга тэбиэн сөптөөҕө. Мин сүөһүнү-аһы көрүүтэ суох хаалларан сири-дойдуну кэрийэн тахсары сөбүлээбэт суолум, диэбитэ Мархаа баай. Ээ, мин эмиэ мамык сөбүлэһэ охсубута. Аҕам урааҥхайдар уон улуустарыгар улуу или тэрийиэм диэн тыллаах. Мин буоллаҕына ол кыалларыгар ончу итэҕэйбэппин. Ноо, ол тоҕо? Мамык баай сэҥээрбитэ. Оннооҕор биир кыһын биир балаҕаҥҥа кыстаары икки дьугаах тапсыбаттар. Ол уон уустар ааттаахтара тапсан тыл-тылларыгар киирсиэхтэрэ үһү дуо? Мин бэппин, мин өйдөөхпүн, мин буруй баайдаахпын дэһэллэр ини. Оннук даҕаны буолуо, Мамык сэрэммиттии сөбүлэспитэ. Дойду-дойду мондоҕойдоохторун бииргэ түмээри, сыраны-сылбаны ыыппакка, булбуту мурун анныгар баттыы сыппыт быдан ордук. Киһи-киһи санаата тус-туһунан, Мамык эмиэ икки ардыгар тардынан саҥарбыта. Аҕам урааҥхай сахалары бииргэ түмэн хайаары гынара эбитэ буолла, аҥардастыы мин иилээн-саҕалаан сүөһү курдук үүрэ сылдьыам, үнтү тэпсиэм дии саныыр эбитэ буолуо дуу Улуу уустар муҥаат баайдара ол кини этиитинэн сылдьыахтара үһү дуо, мин санаабар, кураанахха эрэйдэнэр. Мамык сылык муҥутаан кылына туох киһитин тугунан тыынарын билбитэ ыраатта, ол иһин бэйэтин санаатын быктарбакка наар кылыныгар сөп түбэһэн кэпсэтэрэ, ол кини үгэһэ этэ. Кэпсэтэр киһитин этиитин хаһан даҕаны утарбакка наар сөбүлэһэн тахсыы. Ол эрээри олоҕор бэйэтэ билэринэн дьаһанара. Мамык даҕаны, Марҕа даҕаны биир маарыннаһар, сөп түбэһэр өрүттээхтэрэ ол хаһан да киһиттэн чорбоҥнууру, дьон хараҕар быраҕылла сатыыры сөбүлээбэттэрэ буолара. Мамык кылынын тылларын олус диэн сөбүлүү истибитэ. Тыгын Дархан оннугар Туймаада хотуҥҥа бу кини кылына Марҕа курдук дьон Баһылыыллара эбитэ буоллар, чахчыта, киниэхэ ордук астык уонна чуумпу, үүт-тураан буолуо эбит. Итинтэн сиэттэрэн Эҥсиэли баайыгар атын санаа эмиэ киирбитэ. Туймаада баһылыга Тыгын Дархан эҥин-дьүһүн буолар күнүгэр кинини солбуйан кини суолун солуур аҕа баһын тосту олорор киһи суох буолсук дуу диэн. Мамык Чаллаайалаах Бөдьөкө аҕаларын солбуйуохтара диэн букатын эрэммэт этэ. Тыгын Дархан дьалхааннаах олоҕо аастаҕына оччоҕо урааҥхай сахалар чүөччэрдэринэн кинилэри киинниир сиринэн Туймаада хотун буолбакка, Эҥсиэли эбэ буолаарай? Онно даҕаны сир диэтэххэ сир киэнэ киэнэ, дьон диэтэххэ дьон чулуута эмиэ бааллар ээ. Кинилэр аймах, көдөгөр оҕонньордоох, үөдэй систэрэ, бырдьалар, модуттар, сэттэ көмөкөөннөр, түбэ баайдара, хайа уонна бороҕоттор аймахтара, бөрөлөөх арыы бөтүҥнэрэ, кинилэр систэрэ Бадыам оҕонньордоох. Ол эрээри Мамык ити санаатын түүлээх чөмчөкөтүн адьас түгэҕэр кистээбитэ, кэпсэтиини дьиэ тула эргиппитэ. Быйыл сүөһү-ас эһиги диэки хайдах турарый? Кини кылыныттан ыйыппыта. Төһө бэккэ кыстыкка киирдигит? Марҕа өйө-санаата дьэ уһуктар, сэргэхсийэр, өһө тэстэр кэпсэтиитэ саҕаламмыта. Кини тута аҕата тэрийэ сатыыр илин туһунан ыаһаҕын тохтотон сүөһүтүгэр көспүтэ. Туймаада ыаллара кыһыны син аҕайдык көрүстүлэр, оту син оттоотулар, сыл тахсар инилэр. Эһиги диэки хайдаххытый? Биһиги даҕаны сыл тахсар оппутун оттоотубут, ол гынан баран ол биһиги аҕыйах сүөһүбүтүн диэхтээн эһиилин курдук буолаахтыа дуо? Мамык баай бастаан кэриэлийбитэ. Биһиэнэ даҕаны туох дуоннаах буоллаҕай, Марха күтүөтүн этиитигэр утарбыта. Эн аҕаҥ баайыгар-дуолугар тэҥнэһиэ дуо? Икки улуу толооттор бастыҥ баайдара ити курдук атах тэпсэн олорон, хардарыта үтэн-анньан көрсө, кириэлийэ сатыы олорбуттара. Ол кэмҥэ хара дьиэҕэ хатас икки эгэй туллук икки көрсүбүттэрэ. Ахтыбыт, күүппүт уол санаатыгар кыыс ордук киэркэйэн көстүбүтэ. Уҥуоҕунан үрдээбиккэ, дьүһүнүнэн сырдаабыкка дылыта, ахтар айыҥыт алгыстаах илгэтин испиттии тупсубут, торолуйбут эдэр дьахтар этин-сиинин тутан мөлбөйбүт этэ. Онуоха эбии таҥаһа-саба мааныта, ойуута-мандара, киэргэлэ симэҕэ кур бэйэтэ кубулуйбакка көрсүбүт уол эрэйдээххэ холоотоххо, таҥара табатын курдуга. Кэпсэтиэн төһө да иһигэр баҕардар уол толлон туора хаампыта, кыыс кини курдук буолбатаҕа. Уруккуттан толлугаһа суох үгэһинэн хатаһы күөйэ көтөн ылбыта уонна ким да суоҕар муннукка хаайбыта. Хатас, хайа төһө бэккэ сылдьаҕын? Чахчы дьахтар абылыыр күүһүн эрэлигэр үөрэммит киһилии сирэй-сиргэ ыы муннукка ыга кэлэн хараҕын хараҕар хатаан туран эҕэлээхтик мичээрдии-мичээрдии ыйыппыта. Хатас кыбыстан кулук-халык буолбута. Отто һырыттаҕым дии, туох бэрдэ кэлиэй? Миигин ахтыбаккын дуо? Туллук эмискэ уол кулгааҕар сибигинэйбитэ. Ахтабын, хатас судургутук хоруйдаабыта. Тоҕо? Таптыыр буолан, кэбис хатас, миигин умун. Умнуохпун баҕарабын даҕаны кыайан умнубаппын. Бу эрэйдээҕи Туллук оҕо сааһын доҕорун аһынардыы саҥарбыта. Оттон эн эргэ баран абыранныҥ дуу, уолга сыыйа дьорҕоот санаа уһуктан испитэ. Оттон эн аһаар хайаабыппыный? Көстүбэт дуо? Көстөр. Хатас хомойбуттуу саҥарбыта. Эн эмиэ кэргэннэ ыл, абыраныаҥ, кыыс элэк гынарын кистээбэтэҕэ. Ол кими? Кыыс эрэ кыыкынайдааҕар үгүс дииллэр. Ол курдук өйдөһөр-өйдөспөт икки ардынан кыыстаах уол кэпсэтэ олордохторуна хобуох эдэр чаҕар кыыс киирэн кинилэри үрүҥ дьиэҕэ ыҥырбыта. Бу кэллэ, мин эппит уолум, диэбитэ Марха Мамыкка Хатастаах үрүҥ дьиэҕэ киирбиттэригэр. Кини эһигини кытта сүөһү үүрсэн барсыа. Мамык болҕомтолоох сытыы харахтарынан хатаһы үөһэттэн аллараа көрөн түһэрбитэ. Дьэ бэртээхэй эр этэбит, кини хайҕаабыта. Мин бэйэм да чаҕардарбын илдьэ кэлиэм эбитэ буолуо ол гынан баран эрдэттэн оҥостон төккүн сүөһүтүн үүрдэрэ киһилээх кэлэр диэн хайда эрэ сиэргэ баппакка дылы. Мин ону өйдүүбүн. Кынаттаргар сылдьыбыт киһи Хайдах илии тутуурдаах, өттүк харалаах, үрбэ сүөһүлээх барбат буолуоҥуй? Хатас кылыннаах күтүөт кэпсэтиилэриттэн кинини мамыктаах кынаттарыттан төкүттээн ылбыт сүөһүлэрин үүрдэрэ Эҥсиэлигэ ыыталларын өйдөөбүтэ, кини барбакка тиэрэ түһэн кэбиһэн баҕарталаан ылбыта. Ол гынан баран эгэй туллугу көрүөн, куруутун кини таһыгар сылдьыан баҕата баһыйан тохтообута. Уол үрүҥ дьиэттэн тахсан соҕотоҕун хаалбытыгар, төбөтүгэр бэйэтиттэн туох да тутулуга суох олоҥхо абаһатын бухатыырын кыһыылаах-абалаах тыллара киирэн баран, ол киэһэни быһа тахсан биэрбэтэхтэрэ. Дьээ, нойоон Богдо, дьэргэйбитиҥ эрэ бэрдэ, дьиэгинэйбитиҥ эрэ бэрдэ, сутуруо быатын сулбурутарга суһал соҕус буолуоҥ дуо, сыалдьа быатын сылбырытарга сылбырҕа соҕус буолуоҥ дуо, Көрүөхтэн үчүгэй көмүс сэгэттэйим үрдүк мындаатыгар үөмэр күммэр үтүө бэйэҕин үктэл оҥостуом, сутуруо быатынан сулбурутар соххорум эн буолуоҥ, сыалдьа быатын сылбырытар сыакаарым эн буолуоҥ. Кини батаһы кытта Боотур уустар дойдуларыгар күрэһэн хаалбакка бу эрэйдэнэн эрдэҕин көрөллөр, көрбөттөр. Ол эрээри киниэхэ батас аҕата, Боотур уус аҕа баһылыга Аан Өрүөчэй курдук дугда-хахха буолар киһитэ суох. Онно туора ууска да баран мантан ордук сылдьыбата эрэбил. Дьадаҥы киһиэхэ тула өттө төгүрүччү бобуу, ол туран хатас, мунчаарар санаата оонньуур кэмигэр куруутун ону мүлүрүтэргэ биир суолу, тыаһааны быһайын кинини түстээбит этиитин санаабыта. Өскөтүн ынахсыт төрдүттэн үүрэн таһааран иһэр сүөһүлэрин кута-сүрэ киниэхэ, хатаска тоҕо түһэн иҥмит буоллаҕына, кини даҕаны күнэ тахсыа, күөнэҕэ күөрэйиэ, күөрэгэйэ ыллыа. Мамык, марҕа баайдары кытары атах тэпсэн олорон тэҥҥэ аахсар, тэҥҥэ кэпсэтэр улуу баай буолуо, оччоҕуна дьэ көрүөҕэ, истиэҕэ, эгэй туллук туох диирин. Марха баай Үрүҥ Күөлгэ икки дьиэнэн олороро. Чаҕардарын балаҕана туһунан этэ, онно саҥа холбоспут балаака баалааннаах Мочуоха олороллоро. Мааҕын сарсыарда Ытык Күөлтэн от тиэйэ кый эрдэ турбут сыарҕа Наранай көлөлөрүн сынньатан ааһаары кэлэн тохтообута. Наранай дьиэҕэ киириитигэр баалаан сүөһүлэрин аһатан киирэн сарсыардааҥы быстах аһылыгын тар үөрэтин иһэ олороро. Мочуоха суорат бүрүйэрэ, улахан муос ытыгынан чабычахха үүт кутан онно аһыы эбэн ытыйан бирилитэрэ. Онтон ыга хаппахтаан хаҥас диэки илдьэн туруорбута. Ыалдьыт киирбитигэр Мочуоха чохоолоох тар үөрэ аҕалан үс атахтаах мас түөлбэҥҥэ уурбута. «Бачча эрдэ бу ханна сыарҕаҕын сыыллардыҥ?» Уруккуттан билсэр дьон сиэринэн баалаан хаадьылаһа тоһуйбута. «Эрдэ диэн баалаама доҕоор, баалаан. От тиэйэ, оттон эһиги бутугас сиэн бурулата олороохтуу уттуу. Көрөрүҥ курдук, хата кэлэн аста аһас, биһиги эн курдук сыаны арыыга буһаран сиэччибит суох. Ол тоҕо доҕоор, наранай сомоҕо диэрдэни сыҕарытан түөлбэн таһыгар олоро-олоро соһуйбута буолбута. Марҕа баай аһа-үөлэ татыарыйа диэн ол кэччэнэр быһыыҥ дуу тугуй? Суох, биһиги эдэр тойоммут аҕатын курдук буолбатах, чаҕардара уойан хаалан кыайан хамсыахтара-имсиэхтэрэ суоҕа диэн хара эккэ тутар. Ол эмиэ да сөп, уойдаххытына хайдах сатаан үлэлиэххитий, хайа сүрэҕэлдьиэххит буоллаҕа. Онтон наранай дьиэлээх хотун аһын хайҕаабыта. Мочуоха үөрэтэ сыалаах да эккэ барбыт, мин эмээхсиним маннык хаһан даҕаны астааччыта суох. Тарга үөрэ отун кырбаан буккуйар туох эмиэ уустуктаах буоллаҕай диэбитэ Мочуоха. Суох, эйиэнэ атын. Мин унньуула эбэбин, сүөгэйдиибин. Тыгын үлэһиттэриттэн аһын харыстааччыта суох диэччилэр. Ол эһиэхэ эмиэ тугун тар үөрэтэй? Сороҕор киһи маннык үөрэнэ ахтан кэлэр доҕор, диэбитэ Наранай. Онтон күлүүтэ оонньуута суох саҥарбыта. Туймаада тойоно биһиэхэ чаҕардарга бэрки кыһаллыбыт, оттон өлкөрөйдөөх төгөн аһы кырдьыга харыстаабаттар. Ол сөп киһи ас киспэлээх үчүгэйдик аһаатаххына үгүһү үлэлиэҥ. Ытык Күөл ыаллара хайа туох омуннааххытый? Мочуоха ыйыппыта. Аҕа баһылыкпыт Тыгын Дархан ыалдьан кэри-куру олоробут. Ыалдьыбыт киһи үтүөрүө буоллаҕа, баалаан холкутук саҥарбыта. Бу киһи тылын аны дьон истиэ, Мочуоха эрин буойбута. Урут биирдэ даҕаны ыалдьыбат киһи ыалдьыбыта куһаҕан кутталлаах. Туох диэтэххитий, хата, ыарыы диэн тугун билиэ. Аны наранай тоҕо эрэ сэтэрээбиттии тыл ыһыктыбыта. Бу да дьон тылын Мочуоха кэлэйбиттии иэдэс биэрбитэ. Ыалдьар киһини хайа киһи сэтэриир баҕайытай? Ойоҕум барахсан сүрэҕэ чарааһа диэн, мин ыарыйдахпына улаханнык аһыныыһык ээ, диэбитэ баалаан. Ол гынан баран суон өтүү быстыбат, модун өһүө булгуруйбат, быа синньигэһинэн быстааччы. Эдэр тойоҥҥут Марха тиэрэ байар чинчилээх дуу? Наранай кураанахтаабыт чохоотун уура-уура ыйыппыта. Кыстыгар икки дьиэни тутунна, аны даҕаны дьиэ туттар чаҕар дьон булунар санаалаах. Сотору үрүҥ күөлү киһи билбэтэ буолуо. Эһиил бу хобуохтаах хатаска эмиэ дьиэ тутан биэриэ, туһунан ыал буолан буруо таһаарыахтара, баалаан таһыттан киирбит эдэр чаҕар кыыһы күлбүтэ. Ээйиис, хобуох оһоххо илиитин ириэрэ уунан иһэн өһүргэнэн мунньахыс гына түспүтэ. Эргэ тахсыбатах баҕайым ини. Хотуой, онтон киһи эрэ куоппатах суола, эн да куотуоҥ суоҕа, ону-маны билиэххин баҕаран сонургууруҥ бэлиэргиттэн сүрдээх дии. Кыыс кыбыстан кытар гынаат, хаҥас диэки түспүтэ. Мочуоха эрин сэмэлээбитэ. Толоостук тыллаһан оҕону кыбыһыннара. Дьэ тугу туһанныҥ? Баҕа баҕатыгар, чохо чохотугар холбоһуохтара даҕаны. Кэбиис, Сатай онну сөбүлэммэт киһи буолуо. Кини санаата улахан, экин абаҕан сиэн эбээт. Инньэ диэн тоспоҥнуур да сүөһүтүн, сүөһүтүнэн аһынан биһигиттэн олус ордубатахха дылы, арай ордуга өбүгэлэрин олоҕор үс тииккэ олордоҕо, төрүт уус төрүөхэ Төрүөх диэтэххэ астыга суох киһи. Хайа арба хатаскыт ханна барда, тоҕо көстүбэт? Аҕыйах хонуктааҕыта Марҕа күтүөтэ Көлүгэр уола Мамык баай кэлэн барбыта. Төкүттээн сүөһү-ас бөҕөнү тоҕо татта, ол ону үүрсэн Эҥсиэлигэ барсыбыта. Хата саҕатын баппатах атын киһиттэн төрөөбүт курдук оҕо, хата киниттэн киһи үтүөтэ тахсара буолуо. Үчүгэй уол, сытыары сымнаҕаһа Төһө да сирэн силлэҥнэстэрбит дьоллоох кыыс тиксэр уола. Икки үлэлэрин үгэнигэр сылдьар Туймаада баайдарын муос тайахтара, туллар туйахтара ирэ-хоро кэпсэтэн-ипсэтэн арахсыбыттара, Наранай отун тиэйэн дьиэлээбитэ, баалаан сүөһүтүн үлэтигэр тахсыбыта. Төлкө түөрэҕэ Сиэннээтэр сиэнэ, Туймаада эбэ хотун аҕа баһылыга Тыгын Дархан суорҕаннаах тэллээх киһитэ буолан ыалдьан, бохсуллан хаалбытыгар абаҕата Тойон ууһа Хаҥаластар киэнэ харах уоттаах дьигиһийэр эттээх, арбах бастаах атыыр ойууннарын аҕаларынан Аатырбыт Одун хаантан оҥоруулаах, Таҥха хаантан таттарыылаах Одуну ойууну этинньи ый сэттээх силээннээх сэттис саҥатыгар ал албаһын алкынан, хомуһунунан хомунан кыырарга тэриммитэ. Ытык Күөл ыалларын оһохторун үгэс үөлэстэрин бүөлэттэрэн, түннүктэрин саптаран кэлиини-барыыны тохтоппута. Дьиэ таһыгар түөрт атаҕа төрдүөн хатыҥ элэмэс ураанньыктаах тумустаах, орохтоох систээх, эмэгэттээх бууттаах, бэйэтэ кыталык элэмэс дьүһүннээх тоҕустаах атыыр сылгыны анаан-минээн өлкөрөйүнэн сылгылатан туттаран аҕалларан аҕалтаран тоҕус кэрдиистээх аар баҕахха үс үөстээх гына хатыллыбыт икки салаа төбөлөөх анныгар хоболоох ытык көнтөстөөх эриэн сиэл сулаҕынан баайтарбыта. Икки салаалаах үс дьөлөҕөстөөх бастаах ытык хамыйах далаҕа түөрэх бэлэмнэттэрбитэ, киэҥ тэлгэһэ илин өттүнэн үс тоҕус хатыҥ сэлэ астарбыта. Балаҕан тула Улуу ойууҥҥа арыалдьыт буолан үөһээ сэттэ хаттыгастаах добун маҥан халлааҥҥа олохтоох уон былас от түгэҕин саҕа ньыгыл суорба таас суруктаах чыҥырыыр дьылҕа хаан тойоҥҥо тахсарыгар барсар эмэгэттэрэ үс хос бастаах өксөкү, хомпоруун хотой кыыл, таллан куоҕас, хара маҥаас суор, моонньугар мойбордоох мохсоҕол кыыл, тыҥырахтаах кыырт бары маһынан оҥоһуллан өрүтэ даллаҥнаһа олорбуттара. Ол иннигэр соҕотох атахтаах суодалба хара сибиэни туруорбуттара. Сибиэ үрдүгэр иччилэргэ анаммыт сүөһү сүлдьүлээх сүрэҕэ, сүөһү субай, өһөх хаана. Үрүҥ айыы үрүҥ илгэтэ, айыы хаан араҕас илгэтэ тардыллыбыттара, үс салаалаах адылҕа уурбуттара, ытык сылгыга иһэрдэргэ чороонноох кымыс куппуттара, сэттэ хаттыгастаах сиэр маҥан халлаан уруйдаах оройугар дьоллоох ньууругар кыыран дьаҥыдыйан тамалыйа дьаҥсыйан ыттар улуу ойуун тэрилэ бүппүтэ. Дьиэлээх тойон Тыгын Дархан налыгар олоххо туран олорбута. Мин эдэр эрдэхпинэ күүстээх санаам күөммэр, уохтаах санаам уолукпар оонньуур кэмигэр үрдүк халлааҥҥа үөрэҕэ быстан Үрүөтүө, халлараа дойдуну лүҥсүүр оҥостон лүҥсүйүөх курдук саныырым диэбитэ кини абаҕатыгар Одун ойууҥҥа. Ол гынан баран босхо бастаах, бороҥ урааҥхай, иэдьэгэй эттээх киһи эрэйдээх, кыраттан да кыаһыланан, аччыгыйтан да атахтанан бохсуллан хаалар буолар эбит. Ким даҕаны буолбутун иһин киһи диэхтээн кэрэгэй оҥоһуулаах буолаахтаатаҕа эбээт, мэҥэ айыыларга тэҥнэһээхтиэ дуо? Орто дойду одурууннаах олоҕун тупсарар иһин, Дьылҕа Хаан ыар ыйааҕын уларытар иһин Таҥха Хаан таҥнары таҥхатын төлөрүтэр иһин сааһым тухары охсустум. Ол мин эрэйдэнниим, халтайга хаалаары гынна. Улуу айыылар ыар дьиппэ ыйаахтарын, суон модун уураахтарын уларытар кыах, ама, суох дуо? Өйүм-санаам олус түүппэҕирдэ, түөрт үүтүм бүөлэннэ. Санаабын сырдата, харахпын аһа, дьалбыйан көрдөргүн төһөлөөх хаччылаах буолуой, абаҕам, кырдьаҕаас, Тыгын көрдөспүтэ. Оҕолааным, сиэним, мин эн тылгыттан тахсыам дуо? Ол да иһин дойдубуттан анаан-минээн оҥостон киирдэҕим. Эн инньэ диирим дииргин билэн бэлэмнэнии улаханын бэлэмнэттэҕим, дьалбыйан даҕаны көрдөҕүм. Ол кэнниттэн Одуну ойуун таҥаһын таҥнан дүҥүрүн ылан кыырыытын саҕалаабыта, үстүү төгүл суордаабыта, кэҕэлээбитэ, куоҕастыы хахаарбыта. Иинигийгуйнум, оҕолааным иһит миигин, эйигин ханнык да абааһы атаҕастаабатах, эйигин ханнык да ыарыы ылбатах, санаарҕааҥҥын салбаҕырбыккын, түүйэҥҥин түүппэҕирбиккин, оҥостуммут оҥоһуум, тэриммит тэриниим, оҥорбут олоҕум, 44 түрбүөннээх сырыыларым түмүгэ суох хааллылар диэн онтон ыалдьыбыккын, ол буоллаҕына нохтолоох тойон сүрэҕин уоскуйдун, хайҕахтаах хара быарыҥ манньыйдын, өһөгөйдөөх үөһүҥ сүлүйдүн, Уорай таас оройуҥ уҕарыйдын, ньыгыл таас дьулайын сылаардын, күүстээх бэйэҥ күөх оттуу күөгэй, уохтаах бэйэҥ үүс түүтүнүү мөлбөй, бардам бэйэҥ ача оттуу намылый, өлүүлээхтэр өйдүөхтэрин курдук үтүөнэн суоллан, самныбаттар саныахтарын курдук сымныаххынан сымнаа, бар дьонун барҕарыахтарын курдук манньыйыаххынан манньый. Туос араҥатын араҥалаа, торҕо сиигин сииктээ, уһун санааны санаа, төннүбэт санаан төлөрүйдүн, түөрт үүтүн аһылынныҥ. Дом ини дом, дом ини дом. Одуну ойуун ыалдьан олорор Тыгын Дархаҥҥа тула өттүнэн өттүттэн дуомнаабыта. Урааҥхай саха умсуурдьута буоларга анаммыт Одун хаантан оҥоһуулаах Одуну ойуун улуу дьаалы онолуйа туойан эрэбин. Бой, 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 бой. Күкүр күлүктээх, көлдьүн удьуордара күлүмэх күүстээх көстүбэт айыылара этинньи ый сэттээх сэттис саҥатыгар үрүҥ күн сыһыытыгар туһааннаах толуккутун туттарар күнүм буолла, күүтүүлээх күндүгүтүн көрдөрөр киэһээм үүннэ. Биһирэм бэриини биэрэр кэмим кэллэ, тоҕус тутум атахтаах, тоҕус суксурхалаах, хоболоох кутуруктаах, үс бастаах өксөкүлээх, хаан торҕо сабыылаах суодалы хара сибиэни туора таптаҕым, таттаҕым курдук. Эһиги диэтэх дьон кэлэн аһаан, сырҕаан, аан арчын буолун, күн дөһүөлдьүт сүллүүрэ буолун, айҕал дьөһүөлдьүт далбыыра буолун, бой, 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 бой. Дьэ ити буоллаҕына сэттээххэ этээри эттэҕим буолуо, дьэ ити гыннаҕына дьыбардаахха тыынаары тыыннаҕым буолуо, дүрбүөннээх түөлбэ хаан дүҥүрүм дүрбүйбэхтээн көр эрэ, дьаргыл таас былаайаҕым дьэргэйэ оонньоон көр эрэ, бой, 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 иэгэйэр икки атахтаах иннэ диэн, бокуйар бастаах бороҥ урааҥхай туһа диэн, урааҥхай сахам олоҕун түһэ диэн, сэттэ хаттыгастаах чэгиэн маҥан халлаан ордоо дугуй ньууругар ыттар сахтарбар онолҕоно онолҕонноох тойугу туойан, аналҕаннаах дьаныары дьаҥсыйан мин диэтэх киһи дыҥ-дыҥ охсон дыдыҥ-дыдыҥ кыыран ыамах-чыамах эккирээн көрдөҕүм, үөһээ-аллараа үөтэн далбатан үгүс айыыларбар үҥэн-сүктэн сүгүрүйэн көрдөҕүм. Бой-бой-бой, бой-бой-бой, сэллээбэт сэттэ силлиэ сирдьиттэрим ахсаабат аҕыс аан Талҕа аргыстарым тохтообот тоҕус дохсун холорук доҕотторум бэттэх-бэттэх буолуҥ эрэ, аарыктаах аартыгы арыйар, унньуктаах суолу оломнуур күнүм буолла, алгыстаах аан дойдубуттан арахсар күнүм буолла, сэттэ халлааҥҥа тахсар сэттэ дэбилгэн кирбиилээх, сиэллээх нэлэмэн аартык иччитэ Силлиэмэ Сэгэй эмээхсин сиэгигин сэгэтэн көр эрэ Ойуун уоһунан силлиэмэ сэгэй эмээхсин саҥата иһиллибитэ: «Одун хаантан оҥоруулаах одуну ойуун улуу дьаалы иһээр, аартык дьайдара нохолоор хотуйдаар, аараан ааҥҥытын аһа охсуҥ, суон сүллүгэскитин төлөрүтэ охсуҥ». Одуну ойуун салгыы этэн эҥсэйитэн кутуран кулуһутан испитэ. Куба кыыл куйааран тахсар кубаҕай халлаан кулан өрөһөтө, куоҕас кыыл хаххаахтаан тахсар хахсаат халлаан үрүт кырыыта, туруйа кыыл туойан тахсар туман маҥан халлаан туоһахтата, очур хайалар уҥуоргу өттүлэрэ, дьэллик хайалар дьэгин түһүүлэрэ, одур тумуллар улаҕа кырыылара, кулан дохсун халлаан анараа кирбиитэ, аппаҥныыр айах, мүччүҥнүүр бүүрүк, тэмтэҥниир сүһүөх ааһа оҕуста, орто дойду сиэллээх кутурук курдук өрүкүйэн тахсар үрүт кырыыта, аҕас Кулугулаах адырыын аартык анараа таһаата тойукка киирбит дьобдьуур дугуй дойду уҥуоргу өттө тиийэн кэллэ. Дьон сибигинэһэн тыл бырахсыбыттар: «Окси, ордоо добун халлааҥҥа тахса оҕуста». Көй табыктаах киэҥ халлаан кэтэх кырыыта, дьөлөккөй күпсүүрдээх добун халлаан анараа өттө, иҥсэлээх халлаан кыыһа этэ сэлээр буолбут идэмэрдээх элэҥ-сэлэҥ хотун Эмэгэттээх халлаан иччитэ буолбут иирээн төрдө эрэдэһин кутурук, иэх-куох, кубуһун чуҥкуй аннараа өттүлэрэ көһүннэ. Дьон эмиэ саҥа аллайбыттар: «Окси, түргэнин баҕаһын!» Анырҕаннаах арҕаа халлаан алын сиҥэйэтигэр олохтоо айаҕымсах бииһин ууһа, аарык кыыһа, ааһар албас куотар кубулҕат, баһыҥа маҥан Куҥа кубаҕай көмүс хоҥуруу үрүт өттө иирээн-айдаан төрдө буолбут үөһээ абааһы үөһэнэн аатырбыт үс күлүк өһөх бэргэһэ дьонто буурай муус тобураххай дойдугутуттан өрө күөрэйэн таҕыстым. Биэс хаттыгастаах мэлдьэхтээх мэнэгэйдээх мэҥиэ суорун халлаан үрдүгэр олохтоох улуутуйар улуу суорун тойону аһары баттаатым. Алта хаттыгастаах араҕас маҥан халлаан үрдүгэр олохтоох хара сылгылаах олоҕун аһары түстүм. Сээр маҥан халлаан сэттис хаттыһыгар уон былас от түгэҕин саҕа суорба тааска соһо суруктаах чыҥырыыр тыйыс дьылҕа хаан тойон уордаах ордуутугар олоро түстэҕим үһү. Бой, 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 бой. Дьон сөхпүттүү ботугураспыттара. Үөһээ дойду тымныы да быһыылаах, киһибит чоҥкуйа кырыырбытын көрүҥ эрэ. Суорба тааска суоран суруллубут улуу билгэһит суругун көрөбүн, улуу билгэһит эппит эбит: «Төрөөбүт будунум туругурарын иһин түүн утуйбатым, күнүс олорботум, уон төгүл миинэр миҥэбин уоттаах охсуһууларга ыҥыырдаатым, таҥара миэхэ көмөлөһөн дьолу-соргуну тосхойон дьоммун-сэргэбин холбоотум, уордаах ордууну олохтоотум, баай далай таһыгар, Баргы өрүскэ, Куруҥ сискэ, Эргэнэ хонуу иэнигэр эйэни, или тэрийдим. Сыгынньах будун таҥастанна, аччык будун астанна, аҕыйах будун үксээтэ, дьадаҥы будун байда. Быһый атахтаах соноҕостуу баай байбыт иллээх дьыллар, быйаҥ, өҥ-тот сахтар быралыйа көтөн аастылар. Мин бу сабыбын эсиит бар дьон истиҥ. Эһиги үөһээҥҥи таҥара үнтү баттаабата, алларааҥҥы сир сиҥнибэтэ, хара будун биирдэ тотторгун эрэ аччыктыыргын таһы умнаҕын тойот тойот тылын истибэккэ мэҥэ или тутан олорбокко атах балай бардыҥ, от-мас быыһын устун тарҕатан тарҕаһан хаалбытыҥ, ол баран дьолу булбатыҥ, илин барбыт илин ииннэммитэ, арҕаа барбыт арҕаа араҥастаммыта. Дьиэ иһинээҕи дьон «Оксио, тугун сүрэй, оттон биһиги хоту түспүт эбит буоллахпыт» дэспиттэрэ. Улуу билгэһит эппит эбит: «Хара будун сабымын исит, бенгуташ тохтудим буны көрү билиҥ». Мэҥэ таас туруортардым, маны көрөн билиҥ, туох этиэх тылым баарын мэҥэ тааска суоран уурдум, ил тутсытынын бунта ууртум, или хайдах тэрийэри, кинини хайдах тутуохтааҕы манна суоран уурдум, алҕаһаан хайдыһа сылдьыбыты эмиэ манна суруйдум, бенгу ташка ууртум, аҥар көрү билиҥ, бой бой бой, бой бой бой, одуну ойуун дүҥүрүн охсорун ууратан оһох хаҥас чанчыгар туран былаайахтаах уҥа илиитин чарапчыланан көрүү көрүүлэммитэ. Урааҥхай саха аймах кэлтэгэй оҥоруулаах буолуон быатыгар муҥутах дьылҕалаах буолуон иһин Эллэй эһэбит Дьылҕа Хаан дьылҕата Таҥха Хаан таҥхата ыйыллыбыт. Ол улуу билгэһит суругун мэҥэ тааһы бу дойдуга көһөн кэлэн иһэн улуу эбэ уораҕайыгар мүччү тутан тимирдэн кэбиспит эбит. Ол өбүгэлэрбит бичиктэрин, кэс тылларын эппит мэҥэ таастарын булаары мин сааһым тухары дойду-дойду иччилэриттэн көрдөһөн-ааттаһан биэрдим. Ол мэҥэ тааһы булаары мин ала маҥаас таллан куоҕас буоламмын, үс үөстээх улуу эбэни аннынан бургуйан көрдөөн көрдүм даҕаны биһиги кылгас соннонуохпут кырыымчык оҥорууланыахпыт быатыгар булбатым. Ол иһин көрбүөччү харахпын хара дьай саба хаппахтаан тугу да көрдөрбөтө абатыан. Дьиэ иһинээҕилэр өрө тыынан ылбыт: «Оо, үлүгэр да эбит, Одун ойуун дүҥүрүн охсон кутуран барбыта: Көр бу аанай-туонай абаккабыан, сүүнэй, наакай сүтүккэбин, бу хаарга хаамтахпын, бу сииккэ сиэллэхпин, үйэлэр улаҕаларыттан мунньуллан кэлбит өбүгэ үөрэҕэ кэс тыла сүттэҕинэ киһиттэн киһиэхэ мутугунан быраҕар муҥур үйэлэрин моҥоон бу орто аан ийэ дойду кэриимин ситэрэн эрэр Сир түннүгэ аар кырдьаҕастартан үүнэр сүһүөх ыччакка бэриллэн, салҕанан иһэр ситим быстан, хараара сөнөҥөрүйдэҕинэ, өйдөбүнньүгэ суох, өйө-санаата мэлийбит хара будун иччитэ суох үөр сүөһүлүү, ийэтэ суох муммут кус оҕотунуу булумахтана сатаан баран, үйэлэр күөннэригэр өһөр симэлийэр аналлаах, кэнникитэ суох будун инникитэ эмиэ быстар. Одуну ойуун нөрүс гынан эмиэ чарапчыланан көрбүтэ. Кэнэҕэски кэлэр кэмнэри кэскиллээн көрдөхпүнэ кэмсиниилээх буолууһу, хойукку үөскүүр хонуктору холоотохпуна хоромньулаах буолууһу, инники уһун үйэлэр уруксуннарын одуулаатахпына охсууланан тахсыыһы. Оо, сор эбит, дьиэлээхтэртэн ким эрэ саҥа аллайбыта. Арҕааттан анысхал тыал үрэр, этим сааһа аһыллар, бу туох алдьархайа биллэр. Ол диэкиттэн өрт уотуттан дуу халлаан уутуттан дуу куотардыы өйүттэн тахсыбыт мэйиилэ кыыллыы тоҕо арҕааҥҥы будун илин кыйданар бой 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 үйэлэр хаҕыс тыаллара үйэлээх илинэн үүммэтэх будуну үргэммит кус түүтүнүү үрэйэ-бурайа үрэллэр үрүө-тараа үүрэллэр собус-соҕотох дугда-хахха буолуох улуу или оҥостуммакка урааҥхай бииһин ууһа орулҕаҥҥа эмиэ оҕустараа буоллаҕа от-мас быыһыгар саһыа буоллаҕа Абаҕам оҕонньор иччилээҕи даҕаны эттиҥ, алдьархайдааҕы даҕаны саҥардын, тыгын үөһүн таттарбыта. Ол аата урааҥхай саха киһи биитэр кии баар буолар дуу, суох буолар дуу, сүдү сахтара үүммүттэр эбит. Одуну дүҥүрүн охсуһан тохтотон эмиэ көрүүлэммитэ. Харахпын саба хаппахтаабыт хара дьай эмиэ халбарыйарга дылы гынна, кэлэр кэмнэр кэтит урсуннара тунаарда. Туох көстөр буолар эбит, Тыгын Дархан ыйыппыта. Туймаада эбэ хотуҥҥа хотоҕой кынаттаах мэлийбит, сүүрэр атахтаах күрэммит, көмүс хатырыктаах тимирбит. Оок-сиэ доҕоттоор, ойуун салгыы тугу этэрин күүтэн дьиэ иһинээҕилэр тыҥаан олорбуттара. Чочур мырааны үрдүнэн халлааны тыаны сатарытан өһөх төлөн тыыннаах тимир көтөрдөр элиэтииллэр, Туймаада толоонун дьигиһитэн тимир болгуо сүрэхтээх тимир кыыллар сырсаллар. Улуу эбэни атыйахтаах уу курдук аймаан тимир ааллар усталлар. Оо, ынырыгыан буолар да эбит. Окси, сүһүөҕүм салҕалаата, сүрэҕим хамсаата, мэйиим эргийдэ. Туймаада салгыныгар тимир бэлэс саҥата дьабарыттар. Ама дуу, аата сүрүккэтин. Урааҥхайдыы саҥарар дуо? Арай Тыгын Дархан ойуун суостаах тылларыттан ымыттыбакка олорон туоһуласпыта. Истэ сатыыбын да хотон быһаарбаппын. Ол аата ама биһиги имниин эстиэхпит буолуо дуо? Тыгын бэккиһээн харыс хаалбыттыы сүөм түспүттүү саҥарбыта. Эмиэ урааҥхайдыы онолуйарга сахалыы саҥарарга дылы даҕаны тугу да өйдөөбөппүн. Одуну далаҕа түөрэҕэ илиитигэр ылан алҕаан барбыта. Урааҥхай саха туһугар онолуйан эрэбин, айыы аймаҕын иннигэр алҕаатаҕым буоллун, күн киһитин көмүскэлигэр көрдөстөҕүм буоллун, эппит тылым иччилэнэн, саҥарбыт саҥам саталанан өрөгөй талаан үрдүө буоллар, соргу дьайаан соҥуо буоллар, атыыр сылгы баһын саҕа аарыктаах алтан түөрэхпит, очурга оҕустарар буолаайаҕын, түөттээх кунан оҕус төбөтүн саҕа төлкөлөөх түөнэ маҥан түөрэхпит түҥнэстэ түһэр буолаайаҕын, одун хаан оҥоруута биллин, дьылҕа хаан дьылҕата биллин, таҥха хаан таҥхата биллин, кыҥкыырык, кыҥкыырык, кыҥкыырык. Инньэ диэн баран Одуну ойуун эрдэҕэс улар саҕа эбир-дьаҕыл хамыйаҕын төлкө кэбиһэн түөрэх бырахпыта. Дьиэ иһинээҕилэр бары ойон туран көрөөрү үрүөтэспиттэрэ, түөрэх тиийэн олоро түспүтэ. Санаалара көтөҕүллүбүт дьон үс төгүл өрөгөйдөөхтүк «Уруй! Уруй! Айхал! Айхал!» диэн хаһыытаспыттара. Одуну ойуун кыыран бүтэн таҥаһын устубута, сыарҕа наранай оһоҕу оттубута. Өспүт уот үөрбүттүү умайан чаччыгыраабыта, төлкө түөрэҕэ олордьу түспүтүттэн үөрэн, күө-дьаа буолан дьон сирэйэ-хараҕа арыый сэргэхсийбитэ, икки аҕа баһылыктара туох дииллэрин иһиллэспиттэрэ. Ити аата өлөн-охтон биэрбэт оҥоруулаах эбит буоллахпыт, Тыгын көнө түспүтэ, саҥата эпчимирбитэ. Ол буоллаҕына ыксаллаах сахтарыган турдахтарына, былдьаһыктаах кэмнэр бүрүүкээн эрдэхтэринэ сытан биэрэр сатаммат. Оҕолааным күтүр сөпкө этэҕин диэбит онуоха абаҕата уот иннигэр кэлэн олоро-олоро «Санаммыт модун санааҕын түһэримэ, оҥкуллаабыт оҥкулгун киэр уурума, туппут илиигин ыһыктыма, арҕааттан аҥалыйар анысхан тыалларга төрөөбүт будуҥҥун түөс сыгынньах хаалларыма, дугда-хахха буолар улуу модун или тэрий, Биир санааҕа кэлбэтэххэ, бииргэ түмсүбэтэххэ, биир эйэни или олохтооботоххо, кэнэҕэһин кэнэҕэс даҕаны кэлэр кэнчээри ыччаппыт биир тылы булбакка, биир сүбэнэн олорбокко, сүүс аҥы үрэллиэ сир аайы тарҕаһыа. Дьылҕа хаан дьылҕаттан дьылҕатын, одун хаан оҥоруутун, таҥха хаан таҥхатын уларытан, олох хаамыытын тимир уостуганын эргитэ тардар кыаллыа үһү дуо? Чэ, ол гынан баран абаҕам миэхэ санаабар санааны салҕаатыҥ, күүспэр күүс эптиҥ, өйбөр өй уктуҥ. Санньыйбыт санаам көтөҕүлүннэ, түүппэҕирбит көхсүм дьэгдьийдэ. Ол буоллаҕына орто дойду олоҕун оҥоһуутун, сир-халлаан айыллыбыт кэрдиитин уларыта сатааччылар, ордукка баҕарааччылар урут даҕаны бааллара, кэнэҕэс даҕаны баар буолуохтара. Ол кинилэр өркөн өйдөрө, модун санаалара, ахсаабат дьулуурдара холбоһон, икки атахтаах Иннинэн сирэйдээх босхо бастаах бороҥ урааҥхай оччоттон баччаҕа олох олорон чэчирээн, буору бааһырдан, ордон, сайдан кэллэҕэ. Өрөөбөт өтөннөөх, кэрээбэт кэҕэлээх, охтон бараммат мастаах, уолан быстыбат уулаах, айыыһыттаах айылгылаах соҕурууҥҥу үтүөкэн сирдэртэн хоту муус кудулу далай хоонньугар быраҕыллыбыт дьон урааҥхай хаҕалар Чигдигэ элитиллибит кыһыл чохтуу сирэлийэн бүтэн умуллар даҕаны күннээх буоллахпытына, биһиги олорбут, олохсуйбут сирбит бу хаар-муус дойдуга син биир харалдьык буолан хаалыаҕа, ол онно кэнэҕэски кэлэр киһи аймах олох уотун уматыаҕа. Иннигүйүгүм оҕолааным, эн 44 түрбүөннээх сырыыларыҥ туһунан кэнэҕэски ыччат киэн туттан, кэрэ кэпсээн оҥостуо, эн албан ааккын ыксаллаах түмүк сахтарыгар санаан өйдөөн ааһыа. Туймаада эбэ хотун икки сүдү кырдьаҕастара төбөлөрүн санньытан, инникитин ырааҕы, кинилэри күүтэр ыар дьылҕаларын санаан саҥата суох нөрүһэн олорбуттара. Ойуун кыырыытыгар мустубут тулатааҕы аймахтара ыаллары, баһылыктарын хас хамсаныыларын кэтэһэн, кинилэр туох дииллэрин күүтэн олороллоро. Айдам уорук аҕыс кырыылаах, суостугаҥнаах суорба хаан оһоҕо кураанах маһынан толору симиллэн, аан архан уотунан куугуначчы умайбыта, һэлии муоһуттан кыһыллан оҥоһуллубуттуу хамсаабакка дьиппиниспит дьиэ иһинээҕи дьону кэмчитик сырдаппыта.